they found a winner here with the Jet Neon if they keep playing that. We have our predictions up on the board. It seems like Big Time is really pulling in the points here for the predictions. But you went for GE today. I'm actually surprised that a lot of us have gone for GE today versus Nongshim. I know the G are in prime form, but Nongshim I think are still not to be underestimated. I think for me, I think Nongshim are trending down while Global are trending up. I think they can have those great reads. You going for Nongshim though? Yeah, I think this is always a very, very close matchup. I think that the motivation is going to be an all-time high here for Nongshim to get a win in the group stage. They need these championship joints very bad, and I think that they're going to be a little bit peeved by the fact that GE has been winning these close series over them a couple of times now. Yeah, exactly. Nongshim 2-0. Very close matchup indeed because of those previous matches. So let's send it to the stage for our first matchup of the day. It's going to be Nongshim taking on Global Esports. เย้ยบิดแล้วเนี่ยมาแล้วลืมเข้าทีเอสกำลังวุ่นวายอยู่ Nongshim 2-0ผมถือว่า SD วันนี้Nongshim 2-0 เทสดี เฮ้ยโอ้โหลืมทาย ทันพี่ทัน 3 โมงแล้วเด็ทันหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะมันปิดก่อนมันปิดหลัง10 นาทีอ่ะ หาให้น้องเซลซิตัส เขาบอกว่าช่วงนี้พี่เอ๋ยแม่นมาก7 คู่ติดกันละในระยะอันสั้น2 วันNongshim ว่าอยากให้ฟูลเซนแม่งมีความสเตเบิลกว่านี้วะทำไงวะลุ้นอย่างเดียวครับเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นกับ Fnatic อ่ะพี่ น่าจะไม่อยากกินหม่าล่า เหมือนเมาส์หมดอะเมาส์แบตหมดอะไรอย่างงี้ปะลื ได้ ม เหมือน ชาร์จ คน แบต หมดใจ อย่างนี้เราก็มองโบลิควิดไม่ได้แล้วดิมันโหดแล้วนี่ ได้ละ แต่มันเวลามันไปเจอทีมเอมเมอร์โหดๆมันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ เฮ้ยเทคมันโหดมากเลยว่ะ ทริกอะนะ เออ มันอัปเกรดเหรอ มันได้บัฟไอ้รัสเซียหรือเปล่าเนี่ย 3 รัสเซีย
โบทสันกลัวพี่แนท ลองชิมแล้วอย่างเงี้ยแพทแมนวันนี้แบบดูไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ ใส่อินเดียยังไม่ได้เลยลองชิมเลยลองชิม วัดกันที่ใส่อินเดียเลยอะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวRB7 เอ้าดูเอลเก่าไงพี่วิชั่นสไตรเกอร์รู้จักปะ against Gen G, so they picked the attacking side and allowed Global to start on defense where they had some really nice retakes in their game against Full Sense. Yeah, it was disciplined, it was smart. Look for Autumn to get ทำไม this อ่ะ operator ไอ้นี่มัน rolling ไม่ and เล่น those เจ็ตเหรอ scoped weapons. That's Lord. where he's at his best with Yoru. Ooh, Nongshim with a little bit of that callback with a duelist, with RB on the duelist. I am excited to see it. I'm excited to get this match started. We are heading into Ascent first. We're gonna toss it on over to our casters, Achilles, and somebody who is not paper thin. It's some elfish guy. What year is it? 2026. It's not 2021. It's not 2020. No. Is this first rank? I'm sorry. I'm sorry. What It's not. is this? This is a blast from the past. RB is playing Jet. This is something that I haven't นัก seen พากย์ยังตกใจ แล้วเราจะไม่ตก years. ใจ I mean, it could be in ได้ยังไงวะ response to the fact that Nongshim have not exactly been having the greatest of starts to this split. Things have been a little bit awkward. They've been changing those roles around a little bit. We've seen Extros on the duelist. We've seen Francis on the duelist. Now it's RB's turn to see if they เลิก can ใช้ maybe ไป make that work. Hopefully something can turn Nongshim's เคย season ใช้ around. เมื่อประมาณ Yeah, 4-5 okay, ปี so ก่อน I ขี้เกียจ I มัน see เซต why มัน they're เซต doing ติ้ง this. วุ่น Whether วาย or not it's going to be ต a อนนี้ good มันดี thing, จัด we'll เลย have to นะ just wait and see. หรอ Obviously, มัน I mean, มัน RB ดี is ขึ้น doing ยังไง right น้อง here. แคปมาให้ Full ดู frag, คือ I think OBS มัน that's มี not ปลั๊ก the อิน biggest concern ตี here. เล It's เมน more ใช่ about ปะ the shifting around of everybody else's มัน roles. ก็ Like มีแบบปลั๊ have ก some อิน pause มัล with ติปลั๊ก France อินมั moving ล over ติ to แชท Omen, รวม you แช know, ทให้แน่น Exos เดียว going ให้หมด back เลย over to the แล้วก็ initiator. ปลั๊กอิ That's น where I แอค kind ทิ of วิ have ตี้ฟี the ดให้ most หมดเลย concern. But if we follow the trail of breadcrumbs,ดี we can get Hold to a solution here, which is ผม basically ใช้ they ส say, มัย okay, ยู we're ทูบ playing อะ Ascent. พอย้ายมายู We ทูบก็ไม่ therefore ได้ need ใช้ a แล้ว Jet. ใช่ใช่พี่เคยใช้แล้วมัน Extros กาก can't play Jet. Dambi has Right, tried toมัน play 4-5 Jet. ปี It มา hasn't gone super well. Who do we have? Oh, RB. Hey, you used to main this thing. แต่ส่งไปแล้ว Let's have you do it. Let's see how it goes. I mean, there's certainly a lot that Yeah. needs to be done for Nongshim as they didn't have the greatest of starts last week. 0-2 out of week 1. They come into week 2 with quite a job at hand to try to recover this split, and they're going to try and do it. Kicking things off here against GE, who, by the way, did start very well last week and even earlier on this week. On this map, I must say too, sent Autumn back onto that Yoru. He looked fantastic against Full Sense right here. If he can back that up again today, it is going to be a tough day at the office for Nongshim, and they might be starting 0-3 in split 2. แล้วน้องทีมมันแพ้ฟูเซนด่านนี้มาด้วยนะแต่มันจะมาตบโชว์ Very brutal, not just ต for บ the จี team, but also ให้ for ดู the ว่า fans here. ตบยังไงครับด่านนี้ Spurring them on. You can see right there, last play Jet 2022 There you go. in July. Well- So we are 4 years off the last day. It's surely like riding a bike, isn't it? You just pick it back up, you get back on, no worries. Yeah, there's อีกคนเคยชนะมาอีกคนเคยแพ้มา อืม micro. แต่คนเราไม่แพ้ตลอด มันเปลี่ยนคอมมาเลยเนี่ยมันเลยต้องเอา Seems บี gonna มา be เล่น hold เจ็ด on, as it looks like Nongshim maybe anticipating a bit of a mid push. It's kind of been the flavor B here in ไม่น่ามา Pacific แย่ง when it comes to มี Ascent, ออน that opening แบนบี pistol. ได้นะ No crunch to be seen. Said Global, they're ถ้าเป็นอย่าง stacking นั้น up จริงโค้ด here น่า at จะ B ต้อง lobby. They're ready for this ปัญหา trap. แล้ว Does Nongshim fall into it is the question. A bit แล้วมี more of แท็ a บหน้า forward B hold. It certainly seems as though Nongshim are headed in แล้ว that น้องชิม direction. กำลัง It's จะมา going หน้า to บี be a difficult one to get past, แต่ particularly Omen if เสีย that โพซิชั่น paranoia from Patman does connect. Well, there's that first ไป contact. ก่อนครับหนึ่ง Hasn't needed it yet. Now will be sent flying, tucking behind the box. Bailang. Extros and Francis trying to stay in cover, but Autumn Bailang able to find aเลย kill. Extros peels back one. RB will get taken down, and this is a very good trap sprung here. Is Ivy now going to be found in mid as well? Yeah, brilliant start for GE, exactly as you'd like it to go. As soon as those players come around the corner, that first kill goes the way of GE. Because they have so many players there, then they're able to continue trading that down easily and อาบีเล่น effectively. เจ็ดในรอบ 4 ปี And not ฟัง much แล้ว chance ชื่ for Nongshim นใจ unless they win this exact duel right here. Even then, you sort of have those numbers that can sort of stabilize the situation. And good shot hit ทำไม by มันไม่ Autumn. เป็น And นีออนฟิ at นิก that วะ point, Patman and Harvey starting to come in and reinforce as well. ออน So ฟินิก Easy does it for GE on the pistol. Good read. ใครก็ได้ บอก Very ที well set up now. Just complete pivot. Now they have the A side stacked.
as Yurton. Oh, jump spot. Questions, Francis, has he seen Autumn there at Wine? Patman at the ready, and oh, Yurton's free-firing the angle to find Dambi. RB will be able to get one, but much more able to be found here as Extros just staying tucked into the corner. Ivy once again going on a walkabout, trying to see if he can get anything done, but it's the last one standing, and he's going to be caught from the left-hand side as Crystal, okay, well, plants his feet, clean shot. Survives with a health and overall, pretty clean anti-eco. I needed that headshot to survive. You'll take it as GE, that's for sure. I think the good signs obviously for GE already. Patman, who might have started slowly last week, had a much better performance earlier on this week. He seems to be ก็คือ on the board เก early. นชินในเวอร์ชันแบบไม่ต้อ Autumn งเติ as มก well, ระชา very happy to make these aggressive moves on the Yoru that we saw him having so much success with in that game against Full Sense as well on the defense. So Guys, give me just someone. early days, but ไม่เคย this is looking pretty good so far for GE. Always nice to see Yuratan fragging early as well. Will that Patman calling for a judge. He's got it in hand. He's going to look to try to ruin their day. I'm not sure that he's going to really be too proactive with that, though. He's holding by tree. You can't push any further with that judge. Don't really want to be holding middle at a long range with a weapon like that one. So he'll probably just stay put for the moment, maybe come pivoting back over to A if there is anything spotted out by Autumn, who does have that gate crash available to get out. He'll probably have a little bit of look here. Trying to bait this peak. And we'll now have that suspicion confirmed, but also know that he's going to have that quick little exit, so we'll take the gate crash over to relative safety, and I think he's going to re-wrap over to Heaven. Meanwhile, Nongshim re-wrapping towards B. It's been quiet on this front here for Ivy. Drone just now coming through. They'll look to clear that out, and overall, that's not going to be a ton of info gained for Global. No, but they still have quite a bit of space. Nongshim didn't really clear out A main. That's now been re-cleared by GE, so they get that early information, and as a result, Autumn is already back on his way to B. Double check over to main off the back of that paranoia sense, so now they're starting to get the key information that they ก็รอไป need. อยู่3 As up and over, slide through the nanos, shrugging off that damage for now. Still having to make their way forward into this site, and Crystal, well, he's going to be able to draw first ไปแล้ว blood. 1แล้วเป็น RB เอง RB struck down. Push coming in. Crystal looking for a second there from Boats. Will end up falling. Autumn going to be caught as well, but Avi's still here playing it silently now. Striking! Gets himself a second. Yutan gets a piece of the action, and that's just going to be Francis dead. Bonus is converted. And uh-oh, Global Esports still looking good. I mean, they're looking great, aren't they? They are just reading this game to perfection. They have their players where they need them to be. They're making the moves at the right times. They're getting that info outside of A main, like we highlighted. Autumn very quick over to the B site, but what's also more important is that was a really well-played round by Harvey, just sitting back in that boat shed. You're not necessarily expecting that double up as Nongshim. And so he bides his time so nicely, gets that crucial kill. Yuratan picks off of that as well. And together, they close that site. So everything working perfectly in tandem right now for GE. A little bit of a half investment here. It's going to be rough around the edges for Nongshim. So let's listen in and see what the comps sound like as they try to pull off a thrifty here in round number 4. คุณให้หน่องชิมไหม 투박을 한다. 치고 망사. 하나, 둘, 셋. 헤븐, 제트 헤븐. ดูเซตว่ะ 헤븐들. 유태인 듯. 하나 더. 헤븐 하나 더. 조심. 아울로. 다 숨어 있어라. 헤븐들. 나 스모크 안 돼. 15초야. 팔할게. 헤븐들. 헤븐카 안 나오게 빨아서 막. 나 슛만 볼게. 헤븐카 안 나오게 빨아서 싸워. 나 왼쪽도 아까 볼게. 나 젠나카 봄. 물수박은 있고. 나 스모크 3초. 슛만 본다 얘들아. 헤븐 벌렸는데. Off to a very good start. RB แม่ง Casualty on the entry. 3 more players to try to get there to make this thrifty go. One weapon being recovered. The drop down Crystal going to be taken out of the equation, and Autumn cannot find the thrifty นี่มันคือสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นเนี่ยพี่ จุดประกาย A little ครับ awkward for GE. The initial defense on A just not ช quite นะโบ going นัส their มาแพ้ way. อีโค And you สิ่งที่ไม่ are having to push all together from the same line, and it's going to get a สิ่ง little ที่ bit ไม่ more ควร of that เกิด one. You ขึ้น thought when Yuratan picks that kill up, มัน you're like, okay, well มัน this ต้อง round ไม่ is ควร pretty เกิด much ขึ้น over. แต่มัน But เกิดขึ้นโคตรบ่ two อย headshots from 2 different sheriffs. เนี่ยไปบิน Ivy อีโค and เนี่ย Extros เธ getting อ the ลงท crucial ลิป kills in the คลาส round, สิก and เดิน at มา that แตก point, yeah, just a flood back in. You're all coming from one angle. It's a little bit too easy for Nongshim to cover. They've retrieved a couple of weapons there as well. ตามความเป็นจริงแม่ง So a bit of a mishap, but for GE, they'll look at that and hope that it's just going to be a small speed bump. Yeah, I want that just to be a minor blip here. As Knives are going to be out, it's going to be Autumn taking that first blood there as Dambi's going to be struck down. RB still looking for the entry, dashes in, but Francis is able to find Patman. Oh, still out in the open though. Now Autumn finds the kill, immediately puts the mask on. 5 health on the exit. This gate crash as well. Doesn't have a real exit strategy here, just has to push back into A main, give up the space, and
Maybe try to get something ระวัง done แค่ here ช็ from อต main เอเมน now. เคลี All ย he ร์ has to do is be แจ้ง annoying. เพื่อนแล้ว He can get himself Cypher one, or หาย even draw some attention away, but with โอ้โห Crystal กีตาร์ falling ระวัง now, he ไม่ได้ has a bit more of a responsibility. ถ้าน้องชิมบุกได้สัก7อะเป็นเรื่อง Attempt the gate crash to จี the จีว่ะ corner. ตรงนั้น Would be bold. He also very easily wall banged through that box, so maybe just a fake and then a swing on it. Trying to see ไม่ if มี he can ด่านไหน bait น่า them. เกลียดเท่า Will ซัม just บิ be ท that fake going through. จริง They spot it out though. Know that he's still going to be a main, even though they still haven't been able to take him down. Extros now will find it. Ivy on a rewrap. จริงๆนะตั้งแต่ Avi เขา on ทำ the แบบมา wiser. นะ We'll อา just have บิ to ด try กับ to back คอร์ล away อ and นะ hold on to this Odin. So it's going to be a ที่ second ไม่ round built มี up คน here for บ่น Nongshim. Yeah, the ข difficulty อง there with ของ Crystal แบบ going เนี้ย down คน is บ่น it kind ยั of ง feels คุย like กระจาย then พี่ the รู้สึก onus เฉ goes ย on ๆมากเลย to Autumn to be the one to แต่ kind มี of ซับ บิด มิ ผม เช ว่า ล มัน into the site. เป็น Don't แมปแรก have ที่ the เล่นแล้ว abilities รู้สึก the guy ต้อง coming บ่น through from heaven 'Cause to really have that Francis much impact. ใช่หรอกมันอะ has found him. Harvey will go down. ผมยังไม่เคยเล่นเลยซัมบิ Obviously, ท Autumn was on 5 HP, so there's really only so much that he can do. Nongshim, nice resurgence. 2 rounds in a row off the back of the thrifty. GE's money starting to get a little bit lower ใคร here. ถึงดีกับปู And เซ the นนี่สุด initial ต้องเชียร์ settlement หนองชิม again ครับ looked จี pretty แต้ม good เท่าปู for เซนตัวนี้ GE, but ห้ามให้ที 2 quick trades แต่ through แต่ from น้องชิม Nongshim. แต้มเยอะกว่าเราด้วยพี่ They อ๋อ roll คื their อ way over that site. ที่ That, I think, ส was ม the การหนอง crucial ชิม kill ไป of เลย Limelight. ไปไกลๆ Crystal เลย losing เอา that แบบ duel อ๋อ makes that retake so ให้แบบ much ขึ้นมา harder ข้างบ for นเลย GE. ให้มันไปรวมกันข้างบนเลยฮะ Apparently, Nongshim's pretty happy with things. Yeah, a little bit of Noribang going on there. The vibe's starting to pick up. Maybe just needing to find their footing here. Like you said, get back on the bike, shake off the rust a little bit. We'll see though. I mean, still กร very รม good การ opportunity. ของผม for นี่ them คือ to more ปู than เซน rescue เข้ารอบ this ชิง half. แล้ว They are going to be starting from that attacker's side, so Oh. we expect that เกลียด Global's ลุ้น going to come out on top. ไปเล่นเพย์อิน We มัน do มัน get อย่าง that halftime break, but Dombi เน้น dead. ดูเยอะ Another key early advantage in the hands of Global. See if that can translate into a round win on their own half buy. กรรมการคนดู Hefty เยอะ defense over towards B, and remember, Autumn can come across pretty quickly as well. There are some upgraded weapons. Rifle here for Crystal. Oh, that's a dink on RB. เขาบอกว่าซัมมิทแย่มาก Oh, เจอ he's ใน still แรง able ตี to ไม่ find เข้า one, เลย but the trade back is going to be good as Autumn gets himself a second, and now suddenly it is Oh, just yeah. Ivy. Left standing in a 1v3. ไม่ต้องเล่นพวกบิมไล He's อัพ just got to จริง survive for ๆถอด now. สมอง Try เล่น and แม่ง provide time for that rotate to come across. This is a good force from GE. Tap of the door. They know that he hasn't evacuated the area. แม่งมีช่องหนึ่งเล่นบิม The peek in, ช่อง spots ฝ them รั่ง all out. แต่ เล่นบิมไล No อัพ way to try to get the split. ไม่ใช่ Take the ไอ้ fight นั่น for คนไทย that. And as he tries, Yudotan will strike him down. แม่งไลอัพแล้วเล่น Sports โอดิน not quite a thrifty, but โคตร damn แส near บอะ close. แรงอิม Will เจอ stop ปวดหัว Nongshim in the tracks. เมื่อวาน It's YouTube a พี่ nice ขึ้นฟีดใครรู้ไหม recovery from GE. เป็นลุง Just got a อายุ little bit awkward, a 46 little bit messy in the mid. แต่งคอสเพล There, ย์ but บีมสโตน Responded ชื่ออะไร nicely. Crucial kill again from Crystal. Excellent. Passed with that Phantom in hand as well. He had to have some kind of impact. Autumn continues to be impressive here on Ascent. This is ใส่หมวกใส่ fast เสื้อบิม becoming, I would say, รั่ว his เลย best map of the split so far. He's looking very, very comfortable on the Euro. I wouldn't be too surprised if we started to see that a little bit more from GE the deeper we go into this split as well. Oh. Huh? Is that a, yeah, a whiff. It Again, didn't actually Phil. get the ping reveal on the Autumn, I don't think. I don't think so either. Yeah, a bit off on that dart. Thanks, Ross. It's been a little while since he's been playing เวลา solo, มา I ยืนตรงเนี้ย suppose. เวลาจะกลับชอบสแปมมาสักชุดหนึ่งอะ Patman ตัวเรียบๆมา absolutely wrecked the day, and yep, just pot shot through. X-Ross going to be struck down, and they get out scot-free. Not a lick of Oh. damage going to be suffered at all here on the global esports When they side get of things. Nongshim just so tentative to go around that corner. They know there's multiple players there, so in the end, decide to slow things down. But you're still going to have to push your way in at some point, and it's Oh. a slow progression from Nongshim Yeah. rather than a committed hit this time around. They do take that tree control. They've got a little bit of space in mid here as well. Danby starting to work the angle. เฮ้ย GE โอ้โห hunting ดีนะ for ตื่น insight สาย might ผม be 50 นา Autumn's ที job เป็น now คน on ตรง the เวลา bay to make a bit of a push and see what he can see. รีบอาบ ขายตัวลูก น้ำเลย Now just calling to the team. There's nothing here you can He got rotate the spike off. And bomb, again, man. GE set up pretty เจอ well. บุร ใช่เหรอ พา พี่เอ๋ย ผ่านไปนอนไม่หลับเลย Spotted ส out นุกจัด RP. Here's the approach coming Stop through. that. Domby trying to lead the charge. มาดูจบเสร็จ Bobby on that peak, เหมือน trying แบ to บ play มี in ต่อซี Crystal ซั่น tucked 2 in ทาง behind the คาย box, and he will be able to เจ find ออะไรบู himself บุ a รพา second ทัน kill. นะ อยากดูต่อ Not ดิ fast บุร enough พาทัน reactions from บู Nongshim, บุร but พา Ivy ทัน เป็นจำเป็นต้องเอ็นที่ตลอดไหมก็ควรจะเป็น takes อย่าง out นั้นครับผม Heston back around the corner, 24 health. ก็ลองเล่นแรงกดเจ็บดูแล้วไม่เอ็นที่ เดี๋ยวก็รู้ เดดแมนป่ะไอวี่ It's เนี่ย a lot more pressure on RB shoulders. I mean, Dead Ivy's man stuck. There's no way ถ้า for มัน him เอา to ได้ go สักหนึ่ง against เป็น Crystal เรื่อง now.
ไอ้นี่รอ RB รอ The door and RB เฮ้ย falling makes that a catastrophe. Clean retake here from Global. I have to say, GE are really playing a fantastic game on a fundamental level. You know, this is nothing too fancy necessarily from them. You don't see any individuals kind of popping off, winning clutches, anything like that. But just the way that they're holding the sights and playing off of each other, that early fight taken from Boatshed, it sort of opens the door up a little bit for the 2K to come in from the side. GE are playing off of each other really, really nicely. Looking very comfortable. This was a little bit fortunate, but a nice sort of heads-up play. And Crystal's only able to do that because I think it was Harvey at the backside that had already taken contact there. A little bit concerned, preoccupied with where Harvey is, and then Crystal gets the easy 2K. So the setups are looking great from GE. They're hitting shots that should be hitting. They're on 5 and 2 right now. So not looking great from Nongshim. We had high hopes for RB coming onto this jet, and so far that has not been delivered upon. 2 No, not แล้ว at ทำไม all. มึงโดน In ส his ไปเดอ own ร์แมน right, อยู่ does วะ have 3 Dambi เปล่า has ดู really been the ดูบ้านแดง one struggling here so far. มันแดง ขี้เกียจ 2K อะ Somewhat ขี้เกียจ unlucky ดูตรงนั้น picks แล้ว on มันแบบ himself, เดี๋ยวเจ but อสไปเดอร์แมนนะ needs to start getting activated now as Ivy. There's the neural depth เจอแต่ reveal. สไปเดอร์แมนตอนเบรกว่ะ Knows that he doesn't want to re-swing that corner. ก็ปล่อยมันรันไปปีเตอร์พาร์เกอร์ Besides, Play this back. Paranoia ends up going out wide. Haven't Wait, completely wait, missing the mark on that one. And Ivy will be able to But collect. do specific Will lead the mid-turn way. na. This double phase going to be going in, and Ivy nearly. I thought he was going to be able to find that reset. Either way, he has bought an immense amount of time and แต่เหมือนไม่ space เจ for อ the หลาย rest วั of น the team แล้ว to หม get ดแล้ว spike planted. เลย And สงสัยหมด ใช่แล้ว แล้วหรือเปล่า the 2 remaining players on มัน Global หมดไอ้เนี่ยสัญญา is fairly โฆษณา unavailable. You've got โฆษณา cash. You can absolutely try to โฆษณาอย่าง dent บ่อย in them, but Dami's Hey, away Malian. from an overdrive. Exros not too far from having that Hunter's Fury online, so giving them a charge probably not worth the risk. I agree. It's an impossible retake, you'd think. Give that one up. I mean, you'd put that down to just a bit of individual brilliance from Ivy, really. He gets the 3K in that round. First kill, he pops that neural theft. And so, I'm not sure that that's going to be something that Nongshim can take too much heart in just yet. Particularly if they lose a couple more guns on the way out here. That one you're allowed to lose out on. That was just RB with the knives. Dambi wanting this kill onto Autumn, trying to get that operator out, make sure that he has to rebuy it, but won't quite be able to displace Autumn. He gets tucked in. Gun going to be saved. It's a 3rd round found here for Nongshim, and a little bit more damage dealt. Yeah. Not necessarily going to be a replicable round, though. It's just big individual stuff from Ivy. Good kill to start things on Yutatan, and then, as you said, Patman just caught a little bit unawares, and a 3rd nice and clean from RQ นี่ตี Ivy เก๋ as เลยอะตอนนี้ GE tried to salvage that round, but kind of RQ ran นี่ into a brick โห wall. ต้องใใช้คำว่าทอง You ลอก have ตอนเนี้ย Yutatan with the overdrive โอ้โห here. โลก Not Yutatan. ทำไมคำมันดูเก่าๆแก่ๆอย่างเงี้ย เฮ้ย See what comes from that for Nongshim. All the while, though, Exros getting closer to this next Hunter's Fury. It would be a second one built up, but man, how does Autumn get out of there? I think team's going to have to be really prepared for GE. เอาจริงนะ on this พอ set. ผม They เปิ are ดท looking วิตมา fantastic ใช่ไหม on this มัน map, เจอแอดส particularly ไปเดอร์แมน Autumn ครั้งหนึ่ง Yoru. แล้วก็เจอแอดไอที่มันเด้งขึ้นจอครั้ง One หนึ่ง shot out, but it's going to be RB. แล้วกดไอ้ผ้าทีหนึ่งแล้วก็ไม่ขึ้นมาอีกเลย Sabi ใช่มันขึ้น finds that kill. TV going to be burned. Dami on the peak is able to find Autumn and Crystal. Gets himself a 3rd, and แดม okay. บี้ Seems like he might have just woken up a bit. Yeah, Dambi just got ใช่ a ครับ little bit จี too ผู้เล่นมัน much เก่งจริง space. Doors open. ๆคนบางทีคนแบบโอ้โห Camera set up, cheeky little spot there in the mid. Yeah. It heard the ป่วยกัน footsteps, มั่วซั่ว I'm sure as well. They knew that approach was going to be coming in, but that second little added layer of protection, now a tripwire on this market exit. Downbeat, that's a little bit of an overheat. Doesn't quite have to go for that one, but Ivy's here to pick up the pieces. Now into a 1v2. Patman, he's going to like his odds on this. Certainly will. Try and get a bit more space with that dark cover. Hasn't seen either of these 2 players just yet. Has no idea exactly where they are. Ivy drops now into the 1v1. You can't be given these opportunities. There's no shock. ล่าสุดพี่เอ๋ยสั่งดิสแบนอาคิวแล้วนะวันก่อน Hold the half the swing to แต่ come เรียบ in! ร้อย And he's caught it! พลาดมาหันจอด He's absolutely got it! คลาส Nongshim handing over the keys to the kingdom in a Red Bull clutch into the hands of Patman. คอร์ดพีคมา Because they overheat, they overpeak. There is no way he should be getting away with that. I mean, it was looking pretty grim. Dambi gets an insane 3K to get into the site for Nongshim, and แด then มบี้ร้องไห้แล้ว brilliance from Patman again. So cool in the clutch. แต่มีจับไป3 You แพ้ would think it's impossible. And there was really nothing given to him necessarily. I mean, Ivy going down there, sure, could have he played a little bit safer maybe, but I don't think there was any Eglon massive บอกเฮ้ย mistakes ไม่ถนัด really เลย made ว่ะ by ตัวนี้ Nongshim in that 2v1. กลับไปฟินิกซ์ไหมเพื่อน It's just ถ้าเอ็กซ์ร้อน Patman พีคเร็ว doing what he does. He should have never gone to แค่ that. แตะไม่ But ถึงครึ่ง also, อะชนะเลย you could just stay tucked, wait for a tap of the spike, then activate, then start moving together, rather than allowing him to get these isolated picks.
That should have been an unlosable round for Nongshim. Could be a very losable round. In fact, actually for Nongshim here. He's trying to make that judge go. Yudatan able to find the one, but now Javi out with the Hunter's Fury. Cleans up Dambi. The duel is dead. Paranoia sent over towards Cat. Xros will be able to find the one, but he's completely blinded up, and Patman just run him down. Swap over to the gun. It's a right click across. Ivy down to 30. ไม่รีโหลดยังได้เลยนะพี่แกเหลือนัดนึง Now, very much similar scenario for Nongshim, where it feels like this should be impossible, and it would take a hell of a lot for Global to end up surrendering this one over. Nice solid shot from Autumn. Cleans up Ivy, and he very much has a bead on where Francis is coming from. That drone will confirm the info, and another easy 2K for Autumn. GE are powering through this first half. And now here's my big question. As the timer continues to tick, not this previous round, the one before that, the one that Nongshim absolutely should have had done, that they squandered, we still have not seen a timeout call. Just last week, I watched Silkenon call a timeout after they lost a pistol. How is there no intervention after a massive overheat round? Like the one we saw 2 rounds ago. Maybe they just really believe in this defender side. But I feel like they absolutely need everything they can get from this attack. Yeah, you certainly have to be pretty confident in your second half, your second map even potentially at this point as well for Nongshim, because this is starting to look a bit like a foregone conclusion. That's Waiting from Ivy. Nice kill from Ivy. They're all left out again. It's a solid start for them, and Dami able to find Yudatan before the door gets shut. So, okay, can they close this is the question. Patman's still standing, and Dami now dead. Gets us back into a 3v3. Mind you, there is still a lockdown available, and the spike is stranded in market. Yeah, that's not a good place for it to be. Quite difficult to actually retrieve. The drone's going to find it as well. Patman! Oh, he almost does it all on the site alone. Spike's retrieved. Ooh, the reveal. That's more damage going to be found. Ivy is down to 14 health. And again, Crystal, he's just been tabling this lockdown. He hasn't needed to invest this at all. Nongshim just pausing, hoping to draw GE into their crosshairs. Eventually, they're going to have to make a move. He's going to change up the position. He's going to try to see if he can catch them off guard, make them think and hope that they believe that both players are playing there within the site. But lockdown now going to be invested. Big reveal onto Francis, tags through the wall. Where do you go? You have to go forward. It's the only recourse. There's nothing else to do. You have to try to swing that corner, but Javi will have him dead from market. The Odin will be carried over. It's an 8th round for Global Esports. And as they go into the last round of the half, Nongshim again just don't have much money. Yeah, and the fundamentals also, again, just far too good for GE. They are so cool, calm, and collected. They seem to be so in sync, no matter what the situation is. Matches, comfortable, 2v2s, comfortable. Even when they lose the opening pick or 2, the recovery is great. This from Dambi causing a couple of issues, but I think it was that kill from downtown from Harvey that really changed the way this round actually played out. That was the one that caught the spike in market. Had they had it in the 3-on-3, Nongshim might have been able to walk their way into that B site, get a quicker plan, and put that time pressure back on GE, but they had to go on a bit of a recovery mission first. It's a 3v5 at its peak. Indeed. And now you're going into the last round of this half. Half armors abound, the operator's still in hand, the Odin's still there. Dimensional drift. And Xros needs to find something with his Hunter's Fury. It feels like, as Patman, are you sticking that? Xros is not watching for it. Oh. And there goes your ult. The one you had, the one that he had just built up, it's gone. And it's for a second. Like Patman was going to be able to get so much more. Still, it is causing such a ruckus for Nongshim that it's kind of eaten away at about a minute's worth of their time to play this round. Not to mention, like you said, the Hunter's Fury out of the picture as well. So you're limiting the resources of Nongshim. If they can even find themselves a plan here, they're going straight into the setup in mid. Quick peek, the kill, the knives out. Yudatan finding himself in second. And I think it's time to stick a fork in this, at least for the half, because this is donezo. Dami maybe could try to make me eat my words, but nope, he is blinded up, absolutely screwed. It's going to be 9-3. Global Esports well out in front. Yeah, 100%. This change up from Nongshim has not worked. We'll maybe get to see whether or not Arby has some more success on the defense on that jet. But by and large, this whole half was
really dominated by เหมือน GE. แบบเหมือนคน I เล่ think น there was แบบ a couple of rounds in there as well where you'd look at it and say Nongshim probably ย้าย could โล have แล้ว won กลับมาเล่น maybe two โล more. เดิมเลย They were in advantageous positions a couple of times that they really did เพิ่ let งเห็น slip นะ and ไม่ได้ that สั has งเกต cost เลย them ว่า dramatically เล่น with เจ็ด that scoreline. มูฟเมน Yeah, ต์อะไร at มัน least 2 rounds. Yes. เหมือนกันไม่ได้จับ Colossally มา tossed. มันนานแล้วอะ แมคานิกมูฟเมนต์เกมจังหวะมันไม่ได้ ทำไมถึงปรับวะ อันนี้สงสัยเหมือนกันนะในเมื่อถ้า RB เป็นคนสั่งมันจะไม่เหนื่อยเหรอวะ เล่นเจ็ดโฟกัสเป้าอีก มันเปลี่ยนไปไอ้ฟันซิดสั่งแล้วเลย ปาซิมาสั่งเหรอ ใช่ แต่เมื่อกี้ไวท์คอมนี่จังหวะรีเทคนี่คือ RB แรปไม่หยุดเลยนะ ต้องรอดูคนสั่งไมโครอะสั่งหนัก RB อาจจะเป็นสั่งมาโครจะว่าไปมันไม่ทำเอาเลยดีกว่าน้องชิม Back in stage 1, where, you know, Euro just gotten nerfed. They were putting, Trying to figure things out. you know, yeah, Dambi on Phoenix, putting him out there and having Francis play Neon. It feels like we're kind of back to that, but it doesn't need to be that way. I think if they just stuck with the comps that they had been running and just shored those up, you'd be finding a lot more success compared to what we're seeing at the moment. Well, unfortunately, you're not in the coaching booth for Nongshim. Could do. It's like a 20-second walk. It's got to go down the stairs. Yeah. I don't know how the language barrier would go. I mean, you've got a bit of Pardon Korean me. under your belt. Well, I mean, I think I could get through. Yeah. Eagle, this comp, Suregi. I have no idea what that means, but That's why it means trash. ครั้งล่าสุด Okay. เอ็กลอสมันก็จับเจ็ดดีไม่ใช่เหรอวะ คนนี้เอาฟินิกดีกว่าแบบ Not liking it so far. หรือว่ามันไม่ถูก fair มันไม่ enough. ถูกใจ GE ใคร trying to make their entry into B here. Okay. ไอ้ครั้งก่อนไงที่ว่าเอ็กลอสมัน Able จั to บ find เจ็ด himself a second and third now. ที่มันคอมเดิม It's เล like ย maybe they can just find this pistol as Autumn running out of bullets. Turns it to the side. It's a 5e and now gets it down into a 1v1. X-Ross low on health. Takes a TP. X-Ross not really buying it. Now has it confirmed. The swing. The อ้าว reset. อ้าว And Autumn gets ก it ระสุน done. หมด เอา ค ไป รับ สี่ฮะ X-Ross ran out of bullets, and Autumn at that point he knew เป้า he แม่ง had ดุ it. จัดเนี่ย 10 and 3. GE can do no wrong on Ascent. Another clutch goes their way. That was just an all-out brawl on B, and you thought for a second maybe Nongshim have the numbers. They actually did have the numbers. They had all the players over to B. There was a pre-rotate. They were ready for that, and yet GE still somehow find a way to come away with the win. It's that clean kill onto Ivy that Autumn gets that actually makes that possible. If he has to use any more bullets, he might be in trouble there, but in the end, he's provided enough ไอวี space มาซ้ by อน that แม่งรี quick โหลดเสร็จ kill พอดีเนี่ย that he เศร้า can เลยแบบ reset and win the 1v1 to close that round เจ out. อ And แจ็คเม็ด frankly, ด้วย maybe close this map out too. And I mean, I No know that you are bin playing from the defender side, and this isn't a bad point for Global, but sure, oh my god, jump scare. Javi still able to find the one, but Autumn just scare. leaving him to his own devices. Jumps out of there. Meanwhile, Ivy just able to find the one kill. But I was going to say, I'm still shocked that I don't see a force buy here from Nongshim, given the ว่า depth. แล้ว RB 7 I mean, I แม่ think ง it's ภาพ damned if you นี้ do, damned if you don't. Really, there's not really สงสัย the อยู่ว่า right ทำไมถึง choice ให้ per RB จับ se. ไม่ให้เอ็กลอสจับเหมือนเดิม Plans หรือว่าจะ will เอา go down. หรือว่าอยากเล่นสไน X-Ross and Francis obviously will try to put something RB together บอก here. ไม่ได้เล่นเลยแทบไม่ได้เล่นเลยพี่อา ยัง บี ไม่ ไม่เห็นจะได้เล่นเลย Sharp shooting, but the lines are long. รอ and you've รอ got เกมรับไงเพื่อนแต่เหมือนจะไม่ได้เห็น a couple of sharpies on the other side of that. Crystal will fall, but Patman and Autumn do และ not. ดูแล้วอาจจะไม่ได้เห็นด้วย And it's a bit of a foregone conclusion. So 11-3, GE claim that round. Nongshim, of course, here do have money for the buy now because they don't buy in that previous round. But essentially what you're asking for them is now 10 in a row. And that is a pretty tough offer. It rarely happens. It has happened. It can happen, but it rarely happens. One enemy remaining. Run backs like that, about as rare as a 13-0. Shout outs to crew. But 19-7-1, I mean, Autumn has just been, it's just been dumpstering. It's the same thing as we saw earlier on in the week. You know, I think he's really thrown down the gauntlet for GE's opponents going forward to say, beware of what we can do on ฟูล Ascent. บายถ้าไม่ได้ก็ปิดประตู Honestly, ไป I'd เล love ย to see him on this Yoro a little bit more because it seems like he's just so comfortable on it. Dash
flash back. RB having to give up that space. Well, Dambi, okay, scale forward over at tree. So Yudatan's going to be contained into the corner, and this looks like a good anti-bonus. Surely. Last player standing. Yeah, look, not really too much put into that round by GE. They're kind of just deciding, you know what, we're going to try and walk our way forward, aim dual Nongshim, see what we can do around tree. You're not really seeing much of the attacking side there. They've still kind of kept that in the back pocket. Yeah. So it's just a bit of a testing round to see how easily can we actually get through Nongshim today. The answer is, you do actually have to dig a little bit deeper than that, but I think it's worth a try, particularly when you're up 11-3 as GE, just to see what you can get away with. Crystal with the Sheriff might still be good for at least a kill here, but trying to break this high-low. อย่าฝืน ปล่อยดีกว่า One would be ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว เดี๋ยวมาได้แค่1 I mean, hey, if he gets it done. 3 เป้า 30 Okay. seconds Oi. left. เฮ้ยทำไมยิงไม่โดนกันเลย RB down to a one-tap range, but okay, Francis runs back up from main. ถือ We'll ว่า be able to catch him. A flawless, exactly what Nongshim need if they are going to try to run this back 10 in a row. 9 now. So with each passing round, it theoretically gets a little bit easier. Nice opening duel from น้องทีม Dambi. 12-3 คัมแบ็ก He นี้ got a เห็นไหม couple there as well with the backup of Francis. So น่าจะไม่ปล่อยจอยหรอก Nongshim guys can still shoot when ทีม they ถ้ามัน get แบบ given the right opportunity. แล้วมันได้มัน But I ได้ร suspect วม what ๆกันนะ GE's ถ้ามัน going to have for us อยู่ on ที่ this วินต่อไป attack. มันเคยคัมแบ็กขนาดนั้นมา มันต้องเชื่อมั่นอยู่แล้ว ใช่ Dambi is trying to keep the energy มันเป็นที flowing มที่ here เล่น for แบบ the ว่าถ้า team. แบบได้เงื่อนไขที่มันต้องการมันแบบมันเล่นกันเร็วมากเลยนะในความรู้สึกผม 7 เป็น rounds ที up, มที่เท Global มโปไว Esports. มาก มันสโนว์บอล Lie เก่งครับ behind this. ใช่แล้วมันก็พลาด Pushes บ่อยด้วย up to match point or มันจะดีก็ดีเลย มันจะไม่ดีก็คือไม่ดีเลย I need to take spike from me. มาดู We bomb แหลมบีทำไมออกไปสั่งให้คนเดียวเลยอ่ะ Let's just go B. I นี่ think. เกิดอะไรขึ้น Let's just use it on B. Okay. Omen jet A guys, Omen jet A. Let me lurk this one, please. Can you guys go B? I think you ulti from mid, okay? Oh yeah, Just just shoot your TP. Let's do the simple เหมือน B. ไม่เอาแล้วอะ Okay. Let me fake A เหมือน also. จะเล่นจังหวะ I use เอา one เพล for ย์ just อะ smoke CT. เล่น Just go market, okay? One out now. จังหวะเอาเพย์เนี่ย เอาไปเลย นี่เอาเพลย์คืนทีอีกที เฮ้ย ไม่ได้ว่ะ Three mid.ทีมมิดทีม Let me มิด just fight them. Okay, let's smoke you boys. I just smoke market, okay? Yutan able to find RB with that headshot. It wasn't quite 1 HP as the เอา call แล้ว out ไอ had วี่ said, ได้ but เอาถ้ำในซ้ายกับ with เพื่อน that Vandal will be able to make it so. เอาว่ะ Carving out, last one standing. การกลับมา อย่านะเอา Trying to find his way out of this one's down to 45, but he manages to isolate this into a 1v1. พี่มาถึงก่อน As well. He's going to beat Ivy to the side. Should be able to get a plant down here. Oh, he's gone for an open plant. That could เฮ้ย be แต่ไอวี่ awkward. มาถึงเร็ว We'll อยู่ hear Ivy. Yeah, 30 seconds here's left. it. Has Oh, to get off you'd of it there lay. for now. Recon to the back, tuck forward into the cage. Ivy just waiting this one as the drone will come through. The drop down is trying to collect it. Oh, and he's just down, whittled away to 5 HP. Oh, But Ivy! พลาด I mean, how do they keep getting away with it? GE cannot keep getting away with every single clutch of the game. It's another one that should be done. That is insanity that he manages to win that out. ตอบคำถามผมทีวันนี้ And ทำไม unfortunately, ดับบี Ivy's going ทำ to แบ be บนั้ kicking น himself, but he's been doing so much to try to keep this team แอ afloat. มบีมันอยากเล่นไอ้นี่ไงด่าน I อื่ mean, น he got the crucial kill, by the way. We got แต่ during ผมเห็นพ the ลานอยของไอ้นี่ไม่มีนะไม่รู้มันได้เล่นกับพลานอย Autumn was เปล่า sort of แต่ก็แบบ wrapping into that B Four side, I think, bullets. with the dimensional drift. เปิ But ดห้า Ivy knocked him over. Had that kill gone the other way. That's an easy round for GE. In the end, it comes down to the clutch. It doesn't matter. Ivy still drops it. So 12 to 4. ยังไม่เห็นสไนเลย Nongshim are ตังค์ไม่ถึง getting อีก obliterated right now on a เหมือนจะ set. จบก่อน จบละจบละ I guess when จริง Crystal said 1 HP, he was telling Javi 1 HP is all you need. จบละ You've got this. Cover going out. The extra 4 was just a bonus, but okay. Early damage found again. พารานอยไม่ดีอ่ะบินที่ออกปาดหน้า Attack เอ of 14, Hey, but man. we have to, เล่นคู่กันใช่ไหม Speechless. พารานอยโด I น feel like ตั I ว just ไกล can't ไม่ even โดนตัว count ไกล these as เอาลอยตัว advantages หลัง found. แต่ว่าเขาเล่นมาแล้วน้าใกล้แล้ว Until the ไง round is over and it's in the hands of Nongshim, ก็ว่า Global อยู่ Esports are winning as แบบ far นั้น as I'm concerned. ทามมิ่งไม่ดี Potential push in แล้ว the มัน A ไม่มี side รีเล here ย์บอลอ่ะ brewing. ไม่แบบไม่จับด้านหน้าด้วย Looks like GE are on their way out. That drone กล่าว and the เล่น gate จังหวะ crash. สองมั้ง Fake. A lot of mid control established for Nongshim. All it would take for them is to maybe เอากลาง catch one ว่ะ of these หนง players ชิมนี่มัน on ก็ the ต่อ cross. ให้ But ตามก็ยังกล้า Exos เล่นนะ isn't ไม่ that อัน far นี้ progressed. รีบแล้ว รีบ Now รีบ having ไม่ a แบ bit บ of ให a ม่ look, Harvey needs to มี be แต่ทำไม careful here. ทุกคนต่างมีคำถาม ซื้อเลยใช่ไหมวัดไปเลย Oh, you can't be Yeah, losing that reblood. towards Ivy. จี RB needing to deliver more than just the one that he was able to find. จริงๆหนองชิมมันแอบน่าเห็นใจเหมือนกันมันไป EWC แล้วมันเตรียมตัวน้อยจัด the weapon. ใช่ Picking up a kill on มัน the มีเวลา Yutan. คุกน้อยมาก
มันเลยต้องสเปซ Moving ส through with ปะ the spike not yet brought ผมยังอยากรู้เลย forward ว่าซัมมิตมันได้เตรียมตัวบ้างมั้ยเนี่ย as Francis Nah. releasing the smoke and now the time is going to be gone. เพราะพร้อมดัง Face ดั in, งเล่น that's ดัง around พร้อม done เก่า and เล dusted ย unless ตอน Patman เนี้ย can kill them both in the blink of an น่า eye, จะ but มีเวลา Extros can just stay แต่มัน tucked สเป away. กสปะแบบมีทรงได้ไง Francis will find him on that Okay. swing, and okay, Ow. Nongshim stay afloat for now. I wasn't really Oh, prepared to call a spade there Fail, just yet for fail, Nongshim fail. because I thought maybe there's still a chance Patman could get this done. We've seen stranger things in this game. มันเหมือนมันยังจะเปลี่ยน Top five, though. เปลี่ยนโลไปเปลี่ยน A โล little มา bit of a fumble from เลยง GE. ง This looked like it was a done thing, but that kill through the smoke into B main, dropping the spike. It's kind of just bad Whoa. luck really there for Autumn. Good spam, you know, good intuition from ๆ Francis. ส But ไปร์ลำเลียงไป another ไม่ day ได้ maybe ว่ะ those shots don't hit. ไปแต่โอเมน Not a By the concern Omen, necessarily yeah, just yet for GE. 12-5 scoreline. They've still got a lot of time to close this out, but they will be taking a save in this เมื่อ round. กี้กูถอดใจแล้วนะคิดว่าแพ้อะไรอ่ะ Yudotan Oi, can have เอา an เลยเอา impact เลย with เอาเลย that ท่า blade นี้เฮ้ย storm. โอ้ยแถบกากบาทว่ะเพื่อน He took Song that tap. tailwind forward, but it was ไม่มี right อัพดับ near แล้ว one of the trips. Yeah. ยังไงก็ บ ติ น ด ล่าง Situated ยัง here, ไงก็ trying to ติด get ต้อง that มีติด catch. สักอันแล้ววะ TP Oi, pass for oh, the man, one. เข้าไป Shots เฮ้ย ringing out. Francis giving away his position, but still will find a second as Hobby will can take it down. Just catching that strain. Meanwhile, slide อุ้ย forward. เล่นดับบี้ Knew เคลียร์เลย exactly where ซัน Patman จิตนี่มัน ended ยิง up. ทะลุ Managed ส to โมกเห flush มือน him แฮก out. เกอร์ So เออ แม่งหลายรอบเลยนะ they're very easily going to avoid giving over the trophy this time around. นี่คือสโมกเก่งที่สุด Crystal will still do well to find the one, but Down A. not much more for Autumn to do. Put the swing out and die. ผมเห็นเขาทำคลิปอะไรสงสัยเอนโดแฮก See เล if ย he can get มาดูไอ้ something ฟัน done ซิต before ติ้ง that, but in the end, happy to สำนักเดียวกันเลยอะ seal his เออ fate. สำนัก 12-6 เดียวกันเลย Nongshim. แม่งทะลุสโมกกันเหรอแล้วเข้าหัวเลย You know, doing a little better, I Pen suppose, in game this decent. second half, but it's really not Pen enough play to แบบ get too ทำ excited จริง about ๆ just ใช่ yet. แต่ผมเห็นเขาไอ้นี่ก็มันก็ A เป็น game เรื่อง that ปก sort of ติ feels นะ like it's in a holding ปกติ pattern ปกติ until we get to such a คือ point คือมัน where จุดที่ต้องส Nongshim แปมอยู่แล้วอะ realistically do แค่ feel วาง like เป้า they ดี can make เฉย this retake or recovery happen, or มัน until มี obviously มันมี GE อินโฟ do ว่าจะ actually เข้า close มัน this แค่ส out. แปมอะ Time out. แต่แค่มันสแปมแม่นเท่านั้น Wow, เอง they do exist. Apparently. ไอเนี่ยเอโรตัส Strangely อะ enough, ซีที it's อะ global ฝั่งรับอะสแปมโคตรแม่นอะ แต่ของเอนโดอ่ะผมว่ามันน่าเกลียดตรงที่ว่ามันหยิบช็อตที่เหมือนแบบเอนโดปาดมาแล้วยิงก่อนนิดนึงอ่ะแต่จริงๆว่าเป็นเซนส์เกมของมันอยู่แล้วไงหยิบขึ้นมาให้คนรู้เข้าใจผิดอ่ะอันนั้นอ่ะมันควรจะดูทั้งหมดด้วย นี่ดูเอาเมื่อวานเนี่ยอาคงอ่ะทุกครั้งที่เริ่มร้าวมันต้องมีคนเสียเลือด ดานเฮเว่นอ่ะโคตรหยุกหยิกอะแบบทั้งหน้าเอทั้งหน้าซีหน้าบีเลยมันมีหมดแฟนๆนั่งเซ็งนะดูดิเบะปากนั่งเล่นมือถือ อะไรวะขึ้น12เราต้องมีใจดิใช่ไหม But into this though, a lot of half armors, 4 players, 2 halves, 2 regions. So if RB can get that outlaw online yet again, this could be pretty brutal. Patient early setup from both teams. A little bit of movement happening over towards B main เอากระดาษเคลียร์แท็บ for Nongshim. GE are also playing, I mean, a very reserved style in this round, hoping to see anything from Nongshim early on. So we'll get a little bit of a slower หน้า round บี out หน้าบี here, กับ which ดักอยู่ I นะเพื่อน almost think might play in the hands of เอ GE. อกับดักหน้าบี โอ้โห Given that Had in a some- few of these rounds, เจ็ด they've ยิง ก็โดน ปุ๊บ ดิ พลันหน่อยปุ๊บ opening duels. There's been แล้ว quite a ก็ number of นีออนสไลด์ chaotic early ตาม to ไป mid เก็บ rounds. งาน They get a full 5-on-5 That's take just how on the A combo side GE here with pistol. a 2-on-5. How does that go? You'd think GE What might just don't have enough to want bust their way Pini. through, but they have โอ้ยเห็นแล้วบอม options เอ to อ get ยู่สอง past คน once again. แล้วแท็บด้านบนด้วยไม่ได้แท็บด้านล่างเหี้ย จับใครอ่ะเนี่ย One going to be cleared out. X-Ross at the ready with that recon as the paranoia โอ้แล้ว comes จับ through. ไม่โดน It's ด้วย gonna be that drop down point Oi. blank though, and Unicon Oh. winning the fight as Hunter's Fury there at Ivy Oh. flushes him out to the open. Patman's able to find it. Yeah, this might be over now. 3v5 for a retake here for Nongshim. That overdrive surely has to come through here for Danby. He's going to try with the Phantom initially, but taken down. Francis for 2. Lockdown now going to be Hey, invested with what? Patman now with a Don't third. fight it. RB having to do it all, and he just can't get off the starting point. 4K for Patman, and the round close out, as well as the map for Global Esports. 13-6. คงไม่ดีแล้ววะ ไม่วะไม่20
สู้ แบบนี้แค่ลอง RBJ เฉยๆไม่เพิ่งตกใจ น้องชิมบอกแมปแรกไม่ได้เตรียมมาว่ะเอา User RB ไป joined ลอ your งเจ็ตดู channel. แล้วกัน RB มาไปยืดเส้นยืดสายดิ เดี๋ยวมันไม่ได้ให้จับนีออนครับไอ้ TS กับ T1 โอ้โห T1 ดิ วัน100%ไม่ค่อยชัวร์แล้วอย่างงี้ แค่ไม่ตีเกมไหนเมื่อกี้เจอเขามาบีจับเจสจบแล้วช็อกกันทั้งผู้บรรยายทั้งคนดู RB นี่ยุคเจ็ตตั้งแต่ยุคแรกๆเลยนะ RB จับเจสให้เพนนี้จับเจสดีกว่า เฮ้ยใจเย็นนา โอ้โหอีสแตทหน้านี้สู้ไม่ได้สักอย่าง ดีอยู่ดีแม่งระบบแม่งก็ดีจัด ยิงกันดี มัน ยิงกันดีด้วย โหอแล้ว อืม จริงๆไม่ค่อยไว้ใจ T1 เท่าไหร่แต่ก็ให้ T1 ไปเพราะทีมมันดูแบบทรงดีกว่า ดูรายชื่อมันก็ต้องทรงดีกว่าแล้วแหละ แต่ TS ก็ล่าสุดก็เล่นดีอยู่นะ ใช่ พวกทร มั ง น ดี ทำให้ สเตปเพลย์ออฟ ความ สำหรับ เชื่อน่าเชื่อถือมันโดนไปกับวาเลลเนี่ย เจ ดิ อวาเร็วไอ้เนี่ย แต่วาเลลมัน มันนั้นมันลั่นนะ ไอ้ฟ็อกซี่นายมันลั่นจัดเลย มันลั่น มันเอา2 เอา 3 เอา2 เอา 3รัวเลย มันก็เลย ผม แบ ว่า บวัดย่างอะ ใช่อันนั้นเอามาวัดไม่ได้ ถ้าเจอคนลั่นแบบลั่นจัดๆอ่ะ ยิงกันละเอียดนี่หรอยิงดีอ่ะ สื่อสารดีด้วย ใช่ ครบเลยอ่ะ มีตัวเบสตัวเล่น ตัวเปิดตำแหน่ง เล่นแม่งสำเร็จรูปอ่ะ เขาเรียกว่าผีดอกออกผลเพื่อนถึงเวลาแล้ว ฉี่แป๊บ หลายคนอ่ะ แม่งสุกมันสุกเด็ดพร้อมรับประทานอ่ะ แต่ออกทำมาชิวจัดบรีสบุกครับผม โอ้ RB7 ไม่ผ่านอยู่แล้ว ไม่ผ่านตั้งแต่ก่อนเริ่มแล้ว ไม่ผ่านตั้งแต่4 ปีที่แล้ว โดนปลด ตั้งแต่โดนปลดก็น่าจะไม่ผ่านในตอนนั้นละ สวัสดีครับน้องเอ็นบูเคเอ็กบอกเมตาถามเดี๋ยวตัวใช้ได้ ผมไม่ได้ดูเคเอ็กเลย มันแข่งพรุ่งนี้ปะพรุ่งนี้มันมีปะวะ
ถ้า KX มันเล่น3 duel กับเปเปอร์เล็กนี่น่าจะมัน อื้อหือหยิบขึ้นมาคุยเลย RB กู แต่ผมมีความรู้สึกว่ามันจะเล่น เล่นเลยเจ็ดอีกเหรอ ไอ้3 duel อะ KX อะ อ๋อ คิดว่าไม่เล่นแล้ววะ จริงแต่ผมว่าไม่น่าเล่นแล้วเหมือนกัน เธอวิบอกกูแพ้ TS ไปดี เออ มันมีเวลาพักนานอ่ะน่าจะกลับไปคิดทบทวนไต่ตองตอนนี้น่าจะตกผลึกแหละว่ากูทำอะไรลงไปเนี่ย ไม่แล้วแพ้ทีมซิกเก็ตด้วยมันไม่น่าจะแบบต่อแล้วอะ ใช่ถ้าแพ้ทีมเต็งอ่ะ อาจจะไปต่อ แล้วมันแพ้ขาดด้วยไงรูปเกมมันรู้ตัวเลยว่าแบบมันโดนจุดอ่อนของมันอะ กลับไปเล่นเดิมๆ default โหดๆของมันก็ดีอยู่แล้ว ใช่ เล่น ไม่ต้องฝืนธรรมชาติ เล่นให้ตัวเองเล่นยากเนี่ยต่อให้ไง ตอนที่มันเนี่ยกำลังดีเลยตอนที่เล่นแผนแล้วมียงอยู่อะกำลังแบบขาขึ้นเลยเธอไม่บอกไม่ได้วะเดี๋ยวทีมแม่งดูไม่แปลกใหม่เดี๋ยวเกมไม่สนุก ไอ้สามดูเอลเล่นด่าน3 ไซส์อะร้องเลยอะ GFM ช่วงนี้หนัก TFM อ่ะนะ หนักเสมอมา มีคนเดียวที่เอาไง หนักมาตลอด เมย์ไงเมย์บอกไม่ไหวเหมือนกัน พี่ซีดก็ช่วยไม่ได้แล้วตอนนี้ ด่านนี้ใครเลือกเนี่ยน้องชิมเหรอ ตอนนี้น้องชิมครับเกมบุกก่อน โอ้โห แล้วอดีตแบนไป6 ครั้ง น่าจะหนักอยู่ เลือก2 ครั้ง GE มันก็โหดบีทด้วยนะประเด็น แล้ว GE เลือกบีทอยู่ในแมปพูลอยู่แล้วเลือกโคตรบ่อยดูดิ นั่นน่ะ น้อง ดิ ชิมเลือกมาเสิร์ฟเลย อยากรีบไปพัก สงสัยอยู่เหมือนกันเนี่ย รีบไปพัก ตอนฟูลเซนเจอฟูลเซนก็แบนบีทด่านแรกไม่รู้ว่าไม่เล่นด่านนี้หรือว่าเป็นเพราะแบนฝั่งจี แต่ผมว่าไม่ควรเกิดขึ้นนะการที่ปล่อยสมิธมา แต่ปล่อยซับมิดมาหนักกว่านะ อาจจะลองละมั้งอยากจะลองดู ใช่มันต้องลองแหละ อืม ไงซ้อมมันก็ต้องลองได้รู้ว่าใช้งานจริงได้แบบใช้งานซ้อมมันจะได้ไงผลงานจะดีตอนซ้อมเนี่ย แล้วก็ได้เตรียมมาด้วยแหละน่าจะต้องเตรียมมา เพราะมันเป็นแผนที่ GE เลือกอยู่นะ ตอนที่เขาเจอกับ RQ เขาก็เลือกปะ เลือกจีน ใช่เลือกซับมิดมา แต่เลือกกันก่อนนี่ดีนะมีดีต่อสุขภาพเมนทัล แต่เราเลือกบุกกันดิ อืม อันนี้ก็เลย มือไม่ว่าง ตะขอขึ้นนิดนึง Could miss out on the Look, biggest map was tournament thirteen. of the year. Can they turn this series around right now on their own map pick of Breeze? Taking a look at the compositions, yes, thank you, so much better. Dami on the Neon, Extra supporting him on that Phoenix. I'll be back onto the smokes on that Harbor. This is what we've shown before. This is where they were getting the win. This is where GE, we've been talking about their role swap since the coaching staff change and, kind of discussing who's going to play what. Harvey on the moment, no more Sage in the comp. There's going to be a different look that Nongshim is going to have to adapt against. And Autumn, instead of on the chamber, will be on that Vito. We've talked about in this current meta the choice between Vito and chamber. And Vito plays very well into this Neon Phoenix comp as well at times, especially if you get a good timing on the interceptor. And we'll see if Autumn on this defense first, especially, or on the defensive side rather, can create some opportunities for GE. Well, maybe. I mean, changes all around, changes for the better. That remains to be seen, right? Hopefully, this Neon Phoenix, as much requested by Big Time here, will do some good on the side of Nongshim. It's the lesser of two evils. You can see how resigned Big Time is right now. And changes on the side of Global Esports, we'll see if this means that they can close this one out or if Nongshim begin their comeback now. We're going to toss it over to Achilles and Elfish. Okay, well, we've avoided a potential catastrophe back onto the same comps here.
on Breeze that Nongshim haven't been running because the RB Jet, it was fun. It was fun in you know, in the thoughts, but when we got into practice, kind of bad. Sure. It was like a nice little bottle of wine that you set on the shelf for 4 years. You finally popped it open, and you're like, oh, this is turned to vinegar. Yeah. So, didn't really hold up too well. They pivot back. They go to what has been more comfortable for them, what has been working on this map. Global Esports also changes for themselves. That's true, but I mean, for Global เพลง Esports, ไม่โดน another เพลงนี้ไม่ comfortable โดน map. We've seen them on Breeze quite a lot. You saw the stats there. They have a pretty reasonable win rate on it. So I think it's มันจะ still โดน going to พวก be เพล an ง uphill แบบ battle for เพลงทำเอา Nongshim อะไร with เงี้ยส่วน the ใหญ่ form that GE are looking in today. That said, I do think that Ascent map สบาย probably ๆ could have been a little bit closer had Nongshim converted on the rounds, which they should have. It might have even gone maybe Midway double digits. So let's not count Nongshim out just yet. So GE begin their campaign in an attempt for a 2-0 today. It's not a great start. RB with some tags through the smoke gets the better of Yudo-tan, and now GE are down a man. Well, Avi will be able to find X-Ross, but RB with a second. วอลหลอกด้วยเป็นไง Smoke's eliminated. Make this a bit more difficult for them. Just that Viper Wall to really try to have any scale forward onto the A site, but they haven't really even tried to lean in that direction. It's going to be slow progress in the rest of this round for GE. Shift walking their way toward คู่นี้ A ใคร main, เข้าไปโดน hoping เจ they นจี can หมด find a duel against Ivy. It's probably not going to happen. This is a pretty ใครที่แบบ impossible ว่า line to แม win ต a ช์ห duel น้า on. ใช่ It's ไหม more of an info gathering line for Ivy. Picks a line. Seems to back up a hell of a lot faster than he is, though. That's surprising, isn't it? Yeah, it's just a ดุ้ง slow เลยครับ creep back. It was a delayed reaction on the ไวจัด initial shot as well. Now Patman's out on the side. Hobby's been heard. อาบี 30 เดฟว่ะ seconds left. Gun barrel going to be spotted, and they have enough of a distraction, so RB will be able to collect that third kill. Crystal down to 2 will fall, and Nongshim will get themselves their first pistol of this series. Yeah, scary for a moment there for Nongshim, though, to be fair. When GE was walking their way onto the side, I thought, okay, anything could really happen here. RB, nice 3-0 start to this map. We had our criticisms on that first map when he was on the jet, but if he can come back alive here, Nongshim could still be in the conversation. Well, they don't squander this one here. อยากให้วาโลมีภาคไทยนะ Seeing, in addition to the round 4 thrifties, a hell of a lot of anti-ecos getting dropped across all the เพื่อนคน regions. ไทยก็เยอะ Jump out through that smoke, and well, Yutan, he's able to find X-Ross. บอกไลออดไทยแลนด์ยัง Yeah, อิง wants to pick the pace up, but slowed down by the relay bolt. อิงไม่ใช่ไลออด Spray and pray. Francis rewarded as well, dash in. Tambi able to find the hip ตัว fire. ละครลับ Does a good amount of damage himself, down to 11, but the rest of the team should have him covered as Tambi fishing for that pick. Will eventually be able to find it, rather. As that'll be Patman dead, and okay, one Yeah. casualty. มาครับ All the key weapons going to be carried over. Just the Marshal left on the floor. Tang Nong should Tang. get the 2-0. Yeah, got a plan there, something for GE. I thought maybe Patman might get one more on the back end. Could have brightened the day a little for GE to start the map off, but not the end of the world. Gun round yet to come. This will be the big one for GE. Get to have a bit of a better idea of what they're going to bring to the table on this attack. Pretty easy hold, particularly with that spam through from Francis to bring about the second kill. Once you get to a 3v5, it tends to feel really quite comfortable. You have a lot of coverage still with those 5 players rotating over to the same side. So solid stuff from Nongshim. Let's see what we get here, though, in the bonus round. Right here. Let's see if they can try to get this Phoenix activated. It's been very slow to start. X-Ross will find too much, so not in that ideal position where you would be having that ultimate online going into the bonus. TP the corner. Meanwhile, okay. X-Ross with the critical kill. ล้ม Yeah, Dambi was Find looking his for first. it as well. Crystal here with a shock dart. Ooh, under a bit of pressure. Dambi wants to go forward and be on the offensive. In the end, we'll just แต่ G มันเปลี่ยนคอมนะ มันไม่ได้เล่นคอมเดิมเลยเนี่ย RP going to be taken down. Patman able to find an opening, but now they can push forward into this B side. เมื่อก่อนมันเป็น Maybe chamber he is side. rewrapping out towards window. got to be quick though, because Nongshim are on the move. He hasn't made enough noise. Oh, That's the head spot. เฮ้ย ตัวนี้กำลัง enjoy วีโต้ Ping him out. Meanwhile, though, Patman going to be They don't taken got down. nobody. And now, rather than go through the window, I mean, they know
where he's at, but they're still giving him an opportunity. They managed to win the fight. A little bit of damage going to be suffered the dash forward, though, and Yutan taken down. So now it's just spike in hand. แพทนีออนไม่ต้องเจอเลยว่าพี่ต้องเจอแพทเทโฮเปิดบ้านวิกินเลยสูสีดีความเกรียน Nongshim are looking much more comfortable already here on Breeze. เทไปไหนไปเทโฮ Rubber มัน the หนัก Green จริ is ง not going the way of GE anymore. These ยุค opening แรกๆ picks, นะ I don't think that ที่ was มาตัวมา necessarily a bad attempt from Batman, but I just would have liked to have seen a แม่งหนุ double กจริง sweeper นะ in main. แบบ He's going to go for a ที่ dry มัน peek like that, have someone else swing from the other side as well. At least then you can go 1 for 1. ตัวแม่งเล่นโคตรมันอะเทโฮ GE maybe just feeling คอ a นโทรล little แบ too บ much ง่าย off ไง the มี back ตัว of นั้น that ตัว first เดียว map, แม่งก็ thinking, คอนโทรล okay, ทุ we กที่ can แล้ว มาถึง just ก็ไป roll กันเลย over 1 ลูก Nongshim here, เอ but อ แล้วเวลา need to see ตำแหน่ง a ที่ little ตัวเองรับ better ผิดชอบ from อะ GE if they want to closeยังไง this ก็ out เบรก 2-0 ได้ today. Well, look, we กลับ listened กลาย to เป็นว่าแพท Nongshim. นั้นแม่ง The previous map, they were able to แล้ว get ผม the ก็ third ชอบดู round แข่งแบบ for นั้น someone ถึ to ง try แม้ to ว่า offer that แข่งมัน over จะดู to ไม่ค่อย global บาลานซ์ esports as well, and see if they can very much do the same. So they try to เป็น bring เล็ก these ถึงกับ extremes งอม to อะ man at the ซิง bear, ไม่ได้ see if they can take down โกง Nongshim. เกินไป เทโจบีท เออเทโจวิทโยรุ แมป สามทหารเสือมีทุกด่าน โคตรเดือดอ่ะ ยังคิดตั้นเป็นคนรัสเซียเลยด้านบอกก็กูเป็นคนรัสเซียมึงให้กูพูดไทย เจอฮาร์เบอร์ว่ะเข้ายากอยู่ติดหน้าใกล้เรียบร้อยหายหมด ฮา เอา เบอ อะ ร์ มาแบบเข้ม ไม่มีนะวีคนี้ไม่มีเรื่องแบบไม่คาด น้อง ฝัน ชิมบอกว่าเมื่อกี้โทษทีอาจจะตลกไปหน่อยเพราะไม่ขอจริง Yeah, look, I mean, sometimes not much you can do in a round like that one. There was เมื่อกี้แค่ทดลองว่าบีเล่นเจ็ตได้ไหม still there to see if he can get the troops in, but as soon as you don't get the entry in a round like this, it becomes very, very difficult to recover. As the team that is running around with pistols, so every second you delay, the rotations coming through, that means there's an extra 2 or 3 players on that side to provide even further angle coverage. So another flawless out from Nongshim, and it has been flawless in the second map thus far. 4-0. Extros getting confident, it would seem, wants to play close towards A main. In the end, pushed แพทนั้น away. ที่วันแชมป์ซึ่งไม่เล่นเทโจสักแมปเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อมาก Slow start to this round, which GE might appreciate. Haven't really been given the opportunity to just take map control without some kind of harassment happening. P2 นี่แม่งอย่างมันอ่ะมึงเล่นเทโจเป็นเทโจ Here มือ they've แช only น got so much. It is ไอ้นี่ only ดีกว่า that A main พอ position. หมดแพทเทโจไอเทโจมืออาชีพเล่นเหมือนเล่นวาโลก็เป็นอยู่ Over towards B, หลายทัว really. ร์ Taking their time ขาด about ความ this เป็นตัวตนเนี่ย attacking เออ side, ขาด GE. ความเป็นตัวตนอ่ะ สูญเสียตัวตนไปแล้ว มูฟเมนต์อะไรแบบหายหมด For the split. ตอนนี้มันก็ดูดรอปลงนะเพราะว่า Spirit trying to open things That'd up, be but a Extros decent- can't hold the door. Autumn just pushes forward. Will finally be finished off as Francis does manage to find the one, but Downey now dead. He's sight severely weakened up. As ไปประตูมาเทพ seconds อ้า come ว through, RB able to find that kill on the Patman, but Francis now Okay. fallen. 2v3. เกมนี้เล่น Nongshim on the เก back มมันเล่นกัน foot. ที่เรา5หรือเป As ล่า RB อ้าว swings ไม่ the ไม่ corner. ไม่ Javi's dead. บีบอกผมไม่ใช่เจ็ตแล้วครับไม่ตลก They're going to expect him Ivy, now. Ivy. I don't know if Crystal's going to be ready for No. this. He's looking มี on ห the น้า angle หน้า though. หนึ่ง Seems like he has a ต้อ decent งรู้ read, แล้วเพราะ but เมื่อ he's กี้ยิง still อะไรออก trained มา forward. โอ้ Swinging it, okay. ไม่อะ Gets it done. รู้แต่มันทำไม่ได้ So protected and RB none the wiser. Yeah, they had no idea where Yudatan was. He was really in a strong position. It's easy to overlook. You would have thought he was playing back towards main, maybe over to the right side there. Instead, he was on the left. นับหนึ่ง And ว่ะ GE ที have their first เราห้า round of the map. It's early days, obviously, but it is something to build off of. That's a big one to be found. It You did is. have that Hunter's Fury invested, so kind of needed to be able to get it off the ground, but you also do get that reckoning out of RB. So ใช่ใช่ some แบบนี้เราต้อ added งเจอหนอง benefits ชี here sprinkled in for ตอน global นี้จี esports, คะแน but นทับ still 0% a little bit more costly than they would แต่จี like. ชนะแมตช์นี้ Yeah, it's แล้ว still ก็ hanging in the balance as well for GE. You can't just win this one round and then go on to lose the next one or two because the circumstances don't change too much. GE now need to find a way to put a bit of pressure back onto Nongshim, and it might be Autumn with the op that will do so. He's on the move, but the wall raised, allowing him to try to get onto a little bit of a deeper angle, but Autumn's trained in. That's crazy because that is a defensive Ivy wall. Danby knows when that's going down. Autumn does not. He just doesn't know where Autumn's going to be. He puts himself out. It's just a little bit too much exposure. Cannot nail the hospital flick. So, early advantage again to the hands of Global Esports as Crystal, he's going to be the one having that op passed over as Autumn will take up the Vandal. เอาว่ะ Man, off ลุ้นเหล็ก angle. ไหลมาแล้ว Not going to work out for him. No backup, no coverage there from the rest of the team. So, ลุ้นเหล็กไหล nice, intelligent mid-round push from Nongshim brings this back to a 4-on-4. It's a really good reclear for them. GE will respond by trying to clear out the A side. It looks like Harvey's going to be able to Tick portเข้ามายึด in พื้นที่ deep as well, I don't which know will if be they're a gonna read this headache at all. for Nongshim. Do
They register where Javi had TP2. Ultimately now, it doesn't really matter. They're going to fan out to this position anyway. Hunter's Fury going to be called in. Does it drop that plan? Yudotan taking that first pulse, manages to dodge out the remainders, and Xross now on the floor is on him. We'll be able to find that kill. 3v4 now. I'll be trying to get Still tricky. trained in at mid with that operator. โอ้ย There's the โอ้ push โห out. อ้าวยิงไม่โดน With ยิง the เข้า shot, but RB spotted and he can't find a punish. Francis, however, will be able to scale in, finds himself one. RB gets another Ui. unit.เอาเรื่อง Taking down on him. 3 คิว Heal แล้ว coming in from the evolution. กดแล้วมีพลัง Back up to แม่ง 100. เลือดรีมไปกี่ทีแล้วน่ะ Crystal, this is such a Gol onแล้ว their มีพลั side, ง so Kobe has to be called in to try to block off that vision. He's looking to try to scale past it again. The off shot going to be going wide. Looking for the timing is on จะ him. เล่น He เนี่ย ends up วาง losing เอ้ his ยวาง life. กูได้ Tap to defuse the spot out. RB softens him up, sees the gun barrel, RB gets เอา the ไป4 4K. วางอย่างนี้ก็ And ลูกปาก Nongshim เลยครับผ stop ม Global Esports from beginning to run this back. Yeah, you're exactly right in what No, you're Hunter saying. Fully That จังหวะแรก position มันเลย from วาง Crystal แบบเปิดไม่ was ได้ a real problem for Nongshim. That Cove perfect. It forces Autumn to push his way forward. He actually doesn't have to do anything there if Crystal is holding that line because the info is there. You only swing if the shot comes through, but in the end, ปัดไม่โดน Autumn เป็นไงยืนสู้เลย isolated อยา on ก the ปัด site. He มา feels like he has to make a play. RB เหลือ RB ไว้ไหมไฮไลท์จัดไม่เอาไป Kind of 4 runs into an awkward fight in the end. ป่าร้ายโอเปอเรเตอร์ And obviously at that point, I mean, it's pretty much round over. There's really nothing Let's Crystal can do here. Ryan. Tries to jump spot. คนไล่โอเล Ends เตอ up ร์ going down and Palao- things Palao not exactly Overlater. going to plan here for Global Esports. So time to get a ไออาร์คิวมันเจอไอ้นี่ไปอย่างวะเจนจียังไงโหหนักว่ะ ไม่ไหวกับเจนจีอยู่ดีตอนนี้ น่าจะยัง เจนจีคารอนสโมก จริงๆนี่ตั้งแต่แบบโซโล่เป็นผู้เป็นคนนี่ทรงดีขึ้นเยอะ เป็นพูดคน มีคอนโทรลเลอร์ที่เก่งที่สุดอ่ะ เคยเก่งที่สุดอ่ะแต่จับไปเล่นเซนติเนล เขาอยากเปลี่ยนอะไรใหม่ๆไงเขาบอกอยู่ ไม่อะไรที่ดีอยู่แล้ว แล้วดีมาก อย่าหาทำอะ ๆ อย่าหาทำจริงแม่งไม่เห็นมีทีมไหนทำแล้ว Give it a เวิ cosplay. ร์กเลยลองดู I ดิ have. Do you want to have a guess at what I cosplayed? It wasn't a Valorant character. This was well back in the day. ผมว่ายังไม่ช็อกถ้าเอาพี่แนทไปเล่นเวเล TV show. เออ นั่นหนักจริง เซนติเนลทั้ง I ชีวิต think when if I tell คือ you, แม่ง you'll go, แม่งไม่ "Oh, มี makes มูล sense." ที่จะไปเล่นดูเอลเลยแนทอะ อยู่ดีๆก็ไปเล่นงงเลย For now. ไม่ทำไมกดสกิล That can come โด in. นคอมโบ Hero Vandal, but okay. Well, Zombie with the Well op, done. able to find Batman. Knives Oh. are whiffing. ถ่าย Francis แล้วอุ is ด้งมัน not. มี Yudotan มี dead. สำรับปะนี่ Seems like they try to get the thrifty over the line. Not to มี be. ทำกับข้าวเมื่อกี้ มีเมื่อกี้มีทำครัวมา Like full turnarounds here in this round, but yeah, that's not going to happen on him. A 1v5 ace certainly would be impressive, but doesn't seem like it's in the cards. ฟอร์เล Yeah, ด Yudotan was really the key to victory there for GE and certainly had the opportunity with the Bladestorm to get something done. เอา Got เอา a วิ number โต้ of those การแอน knives off, ตี้หน้า but เอ just ง not connecting. And so there's no punching power for GE to get into that site. Another flawless. This half is ชนะอยู่แล้ว a little bit too easy for Nongshim, and we may be getting a repeat of map 1 to map 2, but ผมว่ามี the สอง roles คน are ที่ reversed. เจนจีจะไม่ยอม It's ปล่อย GE แน่ now นอน they're คือ getting เท็ก beaten เจอร์ up a กับ little bit in คารอน server, and even off the back of that Ham, timeout, ham, having ham. no Double back success. The question will be whether or not the timeout discussion was for that thrifty or whether it was for ขนาดพี่ this กิน round. ก็ไปแล้ว Guns in มิเทโอ hand, ก็ GE ไปแล้ว have to make this work. แต่จริงผู้เล่นของมันตอนแรกที่อยู่กันครบชุดโอ้โหผู้เล่นมันแบบเดือดจัด Back เลยนะ away, ถ้า but ยังอยู่นี่ RB โคตรเดือดเลยนะ wise to this mid ชุดนั้นเอา scaling. คือแบบ Drone to chase forward, see what it can แล้วรวม spot มาด้วย at. ตัวเองด้วยนะ Catch Patman, but doesn't let them realize how far forward ที่แบบว่า Javi's ตอน gotten. เปิดซีซั่นวันแรกๆโดนมองโบไปเลยผมต้องเพิ่งมา He แบบ certainly did มาแบบ see เหนือชั้น B, but I don't think the ladder had been spotted. อื But ม Tommy just finding a very nice time เกม to ไหน slide ที่ in เท็ and กเจอร์ nest. มาโชว์มาพร้อมกันนี่คือ ไม่มีใคร Another สู้ได้ opening pick for Nongshim, making เจอ matters เบเท worse โอ for เล่นแบบมาส GE. เตอร์คลาสอะโอ้โห Yudotan แม่งเลื่ ตัว อย ห แบ นึ่ง บ เลิก It's ตัว really หนึ่ a ง 50-50 ดู fight เท็ก for เจอร์ him. ไม่งั้นดูเอล It เวนตี้ probably doesn't go his way in the end with the Guardian. Francis gets the better of him. เดินโคตรโหดเลย Good ช่วง one นั้น in เบ the เท end โอ for อะ Yudotan. เจนจีไม่ปล่อยไม่ปล่อยไปเป็นเลยการันตีหนึ่งวิน GE as they're now down to a 3 แพ้ทาง on อะ They do have some territory in mid, but that pre-rotate over towards B is going to be โดนแล้วแพทเทิร์น reinforcing the site nicely. And Dambi's just making no mistake right now ถื with อ the ว่าไว off นะช็อต hand. นี้ดัมบี ไวอยู่ Didn't เอ have อ enough to try to get that headshot in cleanly, so does dink him and take him down low, but has เอา been ยิง able ไม่โด to น finish เฉ the ยเลย job. ถ้
And yeah, we'll just run him down. It's going to be back-to-back flawless Yao. here forผมว่า Nongshim ยาว now เนี่ย up 7-1. And if you're global, if you're platoon, you're probably considering having to call that second timeout already, maybe ahead of the next buy. แต่ But แรกเขาอยากลองอะไรใหม่ this has not been going your way whatsoever. Yeah. GE are really struggling to find the opening fights. And ที่ว่า not only G2 that, but พอ even แพทนี้ in จะ the กลับมาไหม duels, like even if it's กลั just บ a ว่า 50-50 duel, they ยาก don't ว่ะ seem to be closing those out. ผมรู้สึกว่า to the extent ตั้งแต่ that they เสีย should โจ be. หน้าพีแบบมัน So that's มัน making ขาด matters อินนี้ worse. ที่แบบว่า Scoreline ธรรมชาติ 7-1. Nongshim are ใช่ looking supremely confident at ไม่ the moment, ไม่ and สุด just เหมือนเดิม nothing working for แต่ GE. จะไม่ถึง They แชม can't ป์แต่ take กลับ space มา comfortably. They can't win fights. มันจะร้อยตีมันยัง 13-2 โหด for เลย RB, 11-1 for Francis. อยู่ดีก็โหด Need X-Ross to do a เมื่อ little bit เช้า more. He's on ต my ก build, though. KRU 13-0นะร้อยที Your build is a bit of เฮ้ย a curse. ช่วงนี้ to be fair. 13-0 กันบ่อยจัง No, they didn't give me my points from yesterday. Highway robbery, either way. ไม่น่าลอง Now เลย the ใหม่ละค outlaw รับ trying to find the quick and easy shutdown, but Javi TPing Hey, over to Ania. no man's land, but Batman he was Oh. unable to find a couple kills. เอกร้อนเล่นอย่างดี Trying to keep this competitive. Meanwhile, X-Ross is looking for that second, but Crystal will be able to peel one back, but RB still alive. 2-1 ครับ Still looking to thrive. The blind is in, Oh, Yunan's Avi. dead. 8-1, the Time pain on shall Avi. Man, continue. put Avi. Yes, GE starting to have to ๆ คน think ละ about ภาคกับแบ sunset บที่ maybe. แล้วเลยว่ะ ถามจริง There's นะ no sunrise right here on Breeze for them เล่น right ทำไม now. เจ็ต อย่าจับเจ็ดนี่อีกนะ ตีมือเลยนะบางหน้ากดมาเนี่ย So a good attempt, I will say. ทำโทษเลย Nice นะ little ตี pull มื there อ from นะ Harvey, kind of throws the aim off. The swing comes through. The spacing was nice for GE, but just at the back end there, that wave strolling through the site, making it a little too easy for RB to isolate these duels, and then Yunatan might not have even seen what was coming. So 8-1, ร้อย Nongshim ทีคิดว่าน่า on จะ top, and they're going to go aggressive into A. This feels like we flipped a switch here. โดนและร้อยทีมโดนพี่เอเจอ Opposite จังหวะชลมุนแต่มีคนดูอยู่ Global Esports going to be contained. Huntersphere going to be อุ้ย pulled out, but okay, Batman able to find the one, but Downby cleans up a kill on Autumn. Now he's contained back over towards door. Look at that, just run him down. It will be RB pushing his way back in as X-Ross from back sight. Gets himself another kill. Will make his exit. คุมไหมเนี่ย But not ซาวี before he ไม่ออกไป finds วัดกับ Javi. ลานิดแบ็ก Gets that follow-up kill right before the ult expires. RB's got the finisher. It is 9-1. I mean, this is just such a non-event for GE, isn't it? Like, it's crazy. They can go from doing this to Oh, Nongshim Sunset on don't Ascent Nongshim to now role having eh. it done back to Sunset them Nongshim เก่ง on นะแต่ก่อน Breeze. อะ It is โคตร a โหดเลย complete tale of two ตั้งแต่ยุค maps. ซีไมซ่าแล้ว Sets us up for a nice finish on Sunset if we ultimately do get there. I think that's obviously where we're headed right now, but หรือว่าแมปแรกมันแค่เล่นมุกวะ rounds are not even close. GE are getting slaughtered. จะเอาจริงเหรอเพื่อน แต่แค่แบบอาจจะเป็นการเปลี่ยนโล Which ลอง is, ดูไง you know, it's kind of a little bit refreshing to see Nongshim have a decent map here and there. คนแบบ because หน่อย Yeah. The season so far has been เอาจ pretty ริง rough. บีทค่อน I ข้าง really จะบุก thought they were จะ going ดู to กั get นไว้ rolled ขนาด here เนี้ย 2-0 ใช่ after seeing that จบแล้ว map, but นี่ยังไงก็บุก credit ครับ to Nongshim for the ทีมบุก recovery. ร้อยเปอร์ ทางเข้ามันกว้างมากเลย I don't know how he's even gotten that one. It was such a delayed ทาง reaction เข้า from เพราะเข้า Downby, ไป but มัน end up มัน being กว้างไม่ว่ามันออกไปมี a พื้ 2 น for ที่เล่น 2. ด้วยไง As Yunatan going to be spotted the spam, taking him down to about 56. Paranoia, Ivy. Oh, he's just eating it. I guess didn't want to reposition because of the approach from that tunnel side. Either way, walk forward, kill going to be found. A little bit of damage in. Shock Dart ends up rebounding a bit too deep as Yunatan will find Francis. And okay, Global looking for that second round win unless X-Ross can do something about it. เอาไว้ Be คล too อส surprised to see it. He's got a Blaze Wall, can heal back up. ไม่รู้คิสตัลดิโดนไหมเนี่ยเรารู้ He's going red, but Crystal will have the headshot. Clean little one tap and Global, ส they บาย double up. กาวิน I นี่คื mean, อแบบ it's something. สบายแล้ว Obviously, going to need this third in the half to have any semblance of anything for GE in the second. Plus, of course, the pistol. มันมีไม่กี่ทีมหรอกที่ชอบให้เขาคัมแบ็ก Another kind of messy round. GE just sort of thriving in it a little bit more so. This time they get, instead of 2 for 1 trades, they kind of go 2 for 2 in middle there and find those openers over onto B. Ivy, though, I mean, he very nearly recovered from that paranoia in time and maybe could have ended up actually winning that duel, holding that side โอ้ down. 93ดันบุก So these little ถ้า things 10 ต่อให้93เนี่ยไม่ใช่ just working out 12 for ยังไงก็ GE in round ไม่น่า 11, but still got to get past แล้ว one ต้อง more ชิม in แม่ง this มี half. นีออนมี Have ฟินิก anything to โอ้ say. มันได้อยู่แล้วคุกคิกสักลาว That's Paranoia out nice and early. Can't find the kill, though. ไม่มีเซนติเนลด้วยแบบเรียน Dash เซนติเน in. ล Attempt on that op shot. Won't be able to find it, but has a backup weapon. We'll just give up that space. So a site going to be claimed here by Global Esports. They look to make this a 9-3. All of Nongshim, though, able to get recollected. Cluster back up for a swift ตอนแรก retake. ตอนแรกมองว่ากูฟูลเซนน่าจะ This ชิว is about as ส good รุ of ป a กลุ่ round ม as นี้ we've เดือด actually สุ seen for ด GE there. In the site, they've got a 5-on-5 post plant. ๆ5 รีเทค Everyone is alive.
ไอวี่ชาร์จจัด Big boon, Ivy. โดนอูด้งดิ Approach. Yurzan just Oi. not making noise. Oh, Ivy's เรีย got บ the ร้อย pin เลย now. อยู่ดี โดนอู ก็ ด้ง does ไม่ละอู back ด้ง in. โดนอูด้ง อะไรอ่ะ Tough though. I'll be one away from the wave. Get into a spot เหลื to อเชื่อ actually utilize it. อูด้งบอกดูก็โดน A lot more of an urgent threat here for Global. Evolution going to be popped to jump up over the top, and a lot of these run out of bullets. Extros able to find the one, finds a second. Francis cleans up Javi, RB dead, but to no matter. Extros will นี่มัน find ใช่ the ทีมเดียวที่ 3K. เล่นด่าน The เซน pit will be popped in celebration as Nongshim make it 10-2. Yeah, got there in the end with the pit, didn't we? But didn't really feel like any of those Đồ ultis that were đúng. mentioned ever ended up having any kind of an impact. Đi Still khắp. 10-2 for ปฏิ Nongshim. ภาณ Talk about impact. Bot That ấy. first half, certainly a resurgence after watching map 1. Ivy, such a clean shot on in, and then thought maybe Autumn might have one of those rounds after getting that pick onto Danby, but couldn't quite make it come together. Nice stuff from Xros again, and I think worth highlighting, you know, having him back over onto the duelist seems to have really worked out nicely for Nongshim. RB looking more comfortable. Well, 18-4-5. Just a shocking performance here in a positive way for Nongshim. อาบีกดไป The outline of 18-4 Chober up there on his โหดจัด poster, you set เมื่อ up กี้ the boaster จับ pose, เจ็ต but แล้ว I เหมือน think โด it's น been แกล้ง out of relief this time rather than out of sorrow and despair for the previous map. Yeah. Yeah, I mean, hey, it's a very winnable series. อาบี now on แมตช์ both แรก sides, it บอก does have to น้อง be ๆพี่ said. Who เฮีย really ขอ knows what เล่น we're going to เจ็ต get หน่อย from ได้ไหม Sunset. กดดันหน้าเอ Sunset ได้อ wins ยู่ the นะ race in the pistol as far as ตอง Nongshim ไม่ are กล้า concerned. ทะลุมาเช็ค A pistol round win here. มันฟิลเดียวกับเอานิทาอีธานเป็นนีออน Don't wanna make แต่ a มัน mistake, เวิร์ก but นี่ใช่ไหม GE are being pretty active. Push out ไป of เห็น B เนี่ย hasn't จีทำแล้ว seen ทำบ้าง anything. เฮ้ย Okay, well, Yurzan, he kept his eyes trained on the window, but I think he's able to find that kill. แต่เขารู้ข่าวหม Real ดแล้วว่า problem is Javi เอ has เยอะ slipped แน่นอน past, เพราะ so ได้บี you หม do ดเล lose ย a player there, but you gain some ไม่ดี serious ว่ะอย่าง territory. นี้ไม่ดี I mean, Javi's basically just said, nah, I'm not going to deal with that. And I think that's the right choice, right? Yeah. He could Yeah. make a massive flank happen here. He's going to hope that he can just try to get in on that back line. แต่น้องชิมบอกไม่เป็นไร He's going to สู้ accept any rotations, but as we can see, Nongshim, they are just piling forward. They want to get this Oi, plant Ivy. active on this side of the map. The approach, เฮ้ยวี่ getting ต out ก for รถไป closer เนี่ย here. Javi trying to play it out a little bit more patiently, finds that kill, but now หาย Nongshim แล้วไอวี่ยัง reading คลิป this อยู่ one. เลยอ่ะ Nothing, however, going to เพื่ be อนโดน taken แฟน down อยู่ as แล้ว well. ยังคลิป วิ่ง อยู่ แล้ว เลย วิ่งแล้ว เฮ้ย วิ่งแล้วเพิ่งรู้ตัว Hands of Global เพิ่งรู้ Esports. ตัวเพื่อน แล้วเพื่อน2 ต่อ 4อะไรโดนกระทืบ One tap clean. RB looking for a little bit more. Player standing. Will end up getting run Ivy over though, and it'sมี Ivy ไหม now on ไม่ the มี approach, but the plant is ปล่อย just not going to be for him. ไม่ The ได้ละ fuse could just be เล stuck, ดเลิก and he's got no snake bite to try to interrupt this. So this pistol ends up โอ้ getting ย out of the ตัว hands of หลุด Nongshim very quickly. All right, how ไม่ตายด้วย doable วะเนี่ย really is this for GE? How strong ไม่ตัดไม่เป็นไรดิ is ระ their วังบอก defensive half? Yeah, It's yeah. time to find out. Maybe the dream is still alive. It's a grim looking ชิปนาน scoreboard, ไปหน่อย does have ว่ะ to be said, but this is the ไอวี่ way บอกไป to เดินเล่นแถว start สวน to ลุง recover it with the ชิว pistol round. They'll need a good clean anti-eco มัน here. ไม่น่า And มี then a bonus ทาม round มิ่ง win ให้ as ปล่อย well. คนเดินทะลุไปก่อนเลยว่ะ If they can น่า get จะแบบ rolling, รอ if they can start to get ตัว those ดัน ultis ยาว online, maybe. Autumn, I've seen some good stuff from him with the op on this map in the past. Perhaps we'll see a little bit จริง more ผม from ว่ามันแอบเข้า Udotan ไว as ไปหน่อย well on that jet 6 and เพราะว่า 12. ไอวี่มันยังอยู่นู่นอยู่เลยน่าให้มันเดินต่อยสักหน่อย ก็ได้อยู่ใช่ แต่เมื่อกี้ถ้าย้อนกลับมาไม่ระวังก็เรียบร้อยเหมือนกันนะ Tom looking to try to catch any stray kills that he can get. Quick little dash backs on the Javi, the real reveal there, but he's able to slip the net. Gami now going to be taken down as Autumn arrives over at half wall. Spike planted. Check towards tunnel, nothing spotted. Shock darts at the corner. And
not to be led by a curveball. Unison will just plant his feet, hold his own, cleans it up, and that's going to be a flawless anti-eco for Global Esports. It's what you want. And to be fair, I think we could say that Nongshim did a little better in the second half of Ascent. Maybe that's GE's turn now to pick up a couple of rounds here, see if they can get some hope going. That was the easy job. Now they've got to get through the bonus, which will be a little bit tougher. Investment's going to come through here for Nongshim. We'll start to, see Danby get put to work on that Neon, seeing if he can slide on in, find some space. Extros will be there to back him up. This is the first proper test for GE in the half. If they can get past this one, they can do it cleanly. We might start to believe, but for now, still feels as though Nongshim are very much in control of this game at the moment. Interceptor. Slow approach here for Nongshim, taking their time. Just waiting out that util. Don't place. Here. Okay, just set up with a smoke. Just trying to get X-Ross forward, collect that orb in all likelihood. Meanwhile, though, Javi. More of an unorthodox position, top of bricks. Let's see if that ends up going red here. Drone out should be able to spot it. Through, has it confirmed, and well, okay, gets the one, but he's going to die to the blaze wall. ดีแล้วไฟคอกตายพอดี เนี่ยไฟอย่างนั้นเลยเหรอวะ โดนไฟวอลตาย เดี๋ยวนี้มันแบบเอาไฟวอลไปไล่โพซิชันเลยแบบเป็นเมตาจัดเลยนะแพนไล่มุมอะไรเงี้ย Stay tucked to your doors, and now the reckoning going to be online for RB. โคตรแรง ก็ได้อยู่นะ ไฟมันแรงอยู่ แรงจัดเลย Perfect timing. It looks like it's going to be a ถ้า damn กับ good ฟินิก one. แม่งไล่ที่ได้2สกิลเลยนะ ใช่ The crash across holds them back, but now is Ivy unable to maintain control of that position. Now front of ตีจ่าย Pyramids ไปแล้วด้วย susceptible. Big scale forward, curveball into the face of Francis to find the first kill. Unison will get taken down. Crystal finding one. X-Ross looking for the cheeky little readjust. มาบี Loses his life, but อาบีไม่อยู่ในไซส์คนเดียวเลยป่ะเนี่ยใช่ป่ะ close out this ใช่ anti-bonus แต่ to ว่ามา player คนเดียว surviving. มาคนเดียวมัน First อ้อม nail ไป in the coffin for นิด GE นึงโดนอันติ on this เบร map. กไว้ It was a good attempt. Thought with that opening pick on the retake, they might actually be able to make something happen, but just ไฟ a แม่ little งแรง bit too จัด much to เนี่ย do that. เลือดแม่งลดเป็นน้ำเลย Wall ไฟแรง still มาก up with the wave, kind of cutting the site in two, and then กำลัง RB ฮิตเลยช่วง very เนี้ย comfortable, sitting inside of his own util, peeking out on the perfect timing as well. โคบ Love that โคบ angle หา from เบอร์ให้ Francis มัน as โก well. งเลย Just set against the เก่ง wall มากเลย enough that he เอ can อ get that headshot through the wall bang and 21 also avoid the ครับ curveball from his teammate. Harbour But Nongshim now เดี๋ยวแบบหน้ากลับมา looking จั to บ try to เจ็ด push this up to map point and extend this to sunset. ตี and มือ see นะ if they บอก can เลย get นะ it done as we take a quick little listen in on ร้ our อง first big buy round. อาบีบอกเล่นให้เด็กมันดูฮะ โอ้โหไม่ต้องแล้วพอแล้วแมปแรกก็พอแล้วหรือเปล่า 둘다 넘어가. 어. 수면 뺑깜. 전에 또 왔다. เดี๋ยวเด็กมันจะไม่เคารพเอานะ เดี๋ยวพ่อ เดี๋ยวบอกเฮ้ยของดีเฮียเก็บไว้เถอะ เล่นดิไม่ใช่เด็กร้องเลยอุ้ย ล้ำหน้าว่ะ ออกมารับ โดนเค้ก หน่อยครับอันนี้ เจอเป่านกหวีด 왼쪽으로 밀어줄게. 기다려. 쪽 갈게. 야 왼쪽 트랩 있다. 찍었어. 가운데 찍었어. เอาโดนแท็กเรียบร้อยครับ โอ้โหสองคนโดนแท็กหมดเลย จีเลยแบบนี้ เอาไป สอง 3-4 2-4 แน่ I mean, plant in, and I think you have to be considering the save here. Try to play this out. I don't think X-Ross would have been able to spot them, but how much is that going to matter? We'll have to just wait and see. Ivy's still going to be on this later lurk. They're looking for it. At least Udatan is. If he dies, which he will, I think you have to try to abandon this. It doesn't seem like GE thinks the same, and they're just going to be giving those ulti charges over to Nongshim. Batman gets one, but I mean, really, what can you expect here? He's just going to get picked on the way out. So Francis is now one away from the Hunter's Fury. He picked up all three in that post plan. That'll be a nice tool for Nongshim to try to close this map out. You'd presume that he'll probably be the one to get the plant down if it does come for Nongshim. Very curious. Felt like a pretty โอ้ obvious แล้วอูด้ง 3D Udon safe Ball scenario there for Global Esports, but maybe just trying to อุ make ดมหกเจอเกาหลี a ด้วยกันแล้วมัน miracle เก่ง happen. ๆว่ะ ไม่โดนสักเม็ด Time out. Well, it's going to be the timeout call here from Platoon. แชมเปี้ยน Perhaps just ครับ to ทำเอาปิดเกม rescue the mental and get them ทุกลีก ready ตอน for นี้ that ในลีก third ก็เป็น map. ทุกลีกนะ Yeah, I can't imagine this is Nah, anything but, because it really at this point, if you're going to call a timeout here เป็นน้องชิมกลับมา and แบบ have สองก็อุ่น anything ใจ to say about how can we win this, this หรือว่าจะ half, ไปยาวซะละ why would it come at 12 to 4? Why not come at 10 to 4? Right? Yeah. It surely has to just be, hey, look, guys, we're probably not going to win this map, but แต่จริงๆ
หนองชิมมันมีปัญหาแอดเซนต์มาตั้งสักพักใหญ่ๆแล้วนะมันแก้ไม่ได้สักทีTake this into overtime and close it 2-0 off of this timeout here. ปิดละผมเมื่อกี้ I don't know what I would do, but props to Global Esports, I suppose. ทำเอาปิดเกมไหมนั่นแหละทำเอา It ปิด does เก feel ม like it's just a matter of shaking off this loss here. Getting ready for that third and final map of ดี the บอกจะเสิร์ฟ series. ทำเอาให้ Evolution หนอง coming ชิม top หน่อย nice and early ให้ here เขา by ปิด bottom. เกมเราแบบ Just ส fury วย as well for Francis. He picked up the orb. น่าจะจบวินนี้อะผมว่า So Nongshim ready ห to รือไอวี go. จัดให้ตรงกลาง Ivy doesn't get caught here. I think he slotted just enough against the wall to not be อื seen ม yet. ดู Yutan เหลี่ยม has มาถึงตรงนี้แล้ว absolutely no idea. ดูทันไม่ได้มองด้วย Still snap on for the kill. Meanwhile, แล้วออ Autumn, ทัม he's going to go on a walkabout, and Ivy เอ้า win the fight. วิปจัด Big เลยวัน misstep, นี้ but ไอวี the execute is happening elsewhere as Patman, spotting out that hand, and Then Metron some will top. fall. Judge people find some value as Crystal gets himself a วัน second นี้ไอวี elimination. เป้าไม่ค่อยจับเลยว่ะ Okay. Now all on Francis. Just trying to collect it, but there's the recon 5-6 reveal.ตัว Yutan finds it, and Global Esports will get themselves a fifth. Jobs not yet done for Nongshim. They're going to have to try again. ไม่น่า Money's still there to afford a ไอวี่ buy. มันหลุดมา2 นัดแล้วนะ ใช่ นัด จำ ที่ ได้ แล้ว ว่า ก็หลุด Reinvest. ใช่ เนี่ย มันเอาพลังไปดวลกับพิมมี่หมดแล้ว ไป ไง หาลง Patman been able to find ถ้า that แต่ second kill. You'd วันไหน have มัน that ขึ้น ready นี่ to มัน go. ยิง Eat ไม่หยุด that. วันที่เจอฟูเซนมันในเนี่ยไอ้สเกอร์มิชกับพิมมี่อะมันเอาพลังไปใช้หมด เรียบร้อย Out into เรียบ the ร้อย fight to collect that orb and just have that ulti แต่มัน on ชนะ top. นะมันเลยแบบหมดพลังแล้ว ใช้หมดแล้ว Fury still ใช้หมดแล้ว tabled. Doesn't really get any easier for GE from here. They are fighting for their lives. Every single one of these rounds, they have to pretty much put everything in. GE fighting. Indeed. Ivy Right here. getting ushered forward. Crystal seemingly having the Oh! lead, but it's going to be But popping the out of Sean. GE And ascent meanwhile, will everything's have back to- over on B. Still The not GE working หนัก out so ascent well. กับช่วงนั้น It's going to be Francis alone yet again. เป็นจีช่วงไหนช่วงที่แบบว่า 1v4 สมอง That was clean. คือ Blinking, you missed it. That was a great พี round ยัง from ไม่ทำอะไร GE. สุดเลยอะ If แล้ they วแบบ could เอแบบ have a few more like that, then they might start toทำไมเร็ว believe. ข But นาด the นั้น problem น่ะ is, การ again, เป็น แผนอยากปิดเกม one ไว mistake and this game is over. เหมือนเร็ว If ไปอีก G จังหวะ starts เนี้ย in the defensive side, or if they even have maybe Oh. 4 or 5 rounds to I play with even instead thought of 3, maybe we could มัน make เร็ว something ไป of อ่ะ this half. ทำ But ดู right ดีๆ now, แบบ this just feels like it is such a stretch for GE to make this one competitive. I'm not even hating what I'm seeing on the defensive half, you know, I think it's decent enough, but สมาธิหลุดหรือยังไง it's so hard to pull back when you've got 0 lives left to play with. So all it takes is someone to lose an angle at an awkward time, and then that's the game over. แมตช์ล่าสุดเลยนะ And that just sometimes happens. No buy-in this time from Nongshim, just that hero rifle for Xros, so still kind of trying to play with GE a little bit, แสดงว่าเจนจีมันก็หนักอยู่ but not over-invest. มันก็มีปัญหาแหละแต่มันก็มีแบบว่า Potential will be turned a little bit มัน more ก็ so เป็น to ปัญ the หาแบบที่ actual แบบว่า gun ไม่ rounds. ไม่สามารถแบบยืนยงคงกระพันสำหรับแอดเซนได้ แต่ผม Francis ว่า back up ผ a มมอง bit. ว่า ลาไปเล แอย ดเซนมันก็คือด่านอ่อนของ So ชิม drone at the ready. Curious if off the initial contact, if Patman just moves forward, drops the pit. Take flight. Would love to keep it though. It's just going to be exchanged. Relay pulled towards back of sight, dodged out. Patman having it just tuck away. Blinded up for now as Hunter's Fury is going to be invested into this one. Francis wants to try to bring this to an end right here, right now. เอา Xros ละ a little bit lost in the sauce here, spamming away, trying to find that elimination. Won't be able to make it happen though. And วันเป็น two-player ได้ advantage in the hands of Global Esports. To the deep. Spike is planted. They're going for the reckoning, but Arby's already dead. There they โอ้ are. เล็ก Nongshim are sending absolutely อันติ everything แม่ง at โกง this. ไหม Finally, they're แต่ coming ใช้ up ได้ราว nearly นี้ empty-handed. ไม่น่าใช่ว่ะ Francis down to 35, swings the corner, dead. Ivy now having to do it all. เออ Snake ทำไม Bite ถึ will งแบ slow บ them down a little bit. They are dangerously low. อยากลองเสี่ยงดูเผื่อได้ แล้วดูแล้วอันนี้ Finding ยังไง nothing ต้อง to tap. ต้องลุ้นอุ้ย Turn to the side. One player dead, has to go for the เรา reload. ไม่กู้นะ แล้วเจ็บหนัก Double นะ up คนละ on เม็ด the นะ angle. The kill will be there. The defuse will come in. That got very close to going Nongshim's way, but quickly it does not. And they invested a ton. Yeah, definitely a little too close for comfort for GE, but they're very happy to get that over the line. Like you say, a lot invested. Hunter's Fury, Reckoning as well. แต่มันไม่ควร So ใช้อันติ Nongshim was certainly ก็ไม่ควร giving that one their best crack.
แต่สวยด้วยว่ะ unable to get it over the เจอ line. โดนสแปมตายด้วย Relieves จะ a ตาม little มา bit of จะตาม pressure, I มาเก็บ wanna say, งาน for ก็ GE. You saw there you ถ้า had ไม่โด a นสแปมแน่ number of อาจ ultis จะ online สักตัว ready to go. ได้ตัว2 ตัว And That's a big eye. they are certainly giving Platoon a bit of a heart attack as well, but you know จ this บแล้ว is, จบแล้วนี่จบแล้ว dare I say it, slowly จบแล้วนะ starting to look doable นี่ for ถ้า จบจริง GE. ฮะ ถ้าเว้น Another round or two and I โซ might ว่า be กับฮาร์เบอร์ fully นี่จ on บ จบแล้ board. ว ไม่ใช่ไปเมื่อกี้เนี่ย It's going to be ripped early for Patman. I Ủa, think có that's thể a bị wise Nabi decision. này. You need to have some kind of tempo Lại in this thôi, round Paxton early on in dễ the piece, and having Ta him tham drop vài that con ý pit ra over dụ. towards B just sort of frees up what Crystal can do around the rest of the map. โอ้ลี่ฮาร์เบอร์ Going out. มาแบบ Probably just a reposition. แอบละโมบนิดๆนะ Smattering damage found on the Dambi. Now ที่ Francis ที่ as วาร์ป well. ฮาร์เบอร์ Attack มัน at วางอะไร 48. บนพีระมิด Their own ได้ pit, ปะ however, going to be in play, but Ê, the Vito à? spike is just เออ outside of it. ที่วาร์ปยูโตอ่ะ ไม่น่าได้ On the นะ minimap เพราะเดี๋ยวนี้ there, โช ถึง ว์ เจน เพราะเดี๋ยวนี้โอ ดัน เม บี ก็วางขึ้นไปไม่ได้แล้ว Not ที่ at แม่งโค้ all. ดแพนเดือด but- oh yeah. มันน่าจะปิดไป Okay, แล้ว maybe a bit of a น่าจะไม่ได้ misfire here. Either way, this now has to have them stay forward. Dambi's going to be taken down as that Hunter Spirit comes in. He's up and over. Will eventually be tracked by RB, but Autumn just backfills that space, และ leads อั him นติ another มัน kill. ถึงบอมมันอ่ะ Strauss in behind, however, 2 big ones. พูดเอ็กลอสเอาให้อยู่ อ๋อ Now one away from having that Anti running back biết online. chừng quá, This nhưng should thôi be nhìn- Gnome nhìn Ship ra dù. getting this over the finish Ô. line as Hobby tucks away. Shockdown, however, takes him Ủa, lower. chọc- Ivy on the chọc- spam, chọc- chọc- finds the kill, and pit me damn, seems like they just don't need it. เฮ้ย There's Hey. nothing more for Autumn to do. กูไม่ทัน เฮ้ย He'll get some kills, nearly closes it out, but it will be X-Ross. Showing up with a 3K to make this a 13 and 7 in Gnome Ship's favor. We are going over to Sunset. Yeah.ที่ให้พูดจริงหาดูยากมาก ไปกันต่อแมป3ถ้าหน่องชิมชนะอยากให้นักพากย์ไทยแบบไอ้นี่วะโค้ชไทยแบบว่าสัมภาษณ์อาร์บีซะหน่อยทำไมถึงจับเจ็ตตั้งแต่จับเจ็ตในแมปแรก อยากได้คำตอบ เพราะว่าตอนจบสัมภาษณ์แน่นอน เพราะว่ามันทุกคนแม่งช็อกกันหมดทั้งสตูอ่ะ ต้องดูว่าโค้ชไทยได้เลือกว่าไง อยากรู้จัดเลยตอนนี้ question mark ขึ้นหัวชิบหายเล่น ถ้าเดาว่าเรื่องเหลี่ยมสันในเหรอเหลี่ยมสันในอาร์บีมันยังมีอยู่ไหมอะ ไม่มีเลยไม่ได้จับเลย ให้เดานะอันนี้ก็บอกว่าอยากลองเฉย อยากลอง ไม่รู้จะพูดอะไรใช่ไหมอยากลองก็พอๆอาร์บีบอกไม่พูดเยอะเจ็บคอ
The Damby ass shot. Once upon a time. That hurts me so Oh, deeply. I feel so bad for them that we keep bringing this up. But it's so memorable when this happens. ทำไมผม and รู้สึก it's ว่า so VCT Pacific มันไม่มีหน้าไอ้นับถอยหลัง uncharacteristic อะไอ้ behind ที่มัน At เป็น the same time, you know, เปิดเพลงแล้วนับถอยหลังมันมีปะ have all these Nongshim files if that's what you want to call them, but I ทำไม think เหมือนไม่ค่อยเห็นเลย Exos being on the initiator is อะไร something ถอย that หลั I งอะ heavily ไอ้ question. ที่เป็น and then they went เปิด past เพลง the แล้วนับถอยหลัง Masters อะจำได้ไหม Grand Final, so ที่เราชอบ they โดน have ไป as บ่อย many wins as ทำไม they เหมือน have lost, Pacific guys. มัน Yeah, ไม่มี they แล้ว don't วะ always hit the mark, but they do come up ก็ with มี some อยู่นะแต่ absolute เพลงมัน fire when you're not expecting ไม่ it. โดนอ่ะ Yeah, but มัน should มัน we ตัด expect เข้าราย it การ on Sunset ตลอด is the question as we head into map number 3 here. We know that this is going to be a full series for แต่ sure. หลังๆลืมปิดก็โดนน้อยนะ The first map went by ใช่ very, ใช่ very quickly. Pacific I was ไม่ like, ค่อยโดน come ละ on, guys. This is not แต่วัน gonna นั้น be- น่ะ we're expecting something a ของ lot ฟูเซ closer. นน่ะ Yeah, our casters mentioned it ที่ไป before. ที่งานอ่ะ It's already in stage ที่ 2 เปิดยาว for ไม่ได้ปิดอ่ะ GE, and they played กลับบ้านมา double โดนประมาณ choice 8 อัน Neon อ่ะ Phoenix, and it ไอแอดเลยอะ 13-9 ขึ้นมา win there เกือบ with a 7-8 very อันมั้ง strong attacking half. ตอนนี้ยังลบไม่หมด น่าจะเป็นเพลง ลย เพลงเดียวแต่8 อันปะ คนละเพลง Nongshim, it says 0 here. That's คือ just ถ้าเพลงเดียวกันมันจะอยู่อันเดียวกันใช่ไหมแล้วกดไปมันจะบอกว่าเพลงเดียวกันซ้ำกี่ทีใช่ปะ ใช่ คนนั้นโดนมายาวเหยียดเลยไม่เคยเจอยาวอันนี้มาก่อน ตอนนี้ก็ยังลบไม่หมดลบมาหลายวันแล้วเนี่ยเหลืออีก 3 ผมโหด เช้า ๆ ลบเย็นลบเช้าลบเย็น ทำไมมันไม่ทำให้กดทีเดียวแล้วลบให้หมดเลย แล้วก็จะไปประมวลผลกี่ชั่วโมงก็ว่าไป If you don't execute that comp well, you can get run over by this fast double duelist meta. So I want to see if Nongshim is going to stick to that, because both of these teams have played a little bit of Sunset in between seasons rather, since it's come back into the map pool. But I can't say that either of them is good or bad necessarily strongly on the map yet. I think they've both had decent results on it. I mean, for me, I would be down for a mirror here. I feel like G's comp fits Nongshim so perfectly. We just saw what happens in Breeze when you simplify, when you play how you know how to play. I think Neon Phoenix fits the map and it fits Nongshim. So I think keep it chill if you're Nongshim. That's my advice. Then. And how is it going to fare against what GE have prepared? Because GE, obviously, like here on the Sunset, it can be very defense-sided as well, and GE's defense is just continues to impress everybody all around. So it's just a matter of if Nongshim can be able to adapt that for this particular opponent. Well, I think it's interesting. I feel like GE in a lot of their Sunset games in the off-season or in between seasons, whatever you want to call it, ของ as อยาก well ลอง against พี่ก็จัด RRQ, ไป they've been very slow games. They've been against teams that อา have บีบอก lost, เห็นแนท that have เล่น really เวเล taken อยาก their เล่น time บ้าง on the map. I แต่ wouldn't เก่า be แล้วนะ surprised if Nongshim ด่า doesn't ใช่ play นะ like that at all and plays a lot more up-tempo. So it's going to be up to GE if they do run the same comp to see if they can adapt to that pace. That's the question of every team. I think it's why Nongshim did so well in the recent tournament in between seasons, is because a lot of the international teams were not used to their pacing. Yeah, and it seems like they are picking things up. Map number 1 was for experimentation. Oh, Map number 2, okay. gaining No. more ground. Okay. And map number เว 3. เล Well, I have to fight Silkanon. What has he done here? He's put Dambi on the way, like RB on the Yoru. ด่านนี้เอ้ยโยรุมาว่ะพี่ยังไง ไปเลย ไปไหน ไปปีให้ไว These double duelists have big ults though. These are going to be pretty big That's on the true. retake. If they can snowball these เดี๋ยวนะ ults, อาบีโยรุหรือว่าฟานซิสโยรุ they have some really round-winning potential. What I'm keeping an eye on here for ทำไม Nongshim is the ฟาน walk-down ซิสถึง potential ไม่จับ of โย the รุ Refract and the เฮ้ย Gate Crash. สั่งฟานซิสบอกสั่ง GE are going to have to play around, but as I Yo, mentioned before, on. GE are fine playing a slower attacking side. Oh, we just saw on Breeze their mid-round aggression was spot on. This is a comp that อาบีบอกเฮ้ย will do that on แมป2แสดงว่าเราเวิร์กว่ะขอ3ขอดูเอลอีกรอบ RB's ขอ like, แก้ตัว "No, I'm not เคย done มีโยรุ just ที่เก่ง yet. ที่สุดใน I'm แป gonna ซิ run ฟิก it back. แต่ We'll อา see บี who เรื่อง takes ที่จะ this จับ map โย number รุ 3 as we toss it on over to our casters, Achilles and Elfish. มันมีคำถามตั้งแต่ที่ Oh ให้ boy, ฟานซิสไป here จับ we ไอ้นี่แหละ go. They're doing it again. The ไปจับ Yoru นีออน down for RB. Yeah, and I think Morgan's reaction on the decks was probably the same reaction that you had when that popped up on our screen. อะไรใหม่ๆแล้วกัน There's some questions to อะไร be had. ใหม่ๆแล้วกันตอนนี้ไปดู I ดี don't กว่า know if I'm sold, but I'm prepared to be proven wrong. Let's see what Nongshim have been cooking here on Sunset. We คุก doubt ป่ะนี่ them คุกป่ะ going into map โอ้ two. อันนี้แบบเกรียมเลยไหมอ่ะ Doubt them going into map 3. Now, Hook so and here's mine the thing. there now. I'm I'll do looking that. at this. I have a bad feeling, but I'm willing to be agnostic about it. Prove me wrong. Show me that this has legs and that it can work. Because if not, I'm going to crash out. I love a man ตอน with นี้ an พี่เอ๋ย open กลาย mind. เป็นโยรุโฟเบียไปแล้ว You can really expand your horizons. You can think about things and see things from different directions, and that's exactly what Nongshim
asking of us, I guess, in this sense. I think people know I'm very open-minded. But now, mid crunch coming through. RB will be able to find one. Autumn going to be taken down. It's going to be a trade, but now a trade up as Javi will be able to find a second kill. So player disadvantage for Nongshim. Now equalized. Oh, nice shot from Ivy. Right before the door can shut. Spike's going to be tough to retrieve. It's actually not. นีออนที่เก่งที่สุดในโลกหรือเปล่าไม่รู้ As Javi เค does ยมีดีจะ recollect รู้ it. เก่งสุดแปซิฟิก Information at least for Nongshim, and they ไม่ได้ might เล่นโล infer ก from that ที่ that ต้อง it's ถ going นัด to be a pivot back over สั to ก B. คน That seems to be what Nongshim are thinking that GE are going to do. ดีจริงครับ GE are indeed heading towards A. So a little pre-rotate there from Extros. It's the split actually from Nongshim, kind of trying to cover their bases. Really just relying now on Extros to have a nice moment here. He needs to get at least one. Ivy's on his way. Very silent approach. The read's good from Nongshim. Ivy's close by. Can Extros, ooh, I was going to say hold the line here. 30 seconds left. As Prowler has a haunt, but right clicks, eventually we'll be able to find it, and there you go. นี่ Both players, same frame basically, coming up with the goods. Yeah, Nongshim really nice. gets another pistol. Very good stuff from Extros. He knew what the objective was. He knew the responsibility was just slow this down. You could see he did not commit to those fights. He just gets that right click in, ducks back away, tries to buy as much time as possible because he knows Ivy's going to swing there. And at that point, it is almost assured that Nongshim win it. So just ducking back and forth. Ivy, easy kill for him. Nongshim underway nicely here on map 3. Could it be a dream turn บี to บอก a ต้องเล่นอะไร nightmare ถึง of a จะถูก game ใจ for พี่เอ๋ย GE? ครับ Still plenty more to play out. See though, as Cam getting the spot, RB having to back away, remove that dart. Molly from Autumn, not going to be able to find much of a catch here, as Cage is going to be pumped on either side. Another one set up to try to scale forward, but there's that trip. Autumn going to be taken down, and RB still able to scale forward. Gets the hip fire. Oh! นี่ไง Has นะพี่เอ๋ย RB! Okay. There's a part 4. Quick kills there with the แก้ Marshal. ตัว I'll be on the duelist, huh? I mean, let's be frank. That had nothing to do with him playing Yoru, but... Arby might be the greatest Yoru in the แม่ง server. คิดโคตรโหดอะ He's เป the ลี่ยน only คอมดีกว่าใช่ไหม กลับไปเล่นคอม That's true. He's still the greatest. Very clean. กลับไปเล่นคอมในช่วงปี And that is 2025ดีกว่า huge. Particularly because now you're going to be able to get that dimensional drift online very, very quickly. He's 2 charges away from having that ก็ as โย we รู go เวเล into ใช่ไหม Nongshim's ใช่ด้วย bonus. Big stack over on that A site from Nongshim. I wonder if that's a bit of a read, a มันจะมีคน counter กลับ strat. ไปเล่น7 เลสป่ะพี่ He seemed to Ui, be expecting tàn GE on that side ไอ of โฮ the map, and they're บีท not โย going รุ to อะไร get อย่างเงี้ย it. There is Ui. a lot of util still Why to gone? kind of push through over towards B. You've got a couple of trips. You've got the cam there as well. And information, importantly, starting to go หรือว่า the way แมตช์ of แรกแค่ตบตา Nongshim หรือเปล่า now. Yeah, they are getting fast rotations in. Gate Crash going to be set up just in case there's going to be a pivot back, or if this is all just a bit of a fake. มันเป็นแผนหลอกให้แฟน GE ตายใจไงเฮ้ย Check แม่ง in, หมู and นี่ว่ะ okay, RB not ทำไม quite เขา able to find ใช้ that ของ shot. เคลียร์ไอ้นี่เยอะจัง Sun วะ does get ยังไม่ได้เข้า tagged ใส่ down to 2 health though. And that's your hard entry. Eventually dead to a tripwire if they can't clear it fast อ enough. ยู่ที่ซาวี Meanwhile, เอเคแล้ว exploration over here That's towards not A, bad. and Ooh, Francis that's it. nearly caught with util in hand. It's Ooh, quite a bit of lot damage to the bad. box, but the pivot is being called for. เฮ้ย GE โอ้โห playing this kind of slow Coming. style that we saw a little more on Breeze as well, where they're going to go back and forth. They're really going to try and Ôi, attack the không- không ơi, rotations kỳ of vĩ quá nè. Nongshim. Spikes Sì, seems sì. to Ơi, stillช้า be จัด dedicated เออ towards ช้า that. จัด But เลย he's 7 a little bit more 3 so. 5 3 น็อตกูเลย เอาละ 4 เอาละ This is another fake. 32 31 เออ Caused a bit of ใช่ ruckus over ว่า towards อยู่ A. มัน That แปลก may ๆไม่รู้ cause some rotate. Timing. Fast That's- lane set, but as soon as they see that hit recon, they บ say, อกละ okay, ลองชิมได้ gamble in for the เฮ้ย beat เร็วไป side of the map, and Extros, Oh, he's got that để phantom đi. in hand, he's able to find one. It's a little bit อันนี้ more. คือเป็นการคาดเดาล่วงหน้า Coming into play, no Oh, timing, gets a God, jumping headshot onto Crystal Ivy. Gets rid of Autumn, the spike now going to be stranded. It's 12 seconds remaining. Can they recover it? No, GE. it's over. 10 seconds The left. round is done. Javi will be able to find 2-2 one. ครับ แต่โล Another จัด charge เลย towards that จี neural, เว but ลา has to เวลา open ไม่ the ทัน door just to try to เวลา escape. Oh, that kill that Dambi got away with felt a little criminal. หน่องทีม So Nongshim steal the bonus round away. Makes matters a little worse for GE. You don't want to get off to a bad start against Nongshim. We know how momentum-based of a team this can be. We saw that on the last map. And Nongshim very capable of doing that again. It's been a great start to this season for GE. I really did think that they would come into this matchup looking a little bit better than Nongshim, and I mean they did on เอ้ย map เป็น one, อาร but มณ์ดี
GE might be letting my prediction down แดมบี้ today. นี่น้องรักเท็กเจอร์ Very เลย well นะ aware that he just got away with murder. ใช่เหรอ เออเล่นด้วยกันอ He's ย่างบ่อย got the dimensional drift that you talked about. เวลามันเล่นเกมคอนเทนต์แบบเป็นทีม Probably knowing มั where น the ก็เล่น red ด้วยกัน spotted, he's gonna be passing that อ๋อ vandal. มันจะมีอีกคนหนึงชื่อเป็นสตรีมเมอร์เจนจีอ่ะเคยไปทำคอนเทนต์ด้วยอยู่ As X-Ross watching Whatever. for this massive Dohun mid push. หรือ 3, 2, Dohun นี่แหละ 1 up into the smoke, and Yudotan will be able to strike ไม่ the คือ movement เท็กเจอร์ faster. 2.0 น่ะ Tagged up, yes, but still พูดเสียง kicking เหมือน is เท็กเจอร์ on. แล้วพูดไม่หยุด Trying เล to ย take some space, but this is that แคมไม่ ultimate แบบว่า in play, but it doesn't really แคม matter แม่ง too ไม่น่าจะ much. เหงา As this is just looking โอ้ like โห another แล้วมันติด little แท็ก round อยู่ 4 นี่ cheeky little win. Yep, aim duel after aim duel after aim duel goes wrong for Nongshim. The first one, ยังไง F แบบนี้ you could kind of say, okay, that's acceptable, but ไม่ควรจะเกิดขึ้นไง แต่มันเซฟ2 คนไง coming through from Ừ, GE is mình có mấy always going khuôn to gì overwhelm ạ? you if you're isolated and on your own, and Mà that's là exactly what tôi a lot có of biết those tôi Nongshim phải defenders càng were. One enemy remaining. โดนว่ะ Okay. Big round to get this one over the finish Oh, line with RB. his RB. RB, Won't be able to and he find can't, anything else he's up there. there. So Global Esports Not care. online in round 4. Yeah, nice to see them come back on a little bit ไม่ earlier ควร than they เกิดขึ้น probably จริง ought ๆ to have. ผมบอกเลย เกิดขึ้นบ่อยแบบบ่อยมาก Skill from Yudotan. Had a knock on his way. There was definitely a trade in there as well, so that's good from GE. Working in tandem, playing together. Spacing is nice. Ideas are working. ไม่ได้ว่ะ Are ยัง going ไง to ก็ have ไม่ to ได้ go up ว่ะผม against หมดศรัทธา still a pretty Nongshim. hefty defense here, though, from Nongshim. Obviously, reinvestment will come through. RB this time has an operator instead. Got that neural theft for Ivy too, if push comes to shove. Just a Spectre for him, though. เฮ้ยดีแมปคูหน้าแม่งเป็นแบบ You've widely พอ got โหลด full armors on the side of Global bit. Esports, so อย่างเงี้ยไอ้บล็อก Submit. but Spectre got to be a little bit more แบบจิก difficult. เชี่ยเลย submit. Francis solo anchoring Oh. for the moment. Smoke gonna be cycled in. Should have spotted at the leg, and yeah, a couple shots gonna be exchanged. That's bold. That, yeah. Bold and ill-advised. Clear the recon, backpedals away. จะมีแบบคู่ไหนเลือกมาไหมแบบ Paranoia's gone through. ซับ Extra มิด on คอ the โร line ด to อะบิ swing. สาม Oh, แบ he บ just jumped. ตึงเลย Paranoia back in the other direction. Francis has to hightail it back out to safety. He is now solo holding อะไร A. ใหม่ๆฮะในวา I โล know exactly. Scale forward, TP towards the street side. Hatman ถ้าดูแข่งผมชอบดูด่านบายกับโล and ตัส big reveal, but decides to play it a little bit อ๋อ more quietly. But โล RP ตัส will be เอ able อ to ด่าน flush him บาย out. The op shot gonna be connecting. พูดถึงบายแล้วอยากเล่นบายว่ะ And he's Damn, finding son of- one. พอสมิธออกไปได้ไหม Dimensional drift. Not a Bye. subtle out. The spike has been brought towards backside. ตาวิพลาด Crystal now very much isolated. One enemy. Shock dart Them through. be- He's gonna get cleaned up. Dumby finds that kill, and นี่อ่ะ I think Global had a decent start to this round, but itไม่ปล่อยให้ just ไหล very ครับ quickly ของทีม fell apart. I mean, it was a nice push and pull from Nongshim, isn't it? It really never felt like GE got into that site and felt comfortable at all, because at any given moment, there was a Nongshim player that was trying to harass them and cause a little bit of a ruckus when they were still trying to clear that site. First, obviously, it's that shot that comes through from the op, and then you see Danby come in with a couple. He's over the top, causing a little bit of a concern and trying to draw some crosshairs in his direction, and that's when the rest of the team's swinging in. So just a nice little 1-2 punch from Nongshim. It seems like that is working a little better for them now. They've come on. ด่านกันอยู่นะซันเซ็ตทำไมผมรู้สึกว่าหลังๆโลตัสแม่งด่านมันโคตรบาลานซ์เลย จะบุกก็บุกไม่สุดกันก็กัน มันก็ แล้วแต่ดวงอะแล้วแต่ประมาณว่ากันถูกไซส์เปล่า แต่ถ้าเจอทีมที่แบบทำแผนดีๆนี่แบบโหปวดหัวอะมันเป็นด่านวัดกึ่นวัดเชิงสุดละ แต่อันเนี้ยนะ ไอโลตัสอะ โลตัส มันเป็นด่านที่ค่อนข้างที่เราวัดแผนจริงๆอะเพราะว่า A มัน lot better actually than I thought. มันมีอะไรให้เล่นหลากหลายมาก There on the แต่ timeout. สาม ค่อย ไซ จำ ส์ เป็น ไงสามไซส์ผมก็ยังมองเป็นบุกนะเอาจริงๆแล้ว There. เมื่อไหร่มันเป็นสามอ่ะ แต่โลตัสสถิติมันไม่ค่อยเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยบุกเลย บาลานซ์แล้ว มันดูบาลานซ์มากเลยแล้วแต่แผนของทีมเลย แผนไหนบุกก็คือบุกเลยกันก็ไม่ค่อยเอาทรงเท่าไหร่ Wrapping through การค่อยว่า alley, กัน one-way setup. ไอทีมไหนกันก็กันเก่งๆโลตัส Season's gonna be lobbed in, but now it's gonna be a drone up and over the top. ฝั่ง Overdrive ลูกบอล invested. ฝั่งกราฟิก Yudotan จะแย่ sliding forward into the side, but X-Ross will เออ hold his มัน own. เป็นด่านที่ Takes ใคร him ก็ down. ชนะก็ได้ However, เออ reaches แล้ว forward, แต่ is จะ able to ทำมาดี find ขนาด 2 ไหน kills. Patman now getting a piece of the action as well as RP. ไม่ดีแล้วแล้วออก Finally มา able to collect a kill. เก็บได้แค่หนึ่ง Little โอเค exit
ไอวีฉกได้ มาถึงโลตัสใหม่นะโลตัสเก่านี่เอาไปเก็บเลย Into a 2v2. I mean, Spike's still in transition though, so you've got เอ้ GE แชม sort of แชม somewhat เปี้ยน in นี่ control น่า of จะ the site. แมปพูนี้แล้วป่ะ Harvey, if ใช่ไหม he had the spike, could plant it, ปก but ติ I don't know น่าจะเปลี่ยน how อีกแบบ Crystal สอง gets across ปี here. ไม่ พ แน่ อ ไม่แน่ว่ะเพื่อนใช่ Got กู no วิลารู้สึกว่า smoke. จะเปลี่ยน ชอบเปลี่ยน รอบ Trying นึ to ง cover the เออ cross, no flashes Abit even Mane. to try to take the fight. ถ้า You เปลี่ยน just ก็ have to น่า wait จะเป็น for อา this บิส peak to ตาม come สูตร through and then win the fight, but สอง that's ปีแล้ว not easy when you're down low. No, not at all. And now they'll just double up on the angle, but Ivy will be able to ขอบายได้ secure ไหม it. ไม่ก็ไอ้บล็อก 3K for him. And timeout, not able to find Ay, the bok value. mo, may Now the naman. money's Ay, been binan broken ka. down even ไอ more. บ็อกไอบ็อกไปยาว Back to น่า worse จะ for ไปเลย GE. ไป They've บอก had moments ใช่ definitely รู้สึก where ว่า they've น่า looked จะไปเล close ย in this map. แบบมันรีเวิร์กยากอยู่ Harvey นะ had that little fadeaway that you commented on right in the middle of the play there makes a huge difference. The fact that he gets this kill จะมีแน่ๆคือโลตัส This one here. ซัมมิตเนี่ย just brings it back to that 2 on 2. ซัมมิตจะมีแน่นอน It's not as much ถ้าบิดมานี่ลูกหลักแล้ว and GE สอง did have ปี a เนี่ย lot of บิด trouble มา getting that มาตอน spike. คอนเทนต์เยอะนะวิดอะ Crystal was almost the high and dry there. Right, Harvey needed to be right. a little more prepared to swing that line as well, and at the very หน้า least หน้า trade มัน that นิ่งอยู่ down. เลยตอน But นี้ Ivy does a really good job. Nongshim reaping the benefits. Lots of info there as well for that cam. นี้ And now trying to get on a water angle. Just for a timing shot. Nothing to Ow. be found by the Yep, Salt. right. Plays in Ivy. Now strike. GG วะ Harvey finds another Crystal with a nice sheriff ทำไม shot. สกอร์ Will รู้ be สึก able ว่า to จะ peel back จี a kill, but I don't think. I was gonna say, don't think they're gonna be able to find too much more than that. But Crystal does it again. Ooh, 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 the drone throwing off the aim. Well, this is gonna get the convergent paths out. Yutan finding the one, but yeah, stuck into the corner. Dambi will be able to clear it out. The op can be carried over. Now 6-1 for Nongshim, and I'm starting to get flashbacks to Breeze. Yeah, me too. ไอ้หนองชิมนี่เป็นทีม That is เทีย not ร์สอง good ที่ news ได้ for แชมป์ GE. มาสเตอร์ทีมแรก This เลย ran a นี่หว่า little bit too Like a easy. I mean, there was G2 พยายามอยู่ definitely นะ something in it ใช่ for ใช่ GE. That kill from ที่โดน Crystal ปาดหน้า may โคตรเซ็ง be interesting, but the opening G2 flurry เน้ of นเข้า kills ร do วบ come เนี่ย through for Nongshim, and then the convergent path แต่ was ถือว่ามัน pretty เป็น much มันเป็น sealed แรง the บันดาล deal. ให้ทีมมาเซน Dambi ชั่น might have liked to have held on to that for the next round, but เป็นทีมแรกเลยที่แบบรักษามาตรฐานได้ดี 6 and 1. ทีดู Got other tools in ทำให้ the รู้ว่าแบบ arsenal ไม่จำเป็น to ต้อง play with here for อยู่ Nongshim. ในลีกจะเก่งไปไม่ได้ In for round number 8. I'll be realizing that's สองทีมนี้นะเป็นผลดีต่อโปรเซน setup. นะผม Another forward hold on A for Nongshim, and Francis bold here. พูดได้ไม่เต็ม Sit ปาก that orb. ดีเขาไม่สุดขนาดนั้น See ฮะ that Nongshim ก็ playing with ถ้า that ถ้า confidence เลือก now. They ตา are มสม starting to การของที disrespect มดีสุด GE. He really wants his ult, and he hasn't been able to get a kill yet. He's 0-4-2, so he's like, well, I guess I just have to take the orbs then. Found the relative safety, but finding a very good timing. Right, as RB's trying to get a bit of a readjustment, can't get that off shot off. So Francis now making noise through that cage, but Xross อีกหลอด splitting on the opposite side. Will be able to find one, but now needs to find so much more. อุ้ยเดี๋ยวว่าจะเอา He อีก finds หนึ่ง himself a third, but it's going to be Javi coming away with 3K of his own. Hunter's Fury going to be โค้ง called นี้ in. มันโค้ง Crystal, สู้สุด see what else he can find, but Nami plays a little more elusively, and Javi gets caught in midair off that มันเป็นเสียง saturate. หนึ่งด้วยแหละเอ้ย แดมบี้โคตร That สวย is วิด fighting. นี้ That's big news. It's So a, back to the 2 on 2. it's a มันเป็นเสียงหนึ่ง massive ตรง slip มา of ร์ the เก็ต net ไง here for มันเลย Dami. สู้สุดด้วยแหละ ไอวี่รออยู่ CT แล้วด้วย Spoke down to fall. อุ้ยคม โอ้ดัมบี้ Falls with it. ไหนบอกผมเล่นไปแค่ We know เวน exactly ผม where เป็นเล่นไปแค่ Crystal's นีอ still อน at. นี่ผมเล่นกลับไปเลย เอาจริงถ้าไอ้แดมบี้มันเป็นคนที่มันมาโฟกัสเป้ายิงมันต้องเป็นคนโหดคนเลยนะ โหดจัดเลย Ivy all the time in the world to just continue to work his way forward. เฮ้ยแต่ว่าแต่มุมนี้สวยอยู่นะมุมนี้สวยนะของไอวี่ ยั อ่ะ งไงก็ไม่ระวัง เอ โอ อ กับหลัง Trajectory.ใช่ Thought maybe he would ยังไง just ก็ไม่ run ระวัง back to rally. Heard that ยังไง tap. ก็โดน He's gonna have to commit to it though. Goes for the safest plant. 10 seconds. Footsteps gonna be heard. Wait. Can he separate them Ow. now? No 1v1. Yes, he can. Crystal on his feet. Giant giving it to him across the stage. คมเยอะไปหน่อย That is a player of Crystal's caliber. You cannot allow to have those isolated fights. Yeah, 100%. He does have that clutch gene. We've seen a number of them throughout VCT Pacific ภา this พ year นี้ from จริง Crystal ๆนะ and แต่ in เล่นสองคน really ตรงนี้ก็ important ได้ moments. จะ This แปล was ให้ another. ให้ดัมบี้ It felt like GE was down and it felt like they were out, but Crystal gives them a lifeline. แล้วไอวี่ Just เดินมา a อย่าง little ไม่ควรย้อนก awkward ลับ on the มา positioning there from Dambi. ไม่ Couldn't ควร quite อ้อม swing ไป to find the เป็นอีก trade. รอบหนึ่ง So GE ไกลไป get themselves a คือถ้า second. มัน This ย้อน is กลับมา not มัน yet ยิง a จังหวะ done วางได้ deal เลย for Nongshim. ถ้า น่า เอา จะ ไป เล่นด้วยกันนะ ถ้าเอาไปเบรกเมื่อกี้ดัมบี้ต้องไปฝั่งคอกันนะเพราะเรารู้ตำแหน่งแค่ฮอตัวเดียวไอ้ต้องรู้ตำแหน่งแค่ดัมบี้อะ ใช่ มันระวังแค่ดัมบี้อยู่เมื่อกี้ A huge round win for him. And now a gamble กลายเป็นว่า stack for พีคแม่งดัน Nongshim. เจอทีละคนนะ That might not be
rewarded. RB will make his exit though. Reinforce mid here a bit. I mean, particularly with the fact that Autumn's got the run it back, you would think that it should be pretty easy for GE to get some info on what the setups look like. Nightfall and Paranoia. Hell of a lot.
Opens up for the orb to grab, so Dambi going to be 2 charges away from having another conversion pass online. Meanwhile, right back. Back does คา get ร์บอน popped. เลโก้ Trying to take some space into the site. Meanwhile, TP forward from Patman. His own paranoia going to be sent. Relay bolt connecting onto Ivy. Tucked on the corner for now, trying to re-wrap. Tucked into the corner, but ends up getting caught by a stray. Autumn now able to find RB, but Francis arriving on the scene. Finds his first kill on the map. สู้สุดจริงว่ะน้องชิม เป็นแดมบี้แม่ง Slow down the approach. Can they stop the plant and win the round is the question. Dumpy dashing in. Autumn dead. Javi alone. And Javi ไม่โดน wins ซัด it. รัว Another Red Bull clutch here from Global Esports. It's been a while, but starting to get back into that, putting that form that we were seeing from them on Ascent. Yeah, and those clutches are the only things that are keeping GE in the map at the moment. If those go the other way, it is going to be a disaster for GE, but Crystal and Harvey stepping up, giving them a chance. Honestly, I thought this was going to be a little bit of a cleaner round from GE. They seem to kind of get the right idea, get into the site, but Autumn, the run it back, didn't end up actually really getting anything done. มันก็ไม่มีใครอยู่โซนไอ้นี่อเมริกาใต้สักที Off and rolling on the attack. The belief starting to rebuild. They're starting to get excited. Patman and Autumn picking up the openers in this round, which will be a bit more of a save from Nongshim than anything else, but any momentum is good momentum at this point. As far as GE are concerned, Ivy will be a concern. Oh, Dambi. Dambi too. On red. Conversion path's going to be invested. Double dash over to the side. Crystal, no! Weiser! Dambi! No! แดมบี That was immaculate! นี่ไงคือลีฟหนองชิม Capture it, frame it, hang it in the goddamn blue. Insane. That was a masterpiece of movement from Dambi. Yeah, absolutely. GE had no idea where he went. They thought he zigged. In fact, he zagged. And Crystal had no idea he had not a single thought that Dambi could be standing right behind him. Let's have a look at it again. I mean, this is breaking their wrists, breaking their brains. Unbelievable. ไอ้แพนเบนมันไม่เรียกคิตตันหันมาเลยน่าจะไม่ทัน มันเป็นไวไป Global Esports and their fans, because the comeback, it looked like it was on, and now all of a sudden you're back to square one. Nongshim in full control again. Money broken for GE. Scoreline ballooning back out. Nongshim feeling good, feeling confident. They've got a few ultis to play with here as well. Gets a little easier for Nongshim on defense for the last couple of rounds of this half. I'm starting to see why Dambi's playing well. ไม่ทันหรอกเมื่อกี้ มันเร็วเกินมันเป็นจังหวะแบบคุกคิกอะ Similar cage setup here. Getting that early alert on the Francis. จังหวะที่ทุกคนต้องโฟกัสในสิ่งที่ตัวเองทำกัน Back away, Autumn. Trying to lead the charge with that vandal, trying to find Dambi. The hero of the previous round, but taken down. Loses out on the ulti. Yudotan loses out on his life. Patman with a nice shot. Eliminate X-Ross. Fake on that TP as well. Live connecting into Francis' face. Dambi. Oh, he's just dashing in. ไกลไป I mean, paranoia, you get that near sight. You can absolutely แดชทีเดียวก็ได้ see a วะ bit of an overcook from him, but doesn't really มัน matter. น่าจะมันเกิน ไม่ได้อัพแพดอันนี้ Yeah, all too easy for Nongshim in that round. ใกล้ไป 8-3. หน่อยเพื่อน Actually don't burn any of their ultis either, so they've still got quite a contingent to play with here in the final round เขา of คิด the ดี half. นะแต่ว่า GE will reinvest มูฟเป็นพลาดไปหน่อย and desperately need this fourth on the attack. GE could still put things together. I think the defensive halves for both teams have looked a little bit better across the board today. So if you do get to 4, you do get that pistol on the board. I don't think this is over just yet. GE will still be saying we can make something happen, but definitely needing the fourth round. Saw what happened on Breeze. If they had a little round or two more maybe to play with, that second half could have been interesting. Cannot afford to make the same mistake twice. Get underway into round number 12, taking a bit of mid-control. Yudotan up to his own devices, but apart from that, it's really the defensive side that feels like they're making the moves. Oh. Ivy just slotting it so beautifully. รอดไหมน่ะ หวาน หวาน อ้าวรอดว่ะไม่น่าเลยฮะ รอด เหมือน รอดว่ะ RB is just rushing forward, scouting out the whole rest of the แม่ง team. เกี่ยวไปได้อีก Jumps back over to the site. ไอ้ดับบิก็ยิงไม่หยุดครับตอนนี้ Reinforce B. โหมดเขาเรียกก๊อตโหมด Spotted, dealt with, dispatched. Javi having his work cut out for him, and very nice skill forward. Just tucks in, crouched on the floor. 2 นะ Cleans it up.
Nabi just trying to keep them distracted. Let them know that it's not safe. They're trying to go for this plant. Dexross will put the spike down on the floor, and Javi, can he do it again? 30 Solo on HP. He's up against Dambi, who gets the job done. นั่งเป็นเคาน์เตอร์เลยว่าทำให้เค Nongshim looking alive and well despite the changes here on Sunset. Yeah, it's a very weird half there from GE. They're their own best and worst enemies in a sense. Two really nice clutches, one from Crystal, one from Harvey. You thought there was maybe something in that half still, and then they kind of let that next round slip, and in that case they're their worst enemy. So it could have been more, it could have been less. GE, I don't จริง think ถ้าไม่โดนคัดไป2ราวนะผมว่าตอนนี้ไม่น่าจะ 12 about the proceedings, but Nongshim coming back into their ต้องไม่โดนไอ้วิน4อ่ะ12-0โอ้เราต้องให้หนองชิมชนะดีกว่ายังคงรักษาแต้มเท่าเราต่อไปก็ไม่ถึงงูกินหางแล้วมันมีอีกหลายคู่นึงมันหลายคู่ไงต้องดูให้จบกักไว้ที่หัวโตมากAll right, pistol round all important for GE. Pretty standard setup, 2-on-2. Crystal wants to have a little bit of a look and doesn't actually end up spotting any of those Nongshim players. They're around the corner a little bit too slow. Still, looks like GE are going to stack this B side, so good call. Curveball going to be sent, swing at the corner. Autumn will find a headshot, but can't get the kill. RP will take him down, and now they have to try to just backpedal away. Yudotan will be able to find one, though. They can't play off the saturate. เอาล่ะที่ต้นราวสำคัญ Crystal เหลือหนึ่งไม่ได้เกี่ยว position came down to one, but it's still going to be a 2v2 with the health advantage in the hands of Global Esports. Nongshim playing with supreme confidence. They see all those numbers, but they still decide to swarm straight through that dark cover that did come through. รู้นะแบบนี้รู้นะว่าฮอไม่โบบะไม่มี Oh, good tags. 60 health between them. ฟันซิได้เล่นฟันซิได้เล่น Need headshots With out the for Harvey timing. to clutch this here. I mean, this should be GE. รอแล้วต้องรอแล้วคลอสอีกรอต้องรอ เด็กเราต้องดึงให้นานที่สุด Grab over towards Market. X-Ross drawing the ได้ attention. ว่ะว่าได้ว่ะ Francis, เพื่อน look for the backstab. ได้ว่ะเพื่อน Turn it off! Cut the feed! ยิงหลังมันยิงยาก ไอ้เหี้ยขยี้ตาแป๊บ To spare in that round for Francis. It was a freebie. It was on a silver platter, but sometimes the easiest shots are the hardest ones to hit in the end. Start was looking good. RB was putting in work as well. Got a couple of kills on this pistol. But in the end, GE have given themselves once again another lifeline. And that, unfortunately, is really the way I think you have to describe this map at the moment. It is just GE trying to hold on for dear life. They're holding on by their fingernails. เป้าละลายอ่ะช็อตนี้ ทำหน้าอย่างฮาหน้าแบบYou've still got a massive lead here. I don't think it should be a massive tilter for Nongshim, but that is how these kinds of recoveries start, right? You need a little bit of luck to go your way as GE, and I think it's fair to say that is a little bit lucky to win the pistol there. Of course, you have to capitalize on it, and Yudotan doing a good job of that. Couple of taps straight away, picks up the opening two. Ivy with some decent damage on the Patman. But looking good for GE to just convert this, and if they can do it flawlessly, it would be huge for them. Oh, okay! นี่ไงเจอฟุตเวิร์ก Move from RP. I mean, just see me right to his face. Ivy will be found in mid. RP should be dead on the sentry, but Dambi now scaling forward over to Boba, running out of bullets. Saturate trying to buy some space. เมื่อกี้เทรีโหลดได้2 RP dead. Spike can't be planted. And Dambi has to do it all. Any damage he can get is going to be very welcomed, but will just be some more rebuys there onto Yudotan as well as Crystal. อย่าให้มันได้ดิ้นเลย Close out the ทีนี้ต้องเอานะ cleanly. ถ้าไม่ถ้าโดนวินนี้นี่ But ไม่ that's แน่ really นะ all that it is ใช่ at the ถ้าโดน moment วิน for นี้ผมว่าใจ GE. มันมาแน่ Need to see some more. It's really the same story that we were selling on map 2. It's Nongshim's map to lose at the moment, but GE still fighting hard to try to make something happen here. First gun round yet to come.
It's going to give us a bit more of an insight as to what Nongshim are going to put together on this attack, and it will be again towards the B side that it would seem they will signal their intentions. We'll get a little bit of a peek from Harvey. In fact, he's going to commit to the side hold, the forward hold. He's got a cam, and this is completely unconditioned, but Prowler is not going to check for it. เฮ้ย Nongshim. แย่แล้ว I don't เพื่ know อน if they are going to check for it. How แล้ว many แมวไม่ได้ can เช็ค he get? เช็คหลังกล้อง Paranoia here potentially as well to help him out if Batman gets Oh, involved. They yeah. have to Swing. switch. Oh, turn it off! มีไอ้เฮงเหมือนกัน ซาวีบอกว่าเดี๋ยวน้อยหน้าฟันซิกไม่ได้ไม่ได้ โกฟานซิก Flashes จะ out เด่ on นเกิ both นไป sides. Autumn and RB missing each other like ships in the night. เป้ามันเยอะไงเป้ามันเยอะโลก Being for RB. Drawing top corner to แม่ง see กะ him จะยิง line ทุก up. คนไม่เลยยิงตรงกลางแม่งเลย ใช่ใช่มัน You โลก gotta เรา hit ทุ the กคน shot, surely. Oh, He does. นี่ไง นี่ไง Connecting in with two. 2 รอบติด ตัวสมองโต Spam and Crystal gonna โอ้โห be แล้วเมื่อ taking กี้โดน the หัว ball. ด้วยป่ะน่ะ ขึ้นมากมาย Chip down to 25 and Patman. มีอะไรเกิดขึ้นมากมาย So much weight on his shoulders. Stop Nongshim from getting into double digits, but they know exactly where he's at. Ivy finds that kill, and the second shot from Crystal will not connect. แต่ว่ามันทุกคนนะ Yeah, somebody แต่ had เมื่อ to กี้หนักไป restore some sanity to this game, and his เวลา name พี is ไปเจอห RB. ลายเป้ามันจะ Those two เป้ามันจะเล็ง kills ตรงกลางเป็น exactly as required. GE มีคนหนึ่งไม่เป็นผมเห็น on their ท่าน bonus. อ๋อเออ มือ เยอะ มือปืนเป้าสะอาดจัด RB อะ อันนั้น is ยกไว้คน going to be kicking ท่านนี่แบบ himself ว่าให้ because ทุก that was really the หนึ่ง opportunity. สองสาม Look, he's not happy. Oh no. And you can't blame him. No, you can't. เฮ้ยอย่างนี้เป็นท่านเสียนะ Those เอ watching, อ let he was ดูทำหน้าแบบฟันซิดดีกว่าชิว Exactly, we've all been ขึ้นมา there. ลงได้นะ I've been known to throw in a table slam or two back in the day. มันต้องมองให้เป็นเรื่องตลกเลย วิทุบโต๊ะเจ็บไหมนั่นน่ะแล้วจับ I mean, เมาส์อยู่เปล่า especially given the performance เฮ้ย that เช่น Javi's ทุบ been แรงจริง putting up right now on ทุ this บแรง map. จริงอะกล้องสั่นเลย Wiley, เมื่อกี้ he's been the one guy on Global Esports who's keeping them in this even remotely. กดแล้วตาวีเกมนี้ Well, 10 to 5 again, ที่ต้องเห็น not over ตอน just ที่ yet เฟ for นติก GE, เจอ but กับ gets ไอ้ monumentally เคซี harder แล้ว if โค้ช they เค end up ซี losing ถูก this ปัง round. ปัง It ปัง will then จอ be ไม่ครับจะตกโต๊ะ an eco round for GE. They'll have no money. This is kind of do or die for them. แล้วเขาจะมีแบบห้ามแบบว่าให้เก็บทรงหน่อยไหม Fall to market. ไม่น่าเนี่ย Batman สีสันดิ backpedals. ชอบ Maybe able to TP หรือ past ว่าบอก that ถ้า one, จะ but it's ทุบแล้ว right ห้าม into ทุบ the เบา open. He's ทุบ trying to แร just งๆเลย avoid the util, but he can't avoid the players. Oh. He has to know that they're going to be scaling in Bang, quickly. แต่มันเคยมีป่ะที่พี่เล็กทุบจนเทคพอร์ต Meanwhile, Javi corralled ดูแล้ว in, คอมดับ เคย smashed by the shorty. Francis was just Tup- playing tup with la pick Harvey and ball, waiting for let's Dan say. to เคย come. มีครั้งหนึ่งคุ้นๆอยู่ They should save. สมัยแรกๆเลยอ่ะ Save that round that you spoke Tup about. la in pick Oslo. ball. I'm trying to hope that they can hear me. Will it into existence. ทุบไม่ Get the ไม่ ear เป็น cup ไรอะ off เพราะมันแข็ง Manifest. เกียร์เล็ก หน้าเสริมเหล็กข้างล่างเราตัว It นี้ looks like they will hear you this time around. Yudotan and Autumn opting to take the รอบ rifles. หน้าเลย into เขา this เอากระ round, สอบ but ทรายวาง I ข้าง don't know โค้ if ด all the แต่ good it's แต่ really มัน going มี to ของ do. CS อ่ะ It's going to be จน 11 for Nongshim. เอาให้โต๊ะกลับ The บ้านไปเลย recovery is going to be a long one for Nico Global lah. Esports. เออ Overdrive there for Yudotan. Maybe if he picks up one, he can drop that Phantom over. You can potentially put together มันโต๊ะ a round โต๊ะ off the ซี back เก็บ of แล that บนี่ as ทุบ GE. เป็นโคตรหาที่ตัด ยัง ก ไง ล้อง ก็ ของ มื พี่ อหักนะ พี่เล็กทุบ I can เสร็จแล้ว see ก็ a ตัด way กล้อง that ไว้ it could พี่เล็ก come กำลัง together. มุดโต๊ะไปเสียบสาย But it just doesn't feel like it's เออ GE's ถ้า day ทุบแบบ today. นิโกะเป็นไงวะเพื่อน ไม่กำลังงงอยู่ว่านิโก้มันทุบโต๊ะซีเก็บแลบหักได้ยังไง He's วะ getting away with too much. Nongshim ส่ง in พลังกัน general confident at แล้ว the มันไม่ moment. แล้วมือมันแตกเลยเห็นไหมจำได้ Into ปะ their fights. นิ้วแตกเลยอะ RB, another map back Tup to ครั้ง back. นั้นอะ It's been a ที่นิ really โกะ good ทุบอะ performance from him. ยังไม่มีใครทุบแรงเท่านิโกะแล้วน่าจะดูมันอะ โต๊ะคอมที่หนักมากคือแข็งแรงมากอะ ทุบจนมือแตก Feels like the Call- game is very เขาเล่นแถมอะไรนะท็อป So, ท็อปท็อป final โต๊ะให้เลยอะ timeout call. แกะให้เลยอะเอาไปเป็นที่ระลึก ถ้ามีวาโลเป็นคนทุบโต๊ะแตกกันทำไงวะเพื่อน โอ้มัน เหี้ยเล็กไง โหดไปว่ะ ไม่เอาแบบเป็นรูเลยดิแบบเป็นรูอะแบบเป็นเหมือนแบบของเคาน์เตอร์ที่นิโกะทุบเป็นรูเลยนะมันเป็นรูแบบบุ๋มลงไปเลยอะ มันก็จะเป็นตำนาน แต่ยังไม่มีใครทำ เนี่ยพอนึกภาพนิโก้ทุบเนี่ยนึกถึงวันที่ประกอบโต๊ะเลยเนี่ยโต๊ะไม่งโคตรหนักอ่ะแล้วมันแข็งแรงจัดอะทุบได้ไงวะ เข้าใจอยู่ ถ้าทุบหน้าโดนปรับใบไลออด ผมนึกถึงมีมเนี่ยมีเซโลนแลมแล้วมันก็ทุบจอปังปังทุบคีย์บอร์ดกระจุยกระจายหมด Opening pick, charge up that overdrive. And that is where, you really build actually quite a decent portion of firepower here for GE. They're going to invest as well. So they are going all in on this. ของโดตาแม่งมีนี่แบบนั่งเก้าอี้แล้วเอ็นหลัง
สฟ้าไปหงายหลังได้ยิงคนอ่ะ a lot in. วันนั้นแย่ แล้วกล้องแม่งจับพอดีด้วยนะเหินจัด That's the indication that we're getting from GE. น่าจะประกอบไม่ What ดี does ไป it อย่างนั้น actually look like ไม่ in มัน the มัน server? มัน It's เอ็น not จัด really เลย an อะแล้วแบบ overly มัน aggressive มันนั่ง setup from them. ผิดท่าแล้วมันหงายลงไปเองอะ Four players over on A though. It's the 4-1 แต่ split โต๊ะมันเป็น again. โต๊ะเกมมิ่งรุ่นเก่าอะมันน่าจะเบาๆไม่เหมือนรุ่นยุคนี้ที่เราคนนั่งลงมันเป็น EE สมะ ทีนี้เอฟไปถึงตอนไหนนะ ไอ้นี่ไอ้ของโดต้ามันนั่งเอ็นหลังแล้วแม่ง And if this หงายหลัง cable เลย หงายไปเลยอ่ะ แล้วกล้องมันจับพอดี It's going to be a เอาว่าวินนี้น่าจะได้ very ทีน่า dire สังหรณ์ situation for them. เขาแพ็ค A4 โอ้อีโคมานี่ว่ะ มีสองคอมโบ แต่สมัยก่อนมันเคยมีนักแข่งแบบว่าแข่งแล้วแบบหัวร้อนอะเอาคีย์บอร์ดมาทุบอะตีอะปุ่มเปิ่มกระจายอะ Then again, กูจำได้แล้ว ต่อยซอย exploration กู maybe จำได้ ตอน มีอยู่ แข่ง คน มัน ห ร้อน ง กันข เพื่ นาดนั้นเลยเหรอพี่ towards A มีอยู่คนหนึ่งเหมือนกันที่แบบแข่ง ร้อน แข่งเสร็จแล้วก็ Have that spike in hand. หักคีย์บอร์ดอ่ะ อ๋ออันนั้นได้แชมป์เลย กูก็จำได้อยู่เพื่อนมีอยู่คนหนึ่ง Falling right into ไม่ this แต่มัน four-player มีคลิป trap. ตำนานอยู่ฮิตออนอะสมัยแข่งอะทุบคีย์บอร์ดอะ Yeah, another swing down. It might delay ปุ่ม even กระจุยก further ระจายบางที Nongshim. นะโคตรเดือด Farben สมัย thinks ก่อน that คีย์บอร์ด game มันยังไม่แพง crash วะ is screwed. เออ ถ้าเราสมัยนี้ทุบไปดิ Just a shoulder พวกกระตุก shoulder แบบให้มันร้อน pistol. อะ Good setup here. ถ้า Paranoia. สมัยนี้มันเป็นเหล็ก Got กัน that นะ rifle, but Dambi just มัน clears เป็น him เดียว out. มันทุบยากจัด GG I'm ว่ะ going to be saturated now. They're starting to GG, push yeah, forward. GG. Hobby will be able to intercept in mid. One going to be taking down X-Ross now, turning him in the grave. The time getting away from them, but Francis still able to find one. Jumps forward into the smoke. Patman holding his own. Dambi dead with a shock dart. คล้ายๆ And กับ Ivy นี้ is เล the ย world away. That's the round over. Why is Ivy on the other side of the map? Oh, He's trying to cut off how- rotators, but ไก่มาก โอ้ต้องปล่อย Just a critical ว่ะ misunderstanding and misread here. yeah. All right, GE get one, and a pretty cheeky one as well. Keep them in this, at least for now. 11-6 reinvestment will come through for Nongshim. อ๋อ เอ๊ะ ที่มันหงายหลังไม่ใช่ประกอบไม่ดี How พี่ did this มัน all มั go นนั่ง wrong? เก้าอี้แล้วมันย You กล้อ thought with that kill, เฮ้ยเลย Nongshim อย่าง had เงี้ย it done. ควร That แล้ว was the rifle taken away from Yudotan. ยกล้อยกล้อ Harvey เฮ้ยตอนนั้นมึงหักคีย์บอร์ด on เลย the นะสู้ rotation. I ป่ะ think that is the moment where สู้ you know, you see Harvey getting that มี kill คน in บอก mid. ว่า You หัก think, okay, well, ทีวี if สองหรือ I'm เปล่า now lurking on the other side of the map, I kind of need to แต่ pick pace up ทีวี here. สองพี่คงไม่ได้เดินอยู่ As ถึงทุก Ivy, วันเนี้ยรถเหยียบยังไม่พังเลย thought Harvey was going to slow เข่า down and น่า turn จะไป back around and try to find him. เข่า I'm แต not ก sure, เดิ but นไม่ either ได้ way, อุ้ยแล้วดัมบี้มเดินเลยว่ะ it's a moot point. ยังไม่ได้เปิดกล้อง คีย์บ เล อร์ ย ด Round 18, another attempt here for GE to hold on. I don't think the cam's been toggled, or at least maybe Javi. Yeah, he hasn't gone for it, I don't think. Spot on the Viper. one. Damage going to be seen. A little bit of damage. เคยโดนลูกซอง Shoulder. Refract out. And, I จริง this พี่ is เคย totally attention เที่ย from นี the ออน still แล้ว a แบบ world โดน away. โดน เที่ย ไป แบบ นี นี้ ออน ว่ะ ลูกซอง He กัด has been เนี่ย given up, and วิ่ง now ไปกระโด this ด time ถีบห Ivy น้า can ต่างขาคู่ absolutely find value on the แล้วก็ lurk. ออก Yes. ออกหน้าต่าง This round much better. Patman's going to pull it out. No canceled. Swings the corner. He's เออ dead. เม็ดเดียว เอ้า ในที่สุดก็ Quick เดิน little มา turn over to the side front ให้ mark. อ้อม Will ใน be อ้อ able ม to find it. The neural depth going to be เออ letting him แต่บอ know. มแต่บอมเอ All เคลียร์ of อยู่ Nongshim ยังไง is รี ready บ to เข้า take ไหม the A site, but they're not there yet. This is quite a quick rotate, it has to be said, from GE. They've done well to get back across. No, this is still very possible for them. Anti Converting Pillar paths as well. Going to be Anti invested very Pillar. early. The spike's Do- do not Van planted Sim yet, but now Sim Crystal's Moila. going to be struck down. Francis finding the one. เฮ้ย เอ้า RB Whippy there from ทุเรศไม่ RB. โดน ต้องได้ป่ะเฉย Smattering of damage on a ไม่ unit. โด มี น แจกโชค This goes into a 3v3. The slide in. Dami with covering fire, able to find the one, but Autumn trading it back. โอ้แล้วโดนซาวีเอเคแฟงอีกที เอก Just ร้อน down ครับ to the one Ek Lord people on คนเดียว X-Ross. It's been a little bit of a slower game for him. Oh, Back over ยากเลย onto this initiator ยากเลย position. It's way too much damage and will get taken down. It's another round for Global. Oh, I'm very impressed that Global Esports actually pulls that round back together, because that looked like it was absolutely doomed. You have 4 players into the A site. You have the lurk in there from Ivy, which is basically going to get a guaranteed kill. Yeah, he does go down, but they immediately make the call. As soon as Ivy gets this kill, they know that's the lurker, and they're honestly, they've almost beaten Nongshim back over to the site, which is crazy to think. Maybe you could argue Nongshim were just a little bit maybe 13-9 too ครับ slow on their entry into A, a bit too cautious. They weren't obviously aware that it was a free site, so ยาวพอดีเลย this นะเพื่อนพอ extra ดี sort คำเลย of นะ 5-10 39 seconds that GE affords themselves, making a big difference. And ต้องลงฟานซิกกลับมาสั่งใช่ไหมมา ใช่ ค่าเลยค่า6เลยตอนนี้ ทีมนี้นี่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้เรื่อยๆจริง อาจจะพยายามลองให้ RB ไปเฉิดดูมั้ง ๆเพราะว่าตอนที่ RB สั่งฟานซิกไปเล่นโยรู้นี่ใช่ไหมล่ะเฉิดอยู่ ตอนนี้เหมือนไอ้3ตัวบนที่เฟกกันก็จะมี RB X ลอสแดนบีเปลี่ยนหน้าที่กัน อืม ฟรานซิสไปเป็นซับกับสั่ง
แต่ถ้า RB อย่างงี้ก็ได้อยู่นะ ได้ RB อาจจะต้องไปกดเจ็ตในแรงเยอะขึ้นหน่อย สตรีมมีลิเมนต์นะเคยมีแล้ว เอางี้ได้ปะไม่ต้องกดก็ได้เพื่อนให้คนอื่นเล่นเถอะดูแล้วแบบอย่าไปฝืนมาก To a match point established here รอ for เจ็ต Nongshim. ก็ไม่แย่เว้ย Global esports. วันแรก really เราดู gonna ไม่ make แย่ things เว้ย interesting. แต่ก็ต้อง One แต่ก็ charge ไม่รู้ away เป็นเพราะ from อะไร the ทำไม back. ถึ The ง Hunt is here, nearly ให้ online RB as มาจับ well. ฟังชุบแพ้ Just from the shadows for แอ Francis ม at the บี moment. นีออนเอ็กลอดไอ้นี่ไงฟินิกจัดเลย ได้เหมือนกันใช่ได้เหมือนกัน Revealing area. Nongshim having a bit of a look over toward A. Clones on forward, not going to be fooling anybody. GE still on the push. Flash is good. Damn, even ตัวแต่ better. ดำบีไม่ขาว Crystal ไง and Autumn both going to be struck down. Cage trick. That's I both know potential exactly. ultimates for Global Ôi, từ esports đến out of nào this à, mọi người? equation. แล้วดูไอ้นั่นไป That ไป gets บี the reveal, gets the information. It's going to be a Bye, TP GG over ครับ the อย่างงี้ MDP Bye, site, and bye. Unitod Bye, has bye, beenครับ struck GE down. This might be the straw that breaks the camel's back for GE. They looked, again, so good. They were coming back into it, but immediately off the back of that timeout, Nongshim goes one better. And I don't even know if it was necessarily the timeout conversation or just Danby having a bit of X factor. เมื่อกี้ดำบีแค่ให้ A little bit of column B. ได้ A little Mấy bit ngàn of nó Ivy đã mid hỏng as well. ข่าวจั๊วหมดเลยเมื่อกี้ Just have to try to hold on to the weapon, but no. หวังเป่าโคตรดี Can't even do that. Flawless Ivy. round to get up to match point Nongshim. Match point. ของ One แบบเมื่ more อ to กี้หลับส go. นิทมาแบบนี้ตื่น Get what does feel like a bit of an upset victory over Global esports. เนี่ยดำบีไม่ขาวพอดีไง Yeah, back's really against the wall now, GE. Honestly, the setup looked good. The flash looked decent. You sometimes just can't beat a bit of individual brilliance, though. And again, that's the danger of being down at such a deficit, because those kinds of moments are going to happen at this แต่ level. วีมันก็เล่นแวนดอล GE have not ปกติ given มันเล่นแวน themselves ดอลไม่ enough ใช่เหรอ room. This defensive Ivy half has Vandal, been better, Vandal. but it hasn't quite been enough to recover what was a 9-3 first half. So now, no more mistakes allowed for GE. And they do need a little bit of luck to get through this as well. The call is going to be to go towards the B side. They're going to send everything at this round. ตันไม่มีปืนแต่ Attacking เนียนติด Javi yet again. Tripwire going to be broken. Dami, a little bit of a more shallow entry than he would have liked, but still takes that space forward onto the side. Saturate going to be lobbed in. Spots him out. Javi dead. Screwed. No options, no recourse. Just hounded down. ก็แฟนทอมอ่ะ ขออนุญาตรับแต้มครับ The running back already invested and จบๆไปเถ dealt อะ with. จบๆไหม Will be able to break อย่าให้ forward towards the market. อย่าให้มันได้ดิ้นมากกว่านี้ Hunter's Fury now going to be called in. Crystal We needing keep to deliver as Dambi tries to hold the door ที่ here. ผ่านแล้ว The pace forward that one's going to be X-Ross taking the first fight. 1 HP remaining. อ่า ยังได้เลื่อนเหลือหนึ่ง Second kill.ยังได้ Francis finds Autumn, and now it is just GG intercepted. ขออนุญาตรับแต้มครับ กูเซน เฮ้ย ค่อยดีหน่อย ใครมีสำนัก ใครมีสำนัก ผมกลับมาแล้ว เขาบอกว่า2 วันที่ผ่านมาคือแบบเจ็ดคู่ หนัก ดีนะมีเปเปอร์เล็กขั้นไว้อ่ะ ไม่มีเปเปอร์เล็กนี่อยู่ไม่ไหว เออทำไมวะเพื่อนสำนักระเบิดเหรอหรือไง โอ้โห ๆสตีกรัวๆเลย เปิดเลย สตีกนี่หมายถึงอะไร ถูก ผิด ดีว่า เฮ้ย แต่คู่เฟนาติกเหลือเชื่อจริง ไม่ควรจะเกิดขึ้นนะ เอ้ย ฮะ มีคนไปหาข้อมูลมาว่าโต๊ะที่นี้โกดทุบอ่ะ ไม่ใช่แบ็คไม่ใช่ซิกเคนแลบนะ เป็นของแบ็คไลท์ อ๋อคุณพาเซอร์นะครับคุณนะครับผมหนึ่งฝาจะไป มันเป็นโต๊ะของแบ็คไลท์เว้ย แล้วก็เป็นราคาไม่ได้ถูกด้วยนะ โต๊ะตัวหนึ่ง35K ไม่รวมค่าส่ง ออกแบ็คไลท์ก็สปอนอีมีตอนนี้นี่ เออ น่าจะแข็งแรงอยู่นะ ของแบ็คไลท์มีคนเขาไปหาข้อมูลมา ใหญ่กลับมาแล้วในรอบ100 ปี นานไปครับผม100 ปี เอ้ยสำนักผมทายถูก17 ครั้งอะเนี่ยรวมนี้ก็เป็น18แล้ว 18 ครั้งติดกันเหรอ ไม่ติด ติดกันนี่เข้าไปสมัครเป็นลูกศิษย์เลย แต่สถิติพี่เอ๋ยนี่คือ80ไม่เหรอใช่ไหม โอ้พี่ถูกเป็นเกิน80 90ไม่มีคน อ๋อ จำไม่ผิด อันนั้น ติด พี่ต้องจดไง 80ปุ๊บ ต้องจด เคยถูกติดกันเป็น10อ่ะ เป็น10เลยเหรอ เออ แต่ ไม่มี ไม่มีใคร ใครจำ เคยพูดถึง
ของนี้มันต้องมีสถิติจดใช่ไหม แปลให้ฟังหน่อยเอฟ อะไรนะพี่ แปลให้ผมฟังหน่อย 2 G 2 1 ไอ้นี่ไงหมายถึงพี่เอ๋ยไง ถ้าแบบว่าถ้าอยากแบบจำสถิติแน่นๆต้องมีคนจดให้ พาเรียว20เพราะว่าคนส่วนใหญ่เขาจะจดแต่คู่ที่ผิดไง สำนักพี่เอ๋ยมีคนจ้องจะเล่นพี่เอ๋ยอยู่ เขาต้องจะเล่นคุณ ต้องจดเอง ไม่เป็นไรเพื่อนรากฐานเพื่อนแข็งแรงแล้วพี่กูเชื่อ ไม่ล้มง่าย เดี๋ยวพรุ่งนี้คู่เปเปอร์เล็กเคเอ็กนี่พี่เล็กยอมไม่ได้ครับ3 ดูเอลมันหยามเกิน เดี๋ยวหยิบมาสู้ พี่เล็กกดมา4เลยพวกนี้ ๆกดมา4เลย ลงมาเล่นเองด้วย หาจัดเยอะ กลัวน้อยหน้า มี5 พอที่ใหญ่กว่า นี่ผมไม่ได้เล่นวาโลมา2 อาทิตย์ได้มั้งเนี่ย ล่าสุดผมเพิ่งเข้าไปเล่นมา ไม่ได้เล่นนานแล้วเหมือนกันก็สนุกดีเพลินๆ เปิดไฟ กูยิงหัวใครไปวะน่ะ หัวปิด แทนนี่ไง ทำไมหลายคนถึงเลือกมีคาร์ดคูเป้ที่ราคา1โอ้ยโอ้ยโมพี่เล็กบอกให้หาทำแต่เด็กกด5 เดียวอยู่ดูว่าใคร โอ้น้องมิวกี้แล้ว100 บาทนะครับ โอ้โห104ฮะ
อุ้ยเหมือนดอลพามอุ้ยยิงไงอ่ะยิงไม่ได้ยิงนานอ่ะจบไวมากไปได้2 ตาเนี่ยมันเป็นเอ้ยทำไมเอิร์ธมันได้แต้มด้วยอ่ะโกงเหรอมันทายผิดไหมเหรอเอิร์ธโกงปะเนี่ยอะไรวะ
อ๋อเดี๋ยวค่อยโหลดก็ออกได้เดี๋ยวค่อยลงเพราะว่ารีสตรีมไม่ได้ตอนนี้ แต่ตอนนี้แอดเข้ามาไปแล้วเนี่ยพี่เซฟไปแล้วพอดเฮ้ยเอาลอมเนิร์ฟแล้วนี่ว่าไวจัดแม็กไหนลองพิมพ์ตกใจ easy EZDN หน่อยดิข้าวอะไรหมอคู่หน้าเหรอซูชิไป2-0ดีกว่าแม็กเดินชันครับไม่ได้วิ่งเลยครับผมวิ่งไม่ไหววิ่งเยอะๆไม่ดีวิ่งไปวิ่งข้างนอกดีกว่าวิ่งบนลู่ระยะยาวเข่าเสียT1ดีกว่าครับT1 2-0แล้วนั่ง BTS ดีกว่าแพงมากโพดแพงกว่าที่คิดพี่เคยรู้เรื่องดิวไนท์บอทมาแบบโอ้โหช็อกอะเดินชัน6-5-6ในความเร็วประมาณ4.5 ถึง 5ครับเอ้าเมื่อกี้ไม่ได้ใช้โหมดไอ้นั่นน่ะนะ
กด5ดูเอลจริงๆอ๋อมันกดผิดแต่เดี๋ยวนั้นเอ้ยสเกมิชใครเจอใครวะน่ะดีเฮดสุดอะสุดอุ้ยยิงไม่โดนเลยว่ะเฮเว่นแอดเซนไอ้ยช่วงนี้แอดเซนมาแรงเฮ้ยไม่ตายเวนเลยก็จะควักปืนก็เซล
อุ้ยเฮ้ยแปลกตายรัวๆ Coming off the back of a very, very strong win against another storied Korean team. Yeah, I don't know. I just don't see it like that, to be honest. I think for Secret, this will be a game about improvement. This will be a game about testing your mettle. I think, as we've already heard from them, they have their eyes kind of set on the play-ins to make that run. This is all about improvement for them. But T1, it's quite the opposite. They don't want to let an organization like Team Secret stand in the way of their champs prospects. They have their hopes set much higher here. But I think for me, T1, this is their super week, and they're coming off the back of a very tough loss. I'm not sure what things are going to be like inside that camp. Yes, they need this win, but I worry that adds to the pressure of this game. Team Secret, you know, they were already kind of expecting to be in the play-ons. They have no expectations for this group stage. It's T1 that needs these chance points. It's T1 that really needs every single win right now, and I worry that that pressure might just be mounting against them. You know, I think like you talk about Team Secret playing without pressure and T1 playing with a lot of pressure. I think both teams are well equipped to deal with that kind of environment, right? Team Secret probably perform best when there is no pressure at all on them, and T1, they're the kind of players that can actually thrive under pressure. It's a bit 50-50 though. We have seen them crumble, but we also have seen them shine so much when there's such important things at stake. I also think, for me, I think Varro gave a lot of keys on how to beat T1, but we are moving here to the first map, T1's pick of Ascent. So I think the big question mark for me is the Team Secret composition. That's something we really want to touch on. Are they simplifying for Munchkin his 200 map? Yeah, and it's going to be starting out attacking side on a map that he has kind of defined how to play. He was previously playing the KO. You're going to see him playing the KO again for T1. They haven't seen what Secret is going to do on this map, but I can tell you, they don't care what Secret is going to do on this map. Munchkin knows how to call this map, and he's looking to lead T1 to an early 1-0 start. For Team Secret, it's the same composition that they know and love. They're really leaning into the meta right now. Double duelist, Zeus on the Neon, Kelly S on that UX. I like that they're simplifying things. They've shown positive signs with this comp, so they're tripling
falling ตา down. มันเยอะ Yeah, I love that Team Secret are leaning into something that feels a bit more comfortable or that they're making more comfortable for this style. And T1, we're gonna see if this new and revamped roster is actually the one to be able to take them back into an international. We're gonna toss it on over to Achilles and Elvish to take us into Ascent. สแต็กกูเลยไม่มีที่อยู่เลยทีนี้ Okay, here we go. Another Ascent loaded up and ready to go. T1 going up against Team Secret. For everybody asking, Paper Thin is dead. I've gotten rid of him. Elfish Guy, my new permanent co-caster. I don't know why We'll never see the bald man ever again. I don't know why it's two มี people วันแน่นอนครับ being dead. I feel like that's a bit grim. Paper Thin is alive and well. He will be back next week. Well, unfortunately, that is the case. But for now, I can pretend and live in this little fantasy that I have created for myself. But yeah, another series here today. You're going through the ringer this weekend. I mean, all 4 days. Back to back to back. We'll see if T1 can maybe speed things up a little bit for you, or if Team Secret can very much do the same, because this squad has been on the up and up. And you know what? I've said it on Pot Chat, I've said it on this broadcast, and I'm going to say it again. I have been enjoying watching and casting Team Secret. Me too. I haven't been able to say that since 2024. Hey, that's fair and valid. And I got to say, I think I wouldn't be too mad about this being another close game. I echo your sentiment. I think Team Secret, for me, have probably been the most exciting team of this stage. We jump into the next match, and I think T1 is in beatable form at the moment. That's what's been the conversation on the desk. They struggled obviously earlier on in the week against Farrell and actually did get taken down. So what's that mindset going to be looking like for T1 at the moment? This is the time to strike, if any, as Team Secret. And I really like the composition of this lineup too. I think they've got players that make sense. They've got the pieces of the puzzle where they need them to be. They've got guys that are comfortable on their agents, on their roles. It seems like it's coming together for Team Secret. So I want to see a big game out from them today. I almost even thought about a prediction for Team Secret, but it is hard to go past the legacy that T1 have forged over the years. So we'll see if it's more of the new maybe for Team Secret picking themselves up a win here today, or more of the old in the likes of T1 that experience that they have put together. I think it's มา impossible. แล้วครับแจกความสดใสฮะจังหวะนี้ โอ้โห เห็นชะตากรรมครับ กับดัก A shot Spotted out. There's the curveball, full blind into the face. Dash up inside Meteor, able to มีอะไรไม่มีอะไรรู้อยู่แล้ว slides out as นี่ไง Molly will be able to find ไปเป็นแผดเผา It's an aggressive hold there from Team Secret, isn't it? They want to really take that fight to T1 and start to dictate how this game plays out. Wow. นี่อ่ะ Quick little check there. and A couple Whip. glance from Meteor. Checkแบบไม่ค่อยสุดนะ Shots. Styron going to be แต่ taking หัน count. ไปให้เมน One for one thus far, but อ้าว wide. ช่วยเตโอยิงประตูดิ Going เข้าไปวาง to be in Secret's favor. ทำไมมันแหลกจังวะ He's able to find Nats. That's a pretty critical kill. คอมยังเป็นเลยนักหนา So if he had gone down, this round would have been a bit more chaotic for T1. In the end, though, starting to look like it's covered pretty nicely here in the 4-on-2. Buzz can't quite recalibrate. DH will find the trade on to Sylvan. เธอรีบกี่กระบอก Enough to เนี่ย get him back into this round, but a cam here to see if he can maybe just get the info onto Kelly S. There it is. Yeah, I'm not going to give him the options. Not going to give him ไม่ต้องที่ any 1v1s. Clean shot there from DH. ไม่ต้องที่ Three in the round, and the pistol goes the way of Team 1. You have to be happy with that pistol. Early start was pretty good for Team Secret. Little mistake there, obviously not getting out of the hot hands quickly enough, but it sort of felt like one after the other, right? The dominoes kind of falling for Team Secret. Maybe just a little bit of a mechanical diff in the service. Some of the shots not clean enough from Team Secret in that round. T1 a bit more warmed up and ready to go in the pistol, but it is only one round. It is just the pistol, not the end of the world here. Team Secret, though, going to have to be on the receiving end of what will ultimately be another investment from T1 here. And so the A site is free for the taking. The H going to be under a ton of pressure. That should be him dead. Will be able to find the one. Given the early health disadvantage, not too bad for him to be able to find that kill, but the Sheriff will be collected into the hands of Kelly S, who wants to just try to get whatever he can. เห็นพอดีห่างตา Check there from Meteor, does get the spot out on the one, but will just be rerouted. Back over towards that defender spawn, giving up that spaced window and trying to see if he can catch them off guard. And for the moment, yes he can. Sylvan now going to be struck down, Styron to swing the corner to die. And Meteor just going to be, looking for a little bit more. He's dashing right into the lap of Nats, who says thank you very much for the Marshal. He's going to see if he can find anything else with it, but Munchkin
widely looking to play in Buzz, who will go on this push, get the kill. And overall, T1 will keep most of what they needed carried forward. Yep, it's the expected result, really. There's nothing too much to comment on there necessarily. เราจะชนะโบนัส They're learning. T1 has decided, no, what, we're going to pistol on attacker side of Ascent. Let's not just go full sheriffs into this one. Let's actually buy some guns so we can win out the anti-eco. You would generally consider it to be a good idea to convert on your pistol round wins. So 2-0, Team Secret though with the guns in hand. This is where แต่ก็บอกว่าอะไรที่ดีอยู่แล้วไม่เป็นต้องเปลี่ยน Set up again looks to be a pretty standard 1-2-1-2. You've got Zeus in middle there. Might see him with an op later on in the half, trying to get busy on the neon. วัดต้องถอยแล้วครับต้องเฟกแล้วครับ Doesn't quite have the อยู่ funds แนวห for น้า it. มันไม่ได้ซิ่งเหมือนสมัยก่อนแล้ว 5 rifles here for Team Secret and a fairly reserved setup over towards B. It's going to prompt a bit more of an aggressive hold over on A. เขา You've เรียก got ว่า that one-way smoke ต่อ out อายุ from การ Sylvan. ค้าแข่งครับผม He's just jiggling on the line to see whether or not T1 are going to try to push in his direction. But so far, T1 not making a whole lot of noise. Happy to just allow DH a bit of time to work in middle and ตั้งชื่อผิดทีเปลี่ยน Change up there for Buzz as ใต้ well as ก far ล as the angle is concerned. We'll have to drop back very quickly as Izu's able to find that kill on the มี Sylvan. ทั้งบนมีทั้งล่าง And ท็อป Meteor, เลย oh, ปี the up and over, the spray and pray from Kelly S. รอดเฉยครับวิดีโอ It's going to be caught though in mid over at Pizza. วักเหยียบแฟกเมนตาย เพื่อนด้วยนะ Would have certainly died to that fragment had that connected to him. Team kill certainly not something you want to be seeing, but door ได้อยู่ broken. ได้บอลไฟถึงจะเจ็บไปหน่อยเฮ้ย เฮ้ยแผนไปเลย ไอ้นี่คิดเยอะไอ้นี่คิดเยอะ เพื่อนเพื่อนอยู่กันเต็มเลย Lane here to try and allow Team Secret back on into the side. Pass lane is in เฮ้ย Zeus as เฮ้ย well. เฮ้ยอะไรอ่ะ Diving forward, will be able to find Buzz over at Switch. Two players here in Hell, however, trying to hold their own. Meteor going to be good for the one, but Izu not yet displaced. Should be good for the counter swing as Styron just goes pushing forward. Izu. Yeah, that's so important for those T1 players to win their duel down there under the balcony. If either of them go down, if it's even a 1-for-1, that actually provides so much more room for Team Secret. But because I think it was both Meteor and Izu win their duel, there's just no space created. There's nowhere to go. The crossfire still remains. วิดีโอเหรอ And so Team Secret not able to forge their way back in onto that A site. วิดีโอ That's going to be นี่ a very early timeout call. ถ้าจะแก่สุดในทีมแล้วเฮ้ยถ้ามีมันกินแก่ Not กว่า liking what he's seeing. Wanting to very quickly course correct. The players zoned back in on this game. I think that's a valid point. It's obviously early days here, but this is still a pretty young, new, fresh lineup that you don't want to be seeing kind of get down to a massive deficit against such an experienced force like T1. Yes, T1, they looked a bit shaky against Varel, but if they get rolling today, they are easily a good enough team to close this series out 2-0 over a lineup that's kind of still trying to put things together. So I think it's a good time to just see if you can settle the nerves a little bit, get in there early with a bit of a chat and say, hey guys, look, this is what we're going to do in this upcoming round or two. เอฟไผ่ น่าจะ Credit to him, I think, given the ว้าแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา artwork and the น่าจะ signs เดี๋ยวมา that we've been seeing. T1 nailing it with a mascot. Saying, I'll just make a thing that looks like a Pokemon. วัดกันเลยว่าเพลงนี้โดนไหม I hear that's แต่ all วิ the ดีโอ rage นี่ these ไปได้ days. ทุกไปได้ทุกที่นะ Yeah, ทุก that's โล the เลยนะ rage. ตอนนี้ It was the rage when I was a child, and เล่น somehow ตัว it ไหน still ก็ is. Me too, มีส่งอ่ะ funnily เก็ต enough. ไปเลย That goes back a few years. Well, I'll get ready to take a listen in. Team Secret. See if they're going to be able to pull off at Thrifty. But Sheriff's across the board side from Kelly, yes. So we'll have a listen in to Team Secret and see exactly if they're going to be able to pilot this one to success and get on the board. คนละแนทเนี่ย Jump spot mid. นี่แนท I อิน don't โด see anything on mid. Because I'm gonna recon outside ตลอด B, ไป I'm gonna move to A. Okay. They take market. Updraft, Jet is พี่ mid. เดิร์กพี่เดิร์กก็เชียร์แล้ว Jet is mid. Running shot. ทำไมเห็นคนล้นไม่เป็นพี่เดิร์กไปหมด Can we come and fight this mid? He Hey. updraft last scene, okay? Maybe on top. We can flash flash this. and fight this. Come closer. shot. Eight. Space. Ready, boys? ซายโยด่าที Go, วิ go, ดีโอ go. อุ้ย ดูดิ Flash again. แล้วมีคนซ้อนหมด ใช่หมด I mean, it's good from Secret. Youไม่ can มี see พลาด the ครับ gears are turning the T1 assessing this ครับ and figuring it จังหวะ out. Unfortunately, อะไรต่างๆ Meteor scaling forward a little bit มันเป็น more ความ than ผิด they ขอ were งชิน ready แวน for. ใช่ไหม อ้าว บัต Flash not able to Good catch boy. him. Of course, playing the jet. Just dashes out. นี่ไงบัตเลยมาเล่นโอเมนให้ไงจะได้เล่นให้ดู เล่นให้เด็กมันดูบัตบอก ซีแวนดูหน่อยเว้ย เอซิแวน Not ดู really ห much น่อย for Nats to do here apart from attempt some economic Omen damage. เขาเล่นอย่างนี้ Nothing นะ to be had. 4-0 for ค่าเท่าไหร่นะดู T1. ดิ
Starting to see มัน this บอก come ว่า back ทีวัน together ยอ for ม T1. เปลี่ I ยน was certainly โล worried about เพ them ราะว่า earlier นี่ on แหละ in this จะ week. มาเล่นเจอ I know the level that อยาก they เล่น can ให้ command. It's kind of good อยาก to เล่น see ซี them แวนดูนี่เอง getting underway nice and early here. You don't want to see them really roll over and die in a super week either. Maybe in the same fashion that Nongshim faced in week 1. Went down 0-2 there. T1 will be a little bit of a mishap for them to suffer the same fate here as well. Nor would I really want to see Team Secret get like a quote-unquote freebie, you know, against T1. If they're going to beat T1, I think they will have to work for it, and I'd like to see them at their best. Right now, Team Secret don't really seem to be given too many options. Oh, DH is low on health. It's good damage for sure. Nice little set piece from Team Secret. Doesn't quite get the opening pick, but it gives T1 some pause for thought. Well, Odin's still in position, trying to slow things up, but that's going to be the drone out. Meteor able to collect the one. Sylvan, turn over to the side. เฮ้ย As DH, he's slipping the net. He's going to get this backstab on the Phoenix. Keep going and actually maybe look for Nats. DH does get Kellyas in the เจี๊ย end. บเลยฮะ As he ports back. Just found the corpse. Didn't go for the knife. Didn't go ไปเก็บ full-blown ออฟ scream หน้า on บี him, but still is able ทุกอย่าง to คิด get หมด that แล้ว big punish, and that is so smart. Has got the site control as well. You can see that deep trip that he's been able to put in. Buzz gets orb, picks up Spike, plant on the B site. Beautiful stuff from T1. Very, very comfortable, as you can see. Just working through this like it's really nothing. ตัวจัดครับ แต่ไม่มี Everything's อินโฟ going to ไซเปอร์นะ เลยไม่กล้าพวดพลาดเข้าไซต์ 100% sure that this B site is clear, but they are reasonably under that impression. Oh, pretty much having it confirmed now. Still the cam set up here for Nats to toggle. Waiting until they get scaled forward, but DH ว่าคลีน behind the switch here with that cam of his โด own. น3-0 ว่ะ Spot on the one. You have to suspect that they're going to be playing together. ดูเป็นคลีนไงไม่รู้อะอุ้ยแล้วกล้องไม่เห็น We're now ด้วย going to be มุมนี้ cleared out. And it's going to be 3-2-1 forward. Still been able to find the one, but damage suffered down to 33. Izu has that 100 Jet if it does โดน come วัน down เว to หน้า it. บีเมนนี่เอง Would love to rely on Buzz to be able to see ถ้าเมื่อ what's กี้ going ช่วย on ได้ with ก็ this จ though. บ ปล่ แล้ อยว มา 1-1 กับบัสก่อนตัวเนี้ย Push getting ready to come in, finds the อื้อหือ first. นี่ไง finds the second. เล่นให้เด็กมันดู The ult can remain in the back pocket. T1 can remain flawless in the round ไหน ใคร count. บอก That ว่า is เล่น best เด็ด case แมตช์ scenario เมื่อ for คืน T1. ที Ripping the Hunter's Fury there, as you said, it would have been the insurance policy, but if you can hold it, you can use it in the next round. Buzz makes it honestly look kind of easy in the 2v1 as well. It seems as though everybody on T1 is well and truly switched ร้ on. อยนี่แหวนไม่ได้เถียง Make เลย it any easier for him, to be fair. But T1 now up 5-0, and that hope, I guess, that we all came into this with for Team Secret seems to be dissipating pretty quickly. I mean, it's a couple different factors here, but the team you're playing against, the caliber player that is there on T1, a young roster for Team Secret, and this is also T1's map pick. So I'm willing to withhold lion's share of judgments until we get to that haven. If they're not able to find their footing there, then it's going to be pretty rough around the edges and not what you want to be seeing. For now, Kellyas considering a peek. We'll just go for the molly. A little mild exchange of them here as Izu taking some damage, but this time not to be burnt to a crisp. DH on the scale forward. He'll lose his life to Sylvan. Very nice shots out. That's going to be a weapon recovered. Not going to change the plan for T1. They โดน still ตั want ด to look ยัง at ไง the ก็ต้อง B เข้า side. เอ้าแล้ว Found แนท one ลั่น from อีก Meteor. He wants to try to close the gap. Goes up and over the top. But now they're widely boxed in. That's found another. แปลกๆโอ้โห 3 kills for him. นี่บัตรบอกแก้ Buzz ให้ have the try to clutch it out. Finds the first two, but it would be a ไหนซี monstrous แว่นอยู่ round ไหน for บอ him. ก สินแว่นอีก ซีแว่นอยู่ไหน มาดิ Face in. นี่ And Buzz! นี่ไง Oh, he gets it close, Sin but he Wenบอกเขา can't มา quite get it done. Sylvan did in fact shoot, and that's going to be a thrifty to get Team Secret their first round win. He was so close to recovering that for T1. บ้านพว You're กกู right. นั่ I ง think เฉ the ย big important ๆพวก point พี่แม่ง is เสียม that จัด that is the thrifty for Team Secret that gets them finally on the board. มันยิงก่อน Sylvan โดนพลังหน่อย shooting พอดี nicely. Of course, Nats as well. The 3K with the Sheriff. T1 were not prepared for that one at all, and despite some heroics from Buzz, it's not quite going to be enough. He really did know where ถ้า that ไม่มี swing was ปืน going จา to กหน้า come เอ from. เนี่ยอาจจะโดนนะเนี่ยดีแล้วไปยิง บัตร มีปืนนะ มันเป็น At ความ the ผิด world ของ over สิน for แว่น T1. เมื่อ They กี้ have built themselves up enough of a lead that they don't have to be worried about losing that round, ทีวัน2-0 แน่นอนครับ especially if they can pick this next one up. ทำไมมันติด That แท็บ said, สูง Zeus จัง one วะ up in hand. Circumstances ไป change. ก่อนหนึ่งตรงเนี้ยบอกเลยโค้งอันตราย He can be a real impact player with this แต่ทีวัน operator. We've seen it ใช้ in the ของไล่ past. We're going to hope to see it again. He wants to
get involved. You can see he's still playing the close angle that ไอ้นี่ไม่อ่าน force him ไม่อ่าน away. อันติ Those ครับ trips now อันนี้ being ไม่อ่านอันติ surrendered over, and the Hunter's Fury getting the tag. Nats, however, will find Meteor, puts Munchkin on the floor as well. That is not going to be a นี่ไงเจอบัตรจ้าเอ๋ arrestable position as Kelly S shows. มากินหน้าต้องนอน Mark ยาว to be able to find Buzz. อุ้ยโอ้โห Flash in, Kelly S catching แฟดเพื่อนอย่าง BH. ดี And now it is just Izu walking into Oi. an Odin spray and quickly shutting it down. Yeah, 0 By damage lot, done Ben as well. Kelly. So Izu can definitely think about getting this one done. He'll be able สู to งกว่าตัวคัน rotate นะเนี่ย quickly over to A, beats Zeus out of that line. Plant can go บัตร through. กระซิบ Doesn't บอก have the Hunter's ถ้าคัด Fury, ไม่ได้ of course, มัน so เป็นความ just ผิด has to ขอ get ง it done นาย the good old-fashioned way. But a couple of shock darts still in the back pocket here. Cut, If he man. brings this down to a 1v1, maybe there's something on for Izu. ไปเรื่อย กูเซนแข่งดีน่าจะอาทิตย์หน้า Approach from heaven. I think that's the way to go if you're Team Secret here. มีสิทธิ์ Just คัด trade ได้อยู่ each other นะ out. But not breaking the door really limits the angles of approach. Molly up and over the top. Now he knows exactly where they're coming from. Stunned. Just waiting this out. Tucked into the corner there. Wanting to give his ๆแต่ position มุมดีอ away. ยู่นะ มุมดีอยู่มุมดีอยู่โอ้ Fast ย lane set up. Tap of the Ow. spike. No, full stick. It's Recon. Keeps Kelly Ow. out. Just trying to scale forward. And Izu, I think he's got this one done. เฮ้ยเฮ้ย Shocker to try to Ow. find some Hey. additional damage. Ui. No, what a ไอ้เมื่อ fadeaway กี้โชว์ shot. สเต็ปให้คนงงครับ That is absolute built from Izu. แม่งหลอก Izu แม่ง just styles on them. He made that look so easy. I would have thought he was the one in the two, not the โชว์ one. สเต็ปให้คนงงเล่น Oh, Too Yeah. clean, and another clutch going the way of T1. Thanks, Similar Cotter, again, yeah. obviously, to Buzz just at the backside there in the boathouse. An easy 2K. โชว์สเต็ป ช็อตที่พี่เกดเล่นดีอะนะ that is คัดนี่ so intelligently Bukan. played by โอ้โห Izu. เจออีซู มันเช็คทุกมุมยกเว้นมุม Zeus นี้ไง wanting to try to just get that hold the half, maybe thinking Man that heต้อง was ระแวง playing ด้วย from แหละ May เข้า and ใจ has ได้ the fast lane to try to สู้ obfuscate ยืน for เลยว่ะ now, but เหลือจะเชื่อปะ Izu ใส่แบบ leading ขึ้น out that relay bolt. บัตรสั่งยืนครับ Absolutely sold that round, Ow. and Zeus has just จะ sold ร his วบ ult ไง for จะร nothing. วบเอ They just wanted to full send it down mid Ui. alone. I guess the Wow. plan Begin, here for begin. Team Secret was Khảo, just khảo. to try to crunch กิน T1. ขาว But เมื่อกี้ as soon as Zeus goes down, you don't have that Nah, stopping begin. power outside of A either. Begin, Alman. Sylvan with a rifle is not going to get it done alone. เจ็ด And that's หนึ่ who ง was นะ the hero of the last thrifty for Team Secret. This time And we're Ned having Lerk aมาครับ 1v4, and obviously that is รู้ a รู้ ได้ยิน pretty เลย intolerable prospect for him. วางเป้ารอ DHS เลย is red though. Yeah, quick cleanup, a merciful kill. 7-1. บุกขนาดนี้ Not good Ah, signs เจอกัน for Team Heaven Secret. Granted, it is T1's map pick, but You're also playing this from the defender side to start. And dropping the pistol, give a hot start to T1 ตอน already นี้กับ a เจ little น bit จีต้องโห concerning, ด but อ่ะ only that one thrifty to really speak of เจนจีต้องโหดอ่ะ does not bode well. Nice. Nice. Timeout. And that's the second timeout call. yeah, 8 rounds in. เจนจีเซตนั้นถ้าไม่แตกนี่น่าจะยาว Even if they do put together a bit of a recovery in this half, it means there's nothing to work with in the second half. So it will be an uphill battle for the 5 players alone. But, you know, there's no point holding on to that tack timeout into the second half because there might not be much of a second half the way we're going at the moment. Everybody having a good day today for T1. 9-2 for Izu, the standout, but Buzz there 10-4. TH and Meteor also delivering. And compared to the first outing already, massive improvements for Buzz. Yeah. Moving back over, it seems like he's, you know, kind of shaken off the rust Right. quite a bit. I was talking about it before when we saw him move over to playing the, you know, the Omen of the Harbor. This was basically his original role when he was playing alongside Munchkin back on C9 Korea. On the other side of the coin as well, Zeus, who has kind of been the centerpiece of this Team Secret roster so far this season, has been pulling off some really nice maps, some very nice plays. He's just not got it going so far today. 2-8, and that is a huge lack in firepower for Team Secret as a result. เจอของแข่งก็ดีแบบนี้ They're going to have to find a way to turn that around, otherwise this is very quickly going to be a map 1 in the bag for T1. Drone not going to be able to quite suss out that market position, but sees nothing at Pizza. Meanwhile, answering Drone. Meteor just is trying to stay tucked away. Enemy tag. 2 targets going to be seen, so decent information gathered here by Team Secret. Here. พอไม่เห็นแอสเซนเล่นอย่างงี้แม่งเหมือนดูแอสเซนปี 2023 เลย About to walk right in face to face alongside a judge here potentially. ย้อนไปสักไกลๆหน่อย Even if that full flash connects Adam from Boom. Munchkin.
ท่าเดิม Assuming that he chucks one in there. Just hold down M1. You should ๆ be แต่คอม good นี่ for มัน at ก็คร least บ a เครื่องจ kill. ริงๆนะ Shotgun versus shotgun off. ครบสุดแล้วคอมเนี่ย One wins. แต่ถ้าเป็น Considering 60 the วิ jiggling, ไม่น่า I เล่ think น it's gonna be Meteor, but อัน no. นี้แบบความรู้สึกกูเลย Shots end up going wide on both sides, but 50 damage is ยั still ง gonna พ be อ suffered. ไหวอยู่ 60 For now, ไม่ไหว everybody's ว่ะ stalemate. Meteor's still keen for it. 30 seconds left. Well, DH at the รู้ same ทั้ง time รู้ trying นะ to แต่ see if ทำ they อะไร find ไม่ an ได้ opening ลูก here ซ in อง B, but คำอย่างเงี้ย no avail. Time is ticking Yeah. away. 20 seconds remaining. Spike is Oh, here on ow. this tree side. Zeus able to find Meteor at long last, but Munchkin swapped to the shorty, able to find that kill, but now has to get himself forward onto the site to get that plant in play. Yeah, Buzz is already so deep, so Yeah. T1 know they've got that side. There's the molly. Quick reposition though. Munchkin now going to be Wait. committing for this one. Oh. Buzz! What a หันหลัง coverage ลง shot! แต่แรกอ่ะคือมั่นใจว่าเขาจะแฟดอะ Absolutely necessary. เชี่ยอยู่มุมแบบเปิด Gets ด้วย the นะ follow up as well. You Styron know, will Ben fall. Odin. Swing out. Don't Nats fool. able to find the one. ยังไง1-2 Depth as well invested. 8 bullets remaining. Munchkin. A โอ้ little โห bit of แล้ว ring ดู around the ดู rosy. มูฟ Swing Oi. here, Jen. Oi. Spot out. Enemy remaining. Nats isolating it เกื down. อบเหนือนะ Shock dart. Shock dart going to be chucked in. It ends up going a little bit past him, but Izu eventually will be able to find it. งั้ A นมันกะ layered spray, ยาว but เลยไง it connects all the same. Yeah, it's unfortunate for Nats because it's pretty much unwinnable at that point. You have to make a mistake as the Sober in that situation to lose that fight. You have to miss your shots, and to be fair, I guess you're right in saying that Izu, it was a labored spray, but it's still such a potent position for him that it is pretty much unwinnable. This though from Buzz, I really Buzz love แม่งอ่าน the เกม position ขาด that he เลย found แบบนี้ himself in, the What's 2K up? that he got เอ there, อ and after pretty เป็น much กู sealed ไม่ the กล้า deal หันหลังหลบนะเอาจ for ริง T1, and Yeah. again they are just giving no quarter over to the new kids on the block in โอ้ T1. ยโอ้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 ย เฮ้ย Devastated. เมื่อกี้เขาไม่ทุบแล้วก็จะคว่ำ It's tough watching, I'm sure, as the Team Secret fans have to take heart in the fact that Haven is their map next. Even if Ascent is not going to go their way, there is still hope in this series, as we've seen from Nongshim in our first. Another easy start for T1 here, though. They get themselves the orb over towards B. A lot of space in B main there as well, and even Meteor pretty progressed up in middle, so lots of options อะไรไม่ได้ on offer สวน here เลย for T1. เช็คเคลียร์ให้มันเคลียร์ไป Start to see DH making his way forward as well, if need be, over towards A main. They hear the ไหว steps เปล่า from Team Lula. Secret. รู้แล้วว่า B มี3แน่ B นิกอะไรเอาโดนมา ร อี วย ก ละ Trying to give him a little bit of Well, bait thought. here. And, well, they're latching onto it. Can they Oi. find the kills on Oi. Util in hand from Kelly? Can't get the molly out fast What? enough with Siren Sylvan. What? Something to say about it, perhaps. We find a volley, but 9-1 nothing more. It's a bit of a jump scare there for Styron turning around, and there's a guy behind you. 9-1, ถ้าสิน T1. แว่นมาไวกว่านี้ Looked like they for a moment ตร were ง going เล่ to น have ตร a งการ problem เด่ there, น but นะ in the มี end ลุ้ it's นอยู่นะ really a moot point. We've seen the Tao tiles có crash đam so many bì mà. times. This is the tiles bane. เดี๋ยวให้มันจบตรงกลางไปเลย Perfectly คือแว่นดันเดิน prepared for ระวัง this push ระแว out. งหน้าเอ Izu เมน just นาน giving ไป him enough of a glimpse. Yeah, nice, really nice stuff from Izu. 한명 남았습니다. And good coverage in the back end there from Buzz and DH as the insurance fund. This is going swimmingly for T1. โอ้สู้ A ไม่ lot ได้ of เลย ultis ลูกเกม online here as well. Hunter's Fury ยับ going to be again a big deal. Izu farming that up so quickly. 3 kills in that previous round. Has it online again. ช็อกด่าแล้วนะ Null command pulsing out to an MTA site. Zeus here in mid. Gets เกีย the ร์แท็บที่วาง he gets the wallbang shot, but it's not good enough for the kill. DH เมื่อกี้ survives. มันดิ้งไม่ถึงนะดิเพื่อน Might be available At the here bow too. back. เมื่อกี้มันตกตรงเจนอะ For a second, I thought he was just going to troll Munchkin and leave him dead on the อาจจะ floor. เบาไปหน่อย เออ กูก็เลยรู้สึก Presses ว่ามัน him back เฟล in ว่ะ eventually. Yep. Meanwhile, Izu just hightail it out, get towards Gelato. You've got a Hunter's Fury. Exactly. You can get in the backpack, mate. You might not even be required. Flash around the corner though. Kelly's going to have a crack. He's able to jump off the top of heaven this time without dying. DH is going to be intercepted though. Sylvan wise to read that flank. Finds the one, but Meteor. Here we go again. I mean, T1 are just dancing around Team Secret. เฮ้ย Ooh, hello. Mild jump scare. Meanwhile, อ่ะ Sylvan เล่น from the โชว์ไป backstab. ทีตอนนี้ Unfortunate reality is, though Team Secret Phong are Nam getting bên themselves này. some entries onto this site, it's just not going to matter. Yeah. There's no time available, and even if there was time, again, you've still got Izu there with the Hunter's Fury, which, by the way, is going to go through to the next round as well. Now to the final. Gets คือถ้าวันนั้น KI เล่น even แบบ more grim for เล่นแบบ Team ว่ามี Secret ส as ติ now ก็ the คง double เป็นภาพ digits นี้ are secured for T1. Last round in the half. They're working hard to try to get a quick finish today. เนื้อ3ดูเอลแย่กรี๊ดเลย Absolutely criminal. I mean,
I don't know how much more energy and despair you have to expel if you're spin down there. I think at this point you just have to resign yourself to focusing on that haven, letting that be your ก็เค bastion ย of โดน hope. EDT ไม่เหมือนกันเนี่ยครับผม I mean, it was sounding like Night Owl at the end of Watchman with that scream. Team Secret going to try something a little bit more proactive in this final round of the half. It was very similar to their early start. Aggressive into middle. It's like a crunch. Great peek there from Siren. Is Izu เพ่ง okay? ให้แบบนิด Takes too slow but can't take him down. A side taken though by T1. Door's going to be closed, and you've got the late lurk of DH. บัต Spike บอก is a สู้เอง switch. เลย They แล้วกัน still have the cross here. Buzz barely able to find it. ถือว่าชนะ Step forward into the คิดสิ ball. แว่นได้ Can't get the plant here. If He's he's alone though. Doesn't 2-2 นะ miss the plant. Just going to tuck Rò back พื่อน into balcony. ถ้ายิงหนึ่งนี่วาร์ปกลับวาร์ปอีกบอมได้เลยนะเนี่ย But he doesn't get the spot out. Oh, an elbow. โอ้ Showing ไหลโผล่ Zeus trying to find that kill. Oh, He'll be able to yeah. get DH, and now he's holding down to Buzz, and Zeus will manage to make it happen. So 2 to 10 ดีเฮดยิงได้นี่ at จบ the เลย half. Team Secret trailing behind T1. เออ Give themselves ถ้าเปิด as much of a shout as they could. Little bit of fortune at the back end there for Team Secret. That swing from DH, if he cleans up Zeus, then that again could be another round that goes the way of T1. But they get themselves something. I don't know. I want to have some faith. I want to try to give you guys an idea of maybe Team Secret being able to come back in this second half, but it just seems like everything is against them at the moment. 2 rounds is really not enough, even with a pistol round win. T1 are on a bit of a rampage at the moment. They've got individuals firing. You're getting multi-kills through from Buzz, from Izu. You know, you're getting good coverage from the rest of the fellas as well. 304 ACS in that first half from Buzz, 15 kills. แต่เมื่อกี้ปั๊บล่อให้ดี A phenomenal time, and it's very hard to stop that kind of train. I mean, another, you know, similar result, I guess, to what we saw in that game against Paper X yesterday. That was a huge comeback from DFM. 7 rounds in a row. You need even more than that here. It's Yeah, not I mean, easy. you need everything. You need this to be absolute perfection. So they do exactly what we saw T1 do. Asking for perfection from a team that is, you know, in their infancy still is, I think, a little bit ambitious. Let Meteor snipe. Oh, he's moving to the defender side, so I think that fans' wishes shall be rewarded eventually. Yeah, particularly if I was, well, actually, if the game goes long enough for him to be able to get one. I was going to say, I'm not sure he's going to get time to get an op here, but Marshall counts. Yeah, it's the pistol version, I suppose. We're in a new era. We don't need the air stats like that. Go, go, go. Well, imperative pistol here for Team Secret, I think, is the captain obvious statement. Meteor around the corner into 3. Will lose his life immediately to give a little bit of an easier time forward here for Team Secret. Zeus able to find Munchkin. Buzz tagged to 20. Grab up that sheriff, but it's gonna have to be Ooh, bad thing, so lap very again. active with it. เกี่ยวไป Able หนึ่ง to find Zeus, giving DH and Izu as much of a shout as he can. 3-2 Look at Sylvan. He is reading ซู these มี flanks เชิญลีด incredibly well at every twist and turn. Somehow Izu's gotten out of there alive. Oh, DH. instant headshot. Sylvan wise to it yet again, and now just เฮีย Izu. ดีเฮดโดนใส่แว่นบ่อย And here's the frenzy. Okay. Exact start that they needed. Are we Pistol back? goes the way of Secret. I'm not sure we're back just yet. But that is about as good as it's going to get so far for Team Secret. This is going to take a while before we start to become convinced. Yeah. But we'll see. เดียวกูขอพีคโดนเม็ด Where เดีย you ว should be able to extract the most amount of value from this composition as well as from Zeus. You've got the double duelist, you've got him on that neon. อยาก I กิน want ฮอ to ต see the แมน aggression เริ่ม coming จะไปกิน through. อีกร That's อบ where he has been thriving. หาวันไป It's all 1 kill in the pistol, but เอา prior วัน to นะ that, ธนาคารนี้ก็ได้ close นะ at ว่าง that 3K, he เอาวัน got ที่เรา it, เล่นฟิต doubled เนส his อะ kill count. So เออแล้วค่อยไป start to come online. ยังไม่ได้ลองสัก No real investment as to be expected from T1 here. Just the 1 and 4 split. You've left Meteor to his own devices over in mid towards B to see if he can maybe dissuade Team Secret from heading in that direction or at least spot out some information. And so far, this seems to be, to an extent, playing into the hands of T1. If the hit does come through to A, that'll be really the only way that T1 can actually win this round. You would still need a bit of a fumble from Team Secret to actually have that happen. There's a trip there, you go through that, maybe things get a bit awkward. Still, Munchkin sends out the 0 point.
they can start to make some rotations, but he's just keeping it tabled for now. He wants to try to shut down that executil, but it's instead going to be leaning over towards B, where it's just Meteor with a bandit. Meanwhile, goodbye. Well, who brings a knife to a gunfight? Apparently Munchkin. Dead, and now that they've seen the neon, they're still going to continue to think that this is going to be that A hit. So bad news about to be received. There's a couple shots แต่ out. คนใช้เยอะมาก Finding นะบัณฑิต connection now. The reveal in. ของดี Meteor แต่มึงยิง blinded โดนไหม up. กูยิง Just ไม่ค่อยโดน corralled นะ into a โดน corner. อยู่ Absolutely screwed. What are you Can going to you? do? It is like going into the playground and แต่ต้องไปหาสกินว่ะ 1v9 in children really there. น่าจะเป็นที่สกินแล้ว He ยิงไม่โดน couldn't see, couldn't do anything, couldn't move anywhere. Izu though gets the better of Zeus. And even with a Marshal, this would take some insane heroics. But they do have an opportunity to maybe put a little bit more of a dent in. Need to get 3 kills to really find any kind of economic damage. And forgiven onto Nats. Whether that helps T1 all that much, this setup is looking really strong. Yeah, it seems like they just want to keep him boxed in, trying to play this for exits. See what they can get. Weapons to be juggled over as Kalias wants to try to get this ult online one way or the other, whether it's gonna kill or death will be the former. As Izu, okay. He definitely does make them feel the pain a little bit here. Another couple kills found will go down to the spike, and Team Secret อย่าให้เขาได้ใจ carry over a Vandal. วินนี้ต้องหยุดได้อยู่ Pretty routine stuff really in the end for Team Secret, but losing a couple of guns on the back end there will be less than ideal. It's going to force the sort of weaker bonus round out. See what they end up with. Reinvestment coming through. Costly. 0 in the bank for Sylvan. Yeah, way less behind this if they can't get this bonus converted. They're not messing around though. They take that immediate A main แล้ว control. มีโจ๊ก And the runner back going to be sent. Relay bolt clears out heaven. As Kelly S. storming his way forward. T1's แต่ได้ playing พื้น this ที่เยอะ very อยู่นะ safely, very แม่งเซ็ตยังไงก็ patiently. ได้วาง มีโจ๊กยังไงวะต้อง Forward ปล่อย retake, given เหี้ย the Cypher still a ไอ้ little กู ways ก็ไม่อ away. ยากสู้ Styron นะ is lurking, trying to see if he can catch anything in mid. ยังไงแผนที่นี้มันรีเทคได้อยู่ well เพื่ for อน Styron here to ถ้า see ของ if เรา he ครบ can อะ just slow T1 down a little bit. Styron meant that. Blaze walls ป up. ลายอยู่มีแปดสอง ครบอะ Well, T1 gonna have อยู่ to ที่จะใช้ get ยั a งไง wriggle on now. Zeus, the first หา contact ฟรี there. ไปแล้วหนึ่ง Heaven able to find the first kill. The H going to be struck down. Munchkin able to find one in exchange. Kelly S dead, but Sylvan finding a second. มีพ Drop ลัง down to his มาละ demise. Sylvan อยู่ดีๆก็ picks เก่ up ง the 3K. And เอ้า Team เกิดอะไรขึ้นน่ะ Secret pick up a เข้าห้องน้ำมา bonus เดียว conversion of their own. บอล Okay, มาแล้ว now you บ can อลมาทั้ maybe งคืนอย่าง start ที่เอ่ย to บอก at ปีด least อกออก hope ผลแล้ว or ตอนนี้ believe maybe that this could be possible เป็น for ความผิด Team ของ Secret. Sinwan It is นะ a monumental comeback required, but that is the แล้ว way ดู to สิน do แวนยิ it. งรอบนี้ Yes, it was a little bit more awkward in the anti-eco. We did have to see a bit more of a reinvestment into this bonus round, but they need every round they can get, and they've got this one at the very least. คือตัวที่สองนี่จังหวะขยับตัวพอดีหน้าใกล้นี่เร็วมากนะยิงอ่ะยิง Going คม forward now that ค they've ม won จัด one, they have that self-belief. It will be an ดีกว่า eco คิดถึงเพื่อน coming out from T1, so you 30 won't be ขึ้น top expecting back too เลยครับ much out of them here, but we are going to have a listen in and see how T1 go about putting this เอา round แน่ ที่ together. ในสุดอะกับหนึ่งนีออน 아예 วีคแรก 버려볼 경차잖아. B쪽 간 같이 밀 생각하면.ไม่ใช่ในเมเทโอหรอ 나이프 찍히면 잡으러 가서 해볼래? 여기 라이프 한번 พวกมันจะมาแพ้ 찍어볼게. นี่ปะ 앞에 나가 있으면 안 돼? 타이밍에 캠 한번 해줄래? 해, 이거. 이러면 나 B A 간 거 같은데? แต่น่าจะยากอยู่แบบนี้ A 리딩 해봐, A 리딩 해봐. A 채우자 이제 나머지. A맨 뺑리콘, A맨 뺑리콘. 나 연막 8초. 이렇게 해줄래? A 올라간다, A 올라간다. 노각해 메인. 연막 안 돼. 와이드 쳐, 이거 A 올 거야. 브레드, 오른쪽 있다 형. 연막 방. วินี่อ่ะ นี่อ่ะ It's not ready. จุดเริ่มต้นวะ Spotted at the one player. Thought he had closed off that sight But line, don't but be Izu was able to find it. how Meanwhile, Yeah, now they're going to get เอาแล้ว a little corralled into the A boy. side. ไม่ควรจะเกิดขึ้นใช่ปะ Izu, แถวตรง เป็นเส้นตรง what a Yeah, monstrous แถ Hunter's วตรง Fury. กันเนี่ย It was like shooting fish in a barrel, to be fair. They're all down the lane, and he just said, thank you very much. I'll take 2, please. ตบยังไงทีนี้ Just ต้อง 30 วิครับ everyone
ต้องแย่ Stuck in ให้ a ได้ hallway. แต่จะแย่ยังไงดีวะ 30 seconds He's left. old boy with a hammer. โค้งแรกก่อน Knocks him out. Buzz. รีบยิงไปเลย Follow-up will end up falling to Sylvan, but Button Munchkin's big. got it, and that's a thrifty for T1 Yeah, to don't, punch back. Hey. don't show the reaction of Spin because I'm sure that one he would น่าจะ really ยาก have วัน been นี้ happy ไม่ with. หลอกครับ You know, you just But when you yeah, start to maybe. believe, just when there's some hope coming back on in, ยากแต่ก็ Hunter's เกิด Fury ขึ้นได้ ripped out here, and it's almost impossible to miss at that อันนี้ point. มันไม่ควรจะเกิดขึ้น อัน ใช่ไหม นี้อันนี้หล Double บ kill ยาก for จัด Izu there with ตร the ง Hunter's Fury. One Okay, obviously well, starting number one, round okay, down, and then cool. at that point it's pretty much over. You've got players already on the site, ready and waiting for T1. They pull off a thrifty of their own. 11-5, and this map will be very quickly coming to a close, you would think. Team Secret had their opportunity and they've let it slip. Fight in towards mid. Minor damage going to be suffered by Kelly S. Zeus having to สิ่ง backpedal ที่ away. ไม่ควร And เกิดขึ้น Buzz วันนี้เกิดขึ้นโคตรบ่อย peeing into the corner. I'm not sure if that would have been red. Paranoia was out, so Zeus might not have had the audio on that one. ผู้ดีเฮดมันใจกล้าจริงๆนะ ดูเล่นดิ Meanwhile, ทิมบีรัวๆถ้าเกิดไม่มีคนไป there you go. I don't think they had any idea. But just พอทีม quickly บีได้ cleared ด้า that สูง corner. ปุ๊บช็อตก็กล้าบีบ Kelly เหมื S อน with แบ the บ trade, รู้ but แล้ว now traded ดาวตร out. งกลางก่อนนะถ้าเขาเดินหลุดมาได้ Yeah, that mid crunch just a little bit too good for T1. Team Secret now running out of options. Only place they've really got any control, any semblance of control is over towards B, so that ultimately seems like it's going to end up having to be the decision that they do go for. Ult is ready. Ult orb is collected, still no movement from T1. This is really on the shoulders now of DH. Pretty reliable shoulders. Drone Oh, will he's spot fine. him out. Not the easiest thing to do to hold a site alone, and now you've got this late lurk from Sylvan. Munchkin's watching for it. Easy one tap. คือแว่น Now just 2 remaining for Team Secret, and I think the jig is up. T1 pretty aware. จะมาเลิกอย่างนั้นเหรอ Clearly very aware. He's got all the info that he needs. Can't quite find that kill, but มีภาพ gives นะ his เพื่อน team the best possible chance. ไม่มี Recon will be avoided, โอ้ but ยตีเกม so แบบ many ต้นเลย places นะ that he can go. ต้องแบบต่อแถวกันเป็นกี่คนถึงจะมี ยาก That's เลย really all he's got to ระดั work บ with นี้ here แล้ว apart from ไม่น่าจะ sharp เกิดขึ้น shooting. ต่อแถวอะ It's too much to Yeah, ask for. Soต่อเหมือนกัน T1 ประมาณ gets to สอง 12. Seemed like a bit of an inevitability in that round. They just had way too much control from the outset. Team Secret have faltered here against one of the best teams in the Pacific. Can't necessarily blame them, but I know that we had hoped for more. They were such an impressive looking force in that first week, but perhaps some work still to do. That said, I'm not going to judge them off of this first map just yet. Yeah. I want to see what they bring to the table on their own map pick. You heard the desk sort of saying maps 2 and 3 were a little bit more favorable, obviously, for Team Secret. Map 1 was the wild card. It was the question mark. I don't think we can write them off in this series off the back of จบไหม what น่าจบ potentially นะ here will be a bit of a thumping ดู defeat ปืน on ซ้ายมือ Ascent. นี่ไม่สม Let's ประกอบเลย Wait until we get to see what Haven looks like โอ first. เคถือว่าโดดนั้นก็ไม่เสียหาย Well, ดีครับ looking for Tiles Crunch. Meteor will end up onto the wayside, but Buzz, he's TP'd in Time behind is them, up. and they'll Team light up like a up. Christmas tree. GG เขา ว่า เล่ อน ย่าง กัน งี้ แบบนี้เขาเล่นกันแบบนี้ GG โอเมนน่ะ That will be very much it. T1 here. 4-on-1. They're not going to be letting this one slip. DH from behind will get Styre, and map 1 goes the way of T1. จริงๆแอสเซนต์มันก็คอมนี่แหละวะไม่ต้องหา แอ ทำ ด อะไร เซนคอมนี่แหละค่ามันเยอะหลากหลาย เอาแบบเปเปอร์เล็กไม่ได้เหรอคอมแบบหลากหลายเหมือนกัน คุกนานหน่อยทั้งนั้นนะเมื่อไหร่จะเนิร์ฟมาเชลวะ น่าจะยากว่ะ คือถ้าเนิร์ฟมาแชลคนเนิร์ฟไปละอันนี้เอารอมาทีหลังยังเนิร์ฟไปแล้วเลย มันมีมันเขาเรียกว่าอะไรมันมีอิมแพคแค่ราวเดียวไงเก็ตป่ะเลย ใช่ มันก็เลยไม่ได้แบบเขาเลยไม่ค่อยได้สนใจ มันมีอิมแพคแค่ราว2ราวเดียวอะเอารอมันโดนเนิร์ฟเพราะมันมีอิมแพคได้เกือบทุกราวอะถ้าเป็นเกาะเล็ก
T1 20แบบไวเฮ้ยเอ้ย อยู่ปะวะ แต่ว่า ไอ้แย่กูไปเลื่อนมากูเจอโอซุกี้MK ว่ะ 2,990 ต่อเดือนกินกี่ครั้งก็ได้ 2,990กิน ต่อ แค่ เดื ต่ อ อน เดือน ต่อเดือนนะ กินกี่ครั้งก็ได้ กินได้ทุกวัน แล้วแต่เลย ตกเฉลี่ยวันครั้งละ96 บาท นี่แข่งกันชิบหายเลยว่ะ ใครบ้านอยู่ใกล้สะดวกเนี่ยก็น่าสนใจอ่ะ เออ เพราะของ MK มันก็ดีอยู่แล้วถูกปะเลย96 ตกมือละ96 บาทอ่ะ นับ2เฮฟเว่นเหรอ And I think สรุปบัต particularly มา that โชว์ซิน ascent แว่นนะ attack เดี๋ยว side ด้าน was นี้ a ก็โชว์ great อีก example of T1 just really understanding how to break down a Phoenix Neon. บัตบอกเน้นไม่เคยแบบเน้นขนาดนี้มาก่อน ด่านนี้บัสจับโอเมนเหรอ ไม่ใช่ฟินิกซ์เหรอ
มีใครเป็นสมาชิกแล้วยังไม่ได้เข้า Discord ไหมน้องเดี๋ยวพี่เอามาแปะให้ โอ้ยอินไว้มันหายว่ะน้อง ไม่ได้ตั้งบอทไว้ด้วย อุ้ย Bread and butter, they love to play this. I think when we talk about the individuals though, he bounced back. He's had huge maps here on Haven. We know he has it in him, but he has to turn this series around right now. Yeah, totally agree. I mean, Secret starting out on the defense. We talked about their aggression. We'll see if that's going to be more effective than it was starting out that game of Ascent. Once again, T1 will set the pace on this attacking side. It's really just a question of how quickly they're going to go. Now that they're also almost playing a mirror here, the only difference in comp between these two is the Sentinel choice. Yeah, this is going to be very interesting indeed. And Meteor on that chamber. Oh, that should be a treat for sure. We've been seeing Meteor really step up lately compared to how he's been in stage 1. So it's been so exciting. We're going to step into Haven right now with Elfish Guy and somebody who cannot wait for the Team Secret comeback, Achilles. I mean, yes. Unironically, yes. That would be great to see. I want to see a much more competitive map from Team Secret coming into this one. They've been looking very much on the up and up as of late. The additions of changes being made ahead of stage 2. Off to a very good start in their initial series. T1, yeah, huge team, big name, but still want to be seeing them punch above their weight. I agree on all fronts. I really want to see Team Secret at their best here on Haven. I think when they play well, they are one of the more exciting teams to watch in Pacific, and they've definitely displayed that over the first week or two. It's just not come together there on Ascent, maybe unfamiliar territory, not too comfortable there. I think we give them the benefit of the doubt here and see what they can bring to the table on Haven, where we have seen a little bit more success in the past. Zeus, again, his confident self looking to push his way down C-Long with the backup of โอ้โหกำลังแบบมือมองฟ้าจอดนี้คม Potentially, but will back away and fall to the wayside. โอเคถ้าตัดมา Unfortunately, it seems like it's going to be more of the same process because T1 have picked up where they've left off. 2-0 แน่นอน Kind of just rolling on in and shooting them in the face. Hacker side pistol and maybe even a flawless one at that. DH just lingering here within the smoke. It's all a bit of a trap, but oh, does get caught off guard. I think I just heard him scream bloody murder. Yeah, he definitely did scream. Hopefully we have that in the replay. EVS, if you're listening, you're not, but not to us certainly. Chuck it in there. Okay. Hey. And the spike unfortunately is not here. Yes, absolutely is. He's retaking the wrong side, but hold on. โอ้โหได้อีกตัวหนึ่งวีน่ามีอันติใช้ไป I mean, Izu. No way. คือเขาเป็นฟีนิกซ์นะเล่นอย่างนี้ไม่ดีนะ Izu will, or Munchkin. I'm so used to seeing him on the show, but now Munchkin secures around. My bad. I was saying Izu's no on way. Neon. I was saying no way, but I was kind of like, you know what? ไม่ต้องฟาร์มออฟด้วย ใช่ ดียังไงก็ตายอยู่ดี That would have been a hilarious and mental breaking way for them to surrender this pistol over. This is Izu, of course, that first kill. Yeah, on the Neon this game. We'll reconnect the wiring in my brain here. Yeah, look, I imagine Izu after that last map was feeling pretty good. So hopefully on that Neon gets the opportunity to have a bit more of an impact in the fragging department once again. Just going to go back over the top there of A-Long. Just a little spot in from T1. Cursory glance, really no commitment there. Happy to take a bit more of a reserved approach again to this round, just to see what Team Secret are up to.
See if that drone spots any information out. There's nothing really going at the moment. Team Secret happy to hold themselves back towards that B side at the moment. It seems like the curveball is really going to be what they're looking for to try to actually open this round up. But T1 doing a good job of exploring over towards C. เดินทั้งสองทางว่ะ Got a couple of guys money manning. Munchkin over towards A. Meteor over towards C. Information starting to be put together here that Team Secret are not on C, so you can take that spike into C, get the plant for free. Well, Garage going to be cleared out. Meteor now on a walk ตะหลัง about. ตะหลังมีเทคมาร์กอยู่ His ไม่ feet เป็น there ไร within his own molly. We'll find a kill. Kelly S going to be taken down, and so far T1 doing well to just push them back. Zeus falling means that Flawless is looking decently likely here. See what Styron can get done. But Widely probably just wants to stay tucked back and die to the spike. I mean, got it, Buzz. Found him with these shots. โดนไทรอนยังไงก็โดน He's already got บัต the บัต ult ก็มีอัน online. ติเหมือนกันนะ He doesn't even need the kill. บัตรปีละน่าจะซัดกัน It's นั just a ว question ต้อง of who ต้อง gets มีซัด that อะ ult charge, and it will be DH. 2-0 the start. A good one for T1. Doesn't need to scream แต่ this ฝั่ง time. แต่ฝั่ง Gets บุก the ดู kill. แบบว่าใช้ได้แบบคุ้มค่ากว่านะ 2-0 into the bonus. And it's going to be a hell of a lot of weaponry in the hands of T1 to try to make this one happen. คอนเทนต์นี่ประโยชน์มันเยอะดีนะ ดีทั้งฮิลทั้งไล่ที่โอ้โหแม่งครบอะแล้วแรงด้วยไง ไลน์ What's อัพ the ก็ option ได้ choice for Team Secret now? They've got the ทุก guns อย่าง in ตัว hand. นี้ เออ Have แต่ a ก่อน little bit เพลส more of อะ an ไม่ค่อยแรง impact on how this round plays out. Kelly S has got one ดีแม่ง back เลื่อน charged ไหล up เป็น pretty น้ำเนี่ย fast. วอล Now นะ that เออวอล Pistol, เพ the ลส kills อะ coming ใช่ through, doing wonders for him. As Zeus holding back, but it's going to be Sylvan from up above there on the B side, able to find that opening kill. So Izu going to be โด taken นก่อน down. เลย Damage suffered though with อีซู Sylvan. And tagged to 11. Good high-low setup though for Team Secret. Really จะได้ unwinnable กด for ไหม Izu. The best case he could have gone maybe 1-for-1, but he was always a dead man there. And the initial setup much better for Team Secret this time around, and เดี๋ยว for เขาฮิตเอาวอล T1 ฟินิกมาหนิง they กัน now have ไอ้ to พวก start ที่ thinking วางแถ about บ what แบบ Plan ดี B ฟอ looks แถบ like. Blaze Wall up into เอามา Garage รวมกัน to ละ try and อืม add some pressure พี่ to เอ้ย that พี่เอ้ย C เคย side กิ of น the ลัก map. กี้สุกี้ปะ Meanwhile, Spike is back on its way ไม่เคย over โบนัส toward อะ A. เคยกินโบนัส Feels as โบนัส though อร่อย this ไหม might just be a round that comes down to the อร่อย contact plays from T1. โบ They're นัส going ใช้ to ได้ walk their โบ way นัส แต่โบนัส แนะนำ ของ C. They're going to walk their way ที่ towards ไป A โดน at ไอ้ the นี่มา same ฮอตพอต time and see if they can find มี themselves a hotpot pick ด้วย on either Cheeky sides of ฮอต both พอต Hotpot ตัว maps. นี้ให้โนหนึ่งเลย พอดพอดแมน ยิ่งกว่าโบนัสอีกเหรอ Meteor ว่า ไม่แต่ โบ ว่า นัสตรงคัตสึนี่แม่งโคตรอร่อยเลย doesn't have any exit strategy here. And So what Sylvanต้องกิน finds the ต้องกินหัว perfect เท่าไหร่ timing. Keeping him alive, and Nats, what a hold. ต้องกินหัวเท่าไหร่วะไอ้ฮอตพอตอะ Yeah, that's. I mean, he was actually very good for Team Secret 300 on Haven the last time I watched. แค่มีเนื้อราคาแรกมีเนื้อพอแล้ว Really starting to come into his own. I think he was แต่โบ probably นัสมันก็มีราคาเดียวไม่ stand เหร out อ in แต่แค่ that เพิ่มมา opening map as well in this series แต่โบนัสราคาแรกก็ for มีเนื้อ Team แล้ว Secret. Not that it was, anything too outrageous, but at least his performance has been picking up hotpot after มัน week เดือ one. ดจัดอะ A little bit of a slow start, but now that he seems ใช่ to be เขา more ต้อง comfortable ไป on the กิน stage, ไฮดี้เหล่าเลย starting to make a bit of noise, feeling better about things. Heard a lot of จิ้ม good ให้ things ตัก about ให้ปรุง Nats เย coming อะ into Team Secret from the guys that have been covering the Challengers ๆเพ region ราะน้ำซุปมันเยอะ for a little while. I think we are starting to get to Mi see a sai little bit pedda. of that. But again, a เมื่อ pretty ก่อนสมัยเด็ก rudimentary อะผมเคย round กิน there from เลือดเป็ด T1, ที่แบบเป็น frankly. ของ They ค้าง didn't คืน really บูด put too much ผมแบบ into it. ว่า They didn't really show their พอ hand มาก to Team Secret. ไม่กิน That เลือด was เป็ด very เลย much okay, we're down 4-on-5. แล้ว We're พอ just กลับ going to มา see กิน if we อีกครั้ can ง win แบบ this ว่า by โอ้โหมันอร่อย walking อะไร into ข a นาด side. นั้น พี่ไม่กินนะพวกเครื่องในอ่ะแต่ไปเจอไส้แก้วเป็ดแล้วไม่ไหววะ Punishing T1 there and now อร่อย asking พี่เคยกินพวกไส้ย่างมั้ยไส้ย่างอีสานมันกินเกี๊ยวจะจิ้ม the แจ่ ไส้ ว ทอด โคตรอร่อยอ่ะ ไส้ทอดแล้วกินกับน้ำจิ้มแบบซีอิ๊วหวานอ่ะ Cage Prophet Garage โอ้โห not really able to But touch yang T4, begin. just going to be maintaining position outside of that as T1. Meanwhile, ผมกินประจ pretty suspicious I've about keep this again, yep. position as Izu. Trying to clear him out. Full Ah, confirmation RichMan, now yep. as Relay Bolt's going to be exchanged, but it's going to be DH, that added little layer. He's able to find the kill. Styron having the backpedal away. Revealed out Paranoia. Forced back. Meteor will fall. Nats again delivering. Gets rid of that flanker, and now is going to be the one trying to wrap around. เอาว่ะเคลลี่ยั Gets ง them มีให้ off กด guard. นะ Quick rescale back, though, from Munchkin. หลังยั Watching งไง for this โอ้ gets โห tucked เนียน away, เนีย and น this is not going to be red ำเรียบร้อย whatsoever. ครับ Oh, God. กินนั่งนิ่งจัด Sunset of the previous series has me Yeah, we've on seen a this knife's position. edge every time somebody starts whiffing their shots. Izu could get some work done นี่ as well. แทนใส่อิสุปะล่ะ It's been a potent position this week and often remained uncleared. Joke's over.
Paranoia going to be sent through, looking to try to clear the corner. Will be able to do so. Ding, Yes, losing out on the ultimate, but Buzz now dead. Đúng rồi, Sylvan FK doing vào. wonders is now Munchkin trying to clutch it out. A 1v3, but Sylvan will stand just a little bit taller. 5-2-0, and that's going to be us tied up at 2-2. That was looking very grim for a moment for Team Secret, but in the end, T1 just whiffing a couple of shots. Izu, this time obviously not getting away with the cutout hold. แล้วก็นับต่อ Something เนื่อง that we saw a couple of times working out for the person in that position over the course of this week, but it seems like Team Secret not going to be making that mistake. Good clearance from Sylvan, and you know, a couple quick aim duels for Sylvan going the way of Team Secret, and T1 immediately find themselves with Munchkin solo. So just one thing after the other kind of going wrong for T1 in that post plan, and Team Secret back in the conversation at 2-2. Like we said, we don't necessarily want to draw too many conclusions from that opening map of Ascent, but yeah. Why Media took full armor. Oh, break of the wrist though. Izu smoothing that movement, but Styron still able to find himself a second place. Ball going to be pushed up. Sylvan takes that timing through, and Buzz just cannot get the cut out in time. Meteor with the headhunter very low, trying to walk his way into B, so there won't be anything to come from that round for T1 in the end, despite the start. But yeah, I mean, what I was saying is Team Secret maybe starting to look a little bit more comfortable here on Haven, showing us a bit more what to expect out of them. New guy of the previous split, Zeus, coming into this Team Secret lineup maybe the last week or two of the stage. 25 นัดปะกูให้มึงทั้งแม็ก A couple of highlight moments for himself there and the early parts of this stage as well. ไม่ใช่กูยิงไม่โดนนะกูตั้งใจ 0-4, so if he starts to come online, then this Team Secret roster is really odd here on Haven. หาบัตร ถ้ามันชนะก็ไม่แน่นะ Sylvan, บัตรแม่งมีเยอะ where were you off to, Sylvan? That's not worked ตั้งแต่ out. ผู้วินเดอร์เพจทีม Okay, I mean, a cheeky attempt here, but unfortunately, just completely falls to the wayside for Team Secret. Zeus now คุ้มหรื trying อ to เปล่า break สถาน something การณ์ open on the same side of the map, 3-5 but instead we'll just get broken คน down. บ้าเลยมีมเยอะจัด And it looks like aมี bit เรื่อง of ให้ a ลอง set เยอะ play ends up getting botched, and well, Yes. it's just going to be T1 tying it at 3-3, you would suspect. Yeah, that really does seem like a mis-executed play into middle. It was certainly something that Team Secret โอ้ had โหมาสเตอร์ intended, คาร์ดครับอย่างนี้ but เดินไปเช็คช็อตอะไร or บ้าง maybe a แต่ bit ไม่ of ได้ util เฮ้ย missed, ต้อง the บอก flash เพื่อน didn't นะ connect. Speaking of ช็อต missed, ต้องบอกด้วยว่า Timing ช็อต was ไม่ off, เคลีย I ร์ don't know. Styron has gone missed. บอกอยู่แล้วทรงนี้ For ตรงนี้ now. ไม่น่า They พลาด read this. They're still Yeah. very Videoไม่ดัก cognizant. ตัด I mean, and that's just... ปักกี้แม่งเดิน I have to เปิด suspect มุมมาเลย Munchkin making the call saying, okay, there was a gap here, Meteor scaled, we didn't clear sewers, Yeah. watch for this. Yep. And they're able to find it ส่วน brilliantly. พี่นายบอกไปไหนไม่ได้มีกล้องวงจรปิดตั้งอยู่ So now Matt's nothing really more to do but to try to just hold on to this weapon. But for T1, yeah, Cash isn't super great, but I think you would love to send Buzz. He's one away from having that run it back online again, but he's still just going to be เอาบัต stagnating รไป on ล่า A หน่ for อยไหม now. จะได้มีอันตีอะ Might as well have a little bit of a look here. DH Oh, it's it's really so good. ชัดเลยครับ and he has spotted him, so Paranoia is going to go through. Yeah, Chuck it. Still has to close the gap. ว่าแล้วเพราะมุมนี้มันเห็น It happens. Cut the ระยะมัน feed. ได้อยู่ 16 HP. Who's going to get the kill in the end? It is going to be I hate Meteor, Sayed. so I mean, that was kind of a bad from DH, but a win-win whether it was Buzz or Meteor, because now he's got a tour de force online. correct. มีพลาดให้เห็น Could เนี่ย just drop that rifle over and play with the ulti in this round. Save a bit of cash on the Well, behalf of good T1. หายากเลยเมื่อกี้ Beaten into mid there. Very heads-up play from T1. It's very strange, isn't it? Like it looks like Team Secret, ยิงแท็บ you know, เลย they're นะ coming back into it, looking a bit competitive, and then a round just goes really quite pear-shaped, and T1 close it out easily. In the end, Meteor is going to hold on to that Vandal. Operator online. จริงๆถ้า Now going to be ตั้งแต่ avoided. คิกออฟแล้วซีเคทมันเป็นชุดนี้เลย As okay, Ang dami aggressive pa, hunter pag-iyan Siri eh. here from Munchkin, just ซุดมันยังเล่นไม่ได้ checking ฮะ all the usual spots to try to see if he can find anything. But Nats is so far gone unscouted, but now he's going to be paranoid up. Kelly's, however, from backside, What? able to peel back some pressure, finds a เคยเป้า kill. สั่นไปป่ะ Meanwhile, Sylvan arriving on the scene, guns down two. ซื้อบอก Not clean enough on 2-0 the นะแบบ entries เนี้ there. ย T1, that wayward They want spray, to the connect. laboured spray, as the Team Secret players อยาก jump เห็น their เซน way แว่นแบบว่า out ยิง of บัตร the พวกเรา dark ลุกขึ้นยื cover. นเลยแบบยังไม่จบ It's แล้ว where that round starts to fall apart for T1. It's obviously Ikon not juga over just kan? yet. Meteor has sailed his way up into the B side. Munchkin Tuh, tahan is yung map on na his yun. way, Hindi ka, although kepไว้ก่อน not too quickly. เตโอต้องกดอันติแล้วไปเล่นบ้านว่ะ Doesn't want to make too เสียม much จัด noise. เสียมจัด
It seems as though Team Secret happy to play for the retake ไม่ either กะ on เอา B ชนะเลย or ใช่ไหม on A. 4v2. There's ช no นะได้ reason มัน to ได้ split up ดู from แมป here. ดิมันเล่นได้ รู้แต่ว่าถ้ากดอันติมันจะไม่ค่อยคุ้มในตอนเนี้ย Oh, I มัน wonder if he 4-2 wants อะ to มัน just try ก to ดเลยไม่ดีหร activate อก somewhere here before the plan. If he could try and look for a 1v1, take a bit of space, even if he gets into the defensive spawn. Well, in Wow, the wow, end, that's going to be a that's a lot. rendezvous that he's not going to Wow, want to but- take. Put him ฝั่งนู้นเห็น right วาร์ปได้ there, ปะเนี่ย pretty much into the open, I do believe. Really got to isolate some duels here. Meteor Oh, me. unable to do เม็ so. ดเดียว ไซลอน Munchkin now. A 1v4, one single shock dart. Plenty of noise being โอ้โห made, and จิก Siren to จิ hold ก his ไม่ own. ตายว่ะ Okay. Off the defuse, back into the lead goes Team Secret. It's a bit more like it as far as they're concerned. No timeouts coming through just yet either, so all's well in the coaching booth. T1 have a bit of cash to play with, and even if they didn't, they have the overdrive, they have the tour de force, they've got a lot of tools in the arsenal here. This is excellent from Sylvan. Yeah, Buzz just, you know, spamming through the smoke, and then the peak comes out as he's kind of like at the point where you would ordinarily reset the spray. So he just decides, okay, I'm going to commit to the spray, but we all know that that's often not going to go your way. So doesn't go there for T1, but มาแล้ว a bit of a half reinvestment. Obviously, Meteor going to take a little bit of a cheaper approach with that tour de force. Somehow, not losing รียบร้ that อย ult, เลย and ครับ Buzz เรียบร้อย ไม่โดนนะ โดนลง Zeus โทษ down. Yes, from Heaven, trying to stay เจ็บ alive. เจ็บเจ็บเจ็บ Tuck ฮิว back ได้ into the blaze wall, give Billy himself a bit of healing. Site is going to be taken. All three players remaining for Team Secret in position to try to go for this, but รีเทค it's going to have to be very จังหวะ smart. It's going to have to กำลังวาง be เซต precise. มาอย่างดีครับ Kellius is going to be spammed out. TH able to find him. Buzz cleans up the Retake other. And wide, okay, right back เท่านั้น into it. It was Swift, actually. They were already kind of retaking that site before the plant even went down, trying to beat T1 with pace, but in the end, the coverage this time a bit too good for T1. Having said that, it kind of uses everything in the arsenal there. It was run it back, it was overdrive, it was tour de force. T1 used all of their ultimates in that round. They had to ensure that they got that over the line, otherwise it would have been a bit awkward for them going forward. Happy to see that they do get it. But now, just going to have to do it the good old-fashioned way. Nothing in tow going forward. Team Secret, though, have a little bit more to play with. And again, Zeus wants to get aggressive. Zeus. มันเดินแบบนักเลงจัด I don't know if he's quite going to be ready for this. It would be a กล้อง hard มันไม่เห็น one ไง to clear. กล้องมันไม่เห็นเมเทโอไง If Meteor swings, he's dead. นี่ เรียบร้อย เด Meteor เรียม stays in place. It's just, there's too many angles there that he has to clear, and you're not going to choose this Step, super step, hard Meteor. angle to Meteor beก็ the เดิน first ต่อ one to ไม่ clear. อ่าน รุ่น ลาย ใหญ่ อ่านลายเดิน So ไม่เอาคืน 0-7, ให้ครับ Zeus, เดี๋ยวมุม you know, he's still trying to make things Do- happen. do He's still trying to Bundy. play his role, but it's not working. Meteor Ui. gets another one. Buồn He's ngán. scaling out of his โดน rendezvous. ลูกพี่แง้ม โอ้ รัว ครับ Wins บ the อกเลย fight. ๆลูกพี่เดินกระลาดต่อครับ แบบเงียบ Siren now just going to be completely overwhelmed Ven as he Ho-e. realizes that this is all just been Meteor doing Meteor things by himself. Buzz swinging the corner, finding Sylvan. One player left ๆทำ standing ไมเป้าเมทีโอ that มัน has to go for the save. เป้าโอซา T1, กุ they're going to gain the lead. 1-4 Despite the Back fact to that this is still basic อะ very close and he ใช่ was คือ starting ตอน on ที่ the มันเล่นดี defender ตอนที่ side แบบ of อยู่ Haven. เจนจีอะ I think we should see a ที่ timeout เล่น call. เซนติเนลเป้านี่แหละ See what ใช่ the problem it is เป้า for นี้เล Team ย Secret when Zeus is off his game. We haven't really had to deal with that thus far. I think most of what we've Oh, seen no, from him he's has been been good. Electric. But now that he's 0-7, you know, he's typically that guy that is making those early plays in the rounds, เฮ้ย especially ไป on the ไหน defense วะ with ให้ the ช็อต op มุ and มสีรอง opening นี่ it คือต้องประสบ up การ for ณ์ the team, getting the ใช่ 4-on-5s, getting the space. Somebody else วันนั has กล่า to take that mantle. โอ้โห I don't know that เดิ there น is มารู้ anyone เลยเหี้ย capable of filling that role on Team แม่ง Secret. They just เอียง had it so ส narrowed แปม down. สแปมเลยอะ แม่งรันเห็นกันมาเลย Buzz this Lock time ableมาเลย to อะ find it with the spray and pray, and yeah, the timer will get stopped. So seems like Spin and I very much on the same page here as far as Secret needing to get a bit of assistance. Yeah, and I do wonder what you say here, because obviously you want Zeus to be คน playing his กลับไปใช้ natural เป้า game, แบบ and that aggression is his เข้าจุด natural อะไร game. ไม่ But มีละ it's very clearly being But dealt with today by T1. they're So losing. I almost wonder if you're in the coaching booth right here, are you just saying to Zeus, hey mate, look,
don't add up to what we're witnessing at the moment. Yeah. You know, so this is a guy who, in the off-season, put up one of the best performances in a best-of-3 that dropped the most kills that you could have seen. 100%. I have to say, I'm a big Zeus fan. I โอ้ want to put โซ that out สูง there as เจ็บ well. ตัวเพื่อน But หลับ it's not going to come together every single game. Let's see if Team Secret can get it done, though. Off the back of that timeout. Quick play from T1 and Styron. Makes it interesting. ผมแบบลัคกี้แล้วเมื่อกี้ Pushing mid. เดี๋ยวมันเห็นก่อนว่าเราว่าเป้านะส Triple กิล push แล้ว and noise being made ไม่แน่วะไม่รู้ on เหมื the อนกัน T1 น่าจะ side. น่าสะบัด All quiet on the Secret front. ไพไลท์ครับตรงนี้ Diabolical setup ไอ้ from เค Secret. รอแบบงาบอยู่เต็มไปหมด Forward. Munchkin starting to assess this. Doesn't have a recon to check it though. Surely you can't be jumping out this window. Oh, he is teetering on the edge. เรียบร้อย And they are right in behind him. A couple cursory glances back here as Buzz. Yep, he will be watching for it. เรียบร้ Munchkin. อย Oh, he Hold finds on, Kelly. hold on. Yes, Buzz gets เขาละเอียดไง Zeus. Started off so well with a belter of a shot from Styron. It's quickly crumbled to pieces. You have toมัน give ไม่ credit มี to แก๊ป Team เลย Secret for that round. Absolutely. There's a lot in it, แก๊ง but ที่เดินอย่างเงี้ย T1 are ถ้ามันมี just คน so แบบ switched มา on. ซิ่งอยู่มัน You จะ know, โดนยาก I feel like อย่าง Team ที่ Secret ไม่ made ได้ all เจ the อ right โปรเจก choices. ต์จังหวะอย่างนี้จี But ไม่มีพลาด T1 very aware, and that is why แต่ they're แก๊ง one เรา of ต้อง the มี teams หนึ่ that ง is คน held in ไว้ such ที่ high แบบ regard here in Pacific. ดูแก็ปให้เพื่อนอ่ะ กลิ่นมันแรง Munchkin ไง making no mistake, although it looked like he was dangerously close to going fishing out that window. Pretty comfortable in the end for T1. And this half once again leaning กิ in นแม่ง their ละเอียด favor. จัด I don't know what Munchkin did during the break after missing out on Masters London, but maybe he got back on the same diet he was on in 2024. Not really certain, but this is อัน him นี้ looking อั like นนี้ his own ให้ self CS as ช far นะ as ดี the กว่า calling and his ใช่ใช่ understanding of his แต่ opponents. ว่าคงเป็นไปไม่ได้หรอก ยาก He's reading those gaps, knowing exactly what space they've given แต่ up. ก็2-0 T1 คู่นี้ Which, see sight. Been up here by Team Secret, gonna have to go for this retake. As Hunter's Fury will interrupt the plan and actually does get the tag and the kill. ลาก Munchkin gonna มอง be มันขึ้น dead. ไปว่ะ อ้าว 4-5 เลยทีนี้ While his reads are good, his dodging of Hunter's Fury, not so much. อ้าวอี Shouldn't ซู be punished though. ไป Isu trying to get a catch on เอาไว้เพิ่มอีกหนึ่ง Sova. Meanwhile, facing the corner, Buzz able to just Wait, deny what? the ult away. A fadeaway shot on that. That's his head. What in the hell is that? He's looking for more. อ้าว And he will be able to แล้ว find เจ็บ it. นะสไต It's ลอน Kelly. Yes, that was the Oh, higher that's the HP red member on that angle. Oh, he's 1 HP. Oh, he's just a hair off of it. Meanwhile, Sylvan on the scale 4. The defuse being stuck. ดันในมือ And เป็นสไน Sylvan will protect. ไอ้สไตล์ลอนแตกฉลาดด้วย Buzz got away with murder there. That's gonna น่าจะเป็น that's a big Odin นะ round win to be found here for Secret. Chance to tie this 6 to 6. มันนี่ What เลย a อะ heart ก stopper ระโด of ด a ไป round for the ฉี Team ก Secret ไป fans, กู though. เลย That could have gone a very different way. If one of those headhunter shots would have connected through the smoke, it's a completely different round. As you say, fade away there from Buzz. Made it look very interesting. But in the end, Team Secret making that retake happen and in with a chance of getting themselves through to that 6th. It has been an up and down half for them, there is no doubt. But again, when you consider that Zeus is 0-9, they have still put together 5 rounds. This is a Team Secret that is fighting hard for this game at the moment. โอ้โดนพ่น Okay, minor spam damage. Nothing that Buzz can't heal. For a second, I thought they were just going to stick to that spray and find a quick little kill there in window. Always going to be made outside the garage. Consideration on the wall, but nothing spotted on that drone into A long, and that's got Styron feeling very comfortable to keep his players situated on the other sides of the map. He himself is actually going to rotate. They're giving up a lot of space and just trusting in Zeus with that operator to hold things down at Sewer, and that's exactly why Munchkin will look to just try to clear him out. Meteor getting on the line. If Kelly S makes a mistake of a little bit too wide of a jiggle, he is going to be a dead man. This is some really good space taken by T1. They might start to think about putting some pressure on B as a result, though that smoke comes through. Oh, this is all Zizu trying to sell a fake. The overdrive is going to be popped. โอ้โห Won't be able to find anything for this, โดน but ปิดตาเบดไป quickly หน่อย Secret are going to be able to assess that this is not the site that they had intended to strike. Indeed, too much to cover with the 5 แต่เขา players เหมือน they've ตั้งใจ got. ดีเฟนซีอยู่นะ Very มี slow มี push. แท็บที่บ้านใช่ไหม Curveball at the ด้วย ready. แล้วครับ Meteor tucks around the corner. The Molly going to be layered in at his feet. Snaps Oh, back, and yeah, Nats yeah, will be yeah. able to have the เฮ้ย headshot. แต่มันไม่มาหลังว่ะ Little insert, Wow. DH, คดีพลิก himself นะ alive, finds the enemy อุ้ยพารา cyber. นอยสวยด้วย Paranoia แนน has บอก the เดี๋ยว rest ไม่ of บาลานซ์ Secret scattering ทอนไหม back. Somehow we're back to a 3-on-3.
โอ้แล้วที่เฮดโชว์ Timing, looking for a little bit more buzz. 1-1แล้ว2-1ด้วย Moving forward. 1-1 Now ดิ goes to go 1v1 Sylvan versus his old IGL, but his old ไอ้ IGL บัต has ดี him ละ outdone. โดนเพื่อนกู Munchkin ดิซินแวน แม่งคิดว่าอ้อมไป Their อ้อมไป garage สี่ at ร้อย left, แต่ so นะบี 7 to 5 half for ทีมออกไป T1. 4เลย I'm แม่งแบบ surprised that มั่น he's ใจ looking มาก down long there because that would have been aไม่มีคนเนียน very หรอพี่ long rotate. แล้วคน If he ที่ had ระดับ gone all the way from the แร B ก side down to ตอน long. นี้ Brain's ติด not บั เนี ก ยนจัด working today. Big Well, buck. I said Munchkin, his old IGL. ไม่เอาสักตัวเลย We're on that same team. Doesn't matter. Don't you worry about that one. I'm supposed to know these things. Listen, if I've learned anything, no one cares what you say. It's just how you say it. And I think you say things pretty good. I don't know what you say sometimes, but it does sound good, and that's what matters. Clearly, I don't know what I'm saying either. Either way, 7 to 5, T1. Indeed. Wow, that sounded great.ขออนุญาตเข้าห้องน้ำ ไอเอฟเกมไอดราก้อนอะไรที่บอกมันโคออฟปะ คออฟได้เฉพาะตอนลงดันอะไรเงี้ย อ๋อลงดันเราต้องมาหาเพื่อนช่วยกันลงเนี่ยหรอ ช่วยกันลงได้ใช่ แต่ส่วนใหญ่เล่นคนเดียว แค่เพื่อนขนาดเลยเหรอ Believe, right? I want to believe in Zeus. So from an 0-10 scoreline, let's see what he can do. It was a good attempt. I kind of botched it. Apologies. The voice is not in a great spot Yeah. at the moment. Going through a recovery phase at the moment. Munchkin though. Okay, scale forward. We'll be able to make that a 1-for-1. Big push coming through from T1 though. I mean, look at Meteor's position. Yeah, watching for this. Reading it very well, but เรียบร้อยครับ let's get the catch. Styron, well, a shot to the shoulder. With 4 more bullets to work with here for Meteor. Meanwhile, I mean, Styron is just drawing attention, buying time. Yes, indeed. He's buying a lot of time as well. He I mean, is just he is dancing just around. dancing with them. ต้องทิ้งเราอย่างเงี้ย Meanwhile, ต้องทิ้ง camera ใช่ situated to โดน watch รอบ for this นี้ push ต้องทิ้ง down. It's just going to be tucked away in sewer. อยู่ที่ He อ finds ยู่ any ที่นัดนะ value. อีกโค้งหนึ่ง Okay, Secret going to be very well poised for this. How have they managed to swindle past these two? I mean, it's still going to be a ยาก problem. ว่ะ Well, there's a pace forward. Ow. Meteor took all the rest of Oi. his head-hunter bullets. Ow. He finds that kill. Sylvan now มัน dead. จู่ๆก็เป็นเรื่องง่าย Last player Okay. Callius is Yeah, falling. The no, defuse is being stuck in Just Styron. go I mean, up did so and well to learn. try to buy the Oi. time, but เออ the ดีอ่ะ rest of the team just couldn't Yeah, hold yeah. the line. ยาก That is ง่าย crazy เลย that GG T1 ไป get those two players up long and essentially have a 4-on-2 retake on the A side. Yes, there was a peek at the back end there from one of the Team Secret players, but I think you've got to be a little bit ไม่มีภาพซีเคร็ตแพ้เลยเมื่อ more กี้ keen to take a fight there, or at least moreตัว keen รอด to sort เลือก of อ้อมไป try and slow them เอง down, because แล้ว in ก็ the end, ตรงนั้น what's the point of having that player around the backside? It is to either stop or delay the rotate. เหมือนเขา And ระ you วัง did แนทอยู่แล้วอะ kind of neither. You delayed it a little bit, but not ได้เข้า enough. ไปเข้าเป้าด้วย So T1 get away almost with the retake that they ถ้าม้วน wanted to, ถ้าม้วน even ขึ้นไปเล่ in น A shot spite of เล่ the นกับ fact เพื่อน that เนี่ย Team จะดู Secret ดี have กัน two players แล้วแจ้ง in ข่าว unorthodox positions. So not ideal for Team Secret. We said they need that pistol. Oh boy. Well, I was going to say information gain off that peak from Meteor. Izu able to find one full blind connecting on the DH, but it doesn't matter. Buzz has got him covered. Meteor back after the headhunter. Flawless round. Move on to the bonus. Moving on. Moving on indeed. I don't think Team Secret are going to be liking to move on this quickly, but it is what it is. This is where it ทำไม has ที to เอส come อาการห together. นัก You're จัง starting to น่าจะบอกว่าคืนฟอร์มมากกว่า run ต out อน of นี้ options. And I... ไปชนะ KX มา 2-0 เลยนะ See, now I'm Oi. thinking about Ano when liwat was the si Talok last niya? time we had โอเคเอ็กซ์มาเล่นมุกก็ดิ a player get 0 kills in a game. Don't do it to him. และเธอมีแบบโอ้โหนี่ทีมที่ชนะเขาใหม่กูมาเลยวะเนี่ย Because the last one that I can remember Đang was đùa dùng Jimkin, nguồn but that was chặt liền. Ascension. แล้วพอเคยมีแบบเจอ T1 ก็จัดคอมใหม่ แล้วตบ T1 ได้อีก5เลย Hopefully Zeus can avoid that. Uli- And that's พรุ่ง here นี้ to open the Okay, account yeah, onto yeah, yeah, DH. yeah. Very cognizant of this pressure that's ใช่ coming ใช่ his แต่ way. อนาคตต้องเจอ Making a lot of noise. And they're not น่าจะ really น่าจะล้ม where he น่า could จะ have พับ gone. They นะ thought that he maybe just re-wrap, Nah, joined into the duel, rest of the team. Meanwhile, they're Munchkin and Meteor No, gonna hold thingsพับไปก่อน down this side. And okay, ตรงกลาง Callius ไล่ will ตั be ว able นึ to ง find ที่ that เป็น kill. เรื่อง Hot on their heels, and Munchkin a little bit too trigger happy.
แต่อีซูมาแล้วอ่ะแล้วยิงตัววางเพื่อน Oh, there's no way. ช็อต Such an เลย open แบบนี้ plan, ช็อ and ต now เลย T1 are back in control of this I round. mean, it's already horrendous damage to Cell. โอ้ Munchkin แล้วแนท just locked in. ที่มันแก้กันดีจั How ง is วะ this happening? Team Secret are finding ways to lose out of nowhere. สื่อสารกันนะเพื่อนเข้าใจเกมด้วย Oh, Nats. เอ้า I think if he played it quietly, he might have been able to have it, but now เรีย Munchkin บร้อย all the wiser to it. เธอมิดู Yeah. ดูนะเธอมิ Another rough round for Team One. Secret, another round which probably by rights should have been theirs. They got into the site, they had the player advantage, or in fact a 2-player advantage, a 5-on-3. Zeus just goes sending into under balcony and nobody really there to trade him down, and it starts to go from bad to worse from there. Spacing maybe needs a bit of a look in for Team Secret in that round. Team Secret not really troubling T1 today, and T1 not even really getting too excited about that round. It's just like a formality at this point, it would seem. Concerned face, obviously, on the coach spin here for Team Secret. เฮียไม่เอาสักตัว That's เลยเหรอ just rubbing salt into the wound, really. And I think that one of the things that we might be seeing here is just เด็ก you มัน do ก get ด the ดันอยู่มีคนไปเจอไว้ อ๋อ ที่หนึ่งออนวีคแรก ฮัลโหล013But it is the long play, right? This is not a team that you're expecting necessarily to come out and win this split, or maybe even make playoffs, for example. This is a team that's built for the future, and hopefully they need to get a little bit of that experience under their belt before we really raise the expectations too highly. But I think, you know, when you come in so hot as Zeus did, then it is only natural that people expect big things, and sometimes that is going to be under-delivered on. And he'll know that, I'm sure, but can come back next week stronger. pretty much all of the team corralled and silent here. Meteor again, putting himself out on an island. His rendezvous just now getting ready to come off cooldown. Doesn't have a placement for it. So he is fully committed. So we'll just slide back over to relative safety. That, however, not a great rendezvous when there's a Neo on the other side. So unless he can kill Zeus first. Oh. It's going to be Sylvan instead. ไอสอง That's dead. และตัวที่ 3 And Hunter is looking for more. Zeus is on the board. Hey! He's gotten one. อันนี้ติดใจ I get a cheer from the crowd as well. I think everyone was cognizant of what was going on there. No one wants to see that happen. No one wants to see a guy go killless. แต่ไม่ดีกว่า Not really going to be enough to get... Except you heathens in chat, I imagine. I'm sure there's a few. It's not really going to be enough to get Team Secret back into this round, though. They still need to bust their way into A. And now you've got 2 players ready to defend. Buzz, easy. โอ้ยบัต1-14 เลย That should just be the rest of the cleanup. Buzz looking to run him 1 down. คิวจากวิดีโอ Don't you dare. อุ้ย Okay. กระโดดทิ่ม บัตเอา I ดี thought ๆ he บั was ต going to go for the knife. He at least had a shorty behind เมื่อกี้บัต his. มันเป็น Kelly คิดไม่ดีอยู่ has. นะ I mean, he's got to run it back online now. I mean, guns lost. I don't think he had that before. Ulti built, โดนกระแพง potentially. ดีๆหลังมาแล้ว Maybe something there, but round is, of course, still going to go the way of T1. You're up 11-5, so in a commanding จังหวะ position. นี้ที่ต้องยกมือแซว This สุ was, ดหน่อย again, almost hubris from Meteor to be sticking around after that first shot. Goes for the second as well, and then decides, you know what, เขาบอ I'm กไม่ going เป็นไร to have ยังมีนะเจ a ส crack at a 0-17 third. That's very much giving us the mentality มันดูไม่พิว of แล้ว what ตอนนี้ T1 is thinking of this series เพ right ราะ หม ว่า ด now. แรงแล้วเสียความมั่นใจ ทำมิ่งเสียความมั่นใจมันพังหมดเลย จบแล้วเกมนี้ทีมซีเคท So, last chance saloon now for Team Secret มาแล้ว to get it done here. เดินต่อแล้วไปเท Get โอ that tour de force pulled out by Meteor. จะยิงกล้องนี่ต้องใช้เฮดฮันเตอร์เลย Trying to go quickly into B. Oh, that running back is in a เขา very เรียก poor ว่าสุล position. ต่าน พุ่งเท And Meteor just absolutely destroyed him. แค่ยิงก็ There's a fast มัน break เผื่อ as ว่า well ยิง coming คนได้ through ไงเผื่อมี again. คนแบบจะเอ๋ T1, they are just playing with so much confidence, and they really are disrespecting Team Secret in terms ofยิง how ไม่ they're โดน moving around the เลย map. นัดแรกไม่โดน We'll get in เรียบ behind ร้อย that. That's a freebie. Enemy remaining.
Running away with everything. Styron's now been spotted out as well. Does win that ยิงธนู duel. ปักหลัง Okay. Styron will now need the ace clutch to win this round and keep Team Secret alive. แต่ว่ากันได้แค่ซิลเวอร์ Buzz โดนอยู่ดีวะ shooting forward. ไง Meteor เข้า dialed เป้า in on the angle. โอ้อันพิดิกแต่มุม For him. Yep, there's the shoulder spotting. I say third. Phoenix สกอร์ shut เดิม down. ว่ะ Facing 3-5 counts. The T1, they move up to match point. โอ้พิกเจอร์ว่าทีมซีเครตนี่แหละที่ 7 เรา in a รู้จัก row is what it's ต้อง going เป็น to แบ take บ for นี้ Secret to try to push มัน this ล้วนแล้ว that third and แท็บ final เถิด map. ไม่ติดแล้วจังหวะเนี้ย Saw it yesterday at the back end. วิดีโอ ปั่นจัด We see it again today. I'm not really getting the sense, but then I guess I would have said the same thing yesterday in that DFM Paper X game as well. Never say never until it's over and done with. One hell of โอ้ an โหลู uphill ชาร์ battle ด here. รัวๆมาแต่ถ้ามันจบ Hunter's Fury off the rip. อย่าให้เขาตั้งเกมได้ Into window. DH will find the one, but Nats holding his own for at least they kill. Izu going to be taken down, but Nats has now been found. The Hunter's Fury confirming the kill. Zeus backstab on the one. Molly at his feet, slides past that the will ball. ไม่จับ สไล แล้ว ด์ เป้าอ่ะ สไลด์มาแต่ก่อนมันยังแบบโอ้ Buzz โห is ดู still น่ากลัวกว่า lurking นี้ and looking for เมื่อกี้ Kelly เป้าแบบ Can't find him. He บันบอก has กลัว been กลัว contained. กลัวโดนหลัง บอกช่วยกูด้วยเพื่อน T1 really wanted to get it done. You could see But that we was hear an you, man. aggressive forward hold from them. They're very keen to close this out 13-5, and it seems as though they very well should. Maybe Kellyas จบแล้ว throw a 3-5 spanner in the works, but he's got 3 players that he needs to get past, and one of whom is Buzz, and one will be enough today. 13-5 secure. เรียกว่าคนหมดสภาพ บัสบอกว่านี่โอเมนเล่นแบบนี้นะซิลแวนโอ้ต้องมาปลอบใจเลยว่ะนะประสบการณ์ไม่ต้องเศร้าเฮ้ยกอดกันว่ะเมื่อกี้มากอดปัดปะวะเพื่อน ก่อนดิ เมื่อกี้มองไม่ทัน ดูไม่ทันว่ะ เออ ต้อง แล้ว ก ก อ อ ด ด แล้ว หลายคนอยู่นะ User joined your channel. เขาบอกว่าก อดหลายคนอยู่กอดหลายคนอยู่ แต่ไม่ได้มองว่ากอดบัตหรือเปล่า ไปแล้วจะเจอกันนะครับผมเดี๋ยวค่อยมาหาวิธี เดี๋ยวค่อยเมื่อกี้ เรียบร้อย ไม่ได้กอดแต่ว่ากระซิบมวยมันมีหลายยก มีวันนี้ซีเคร็ตไม่ใช่